sunggil pan hong kem a, sencil momno pan hong kem, hong huai a, genthei sia lungva bangin pil lo zong leng aw, gam a din phei phung suan hal lungciam ve. Ci bang ka teel ka ngaih zo lei aw, sim leitung a duangkuai liapal ngai aw. Nang bang etlawm pal dang om lo e. Na sang min thei bang hong lo den ning maw. Gentheihna haksa citeng i thuak zongin, momnote khankhua sia lunggel nan maw. Khang dongin itna tak tawh semzel nung e. Gam a din phei phung suan hal lungciam ung. Ci bang ka teel ka ngaih zo lei aw, sim leitung a duangkuai liapal ngai aw. Nang bang etlawm pal dang om lo e. Na sang min thei bang hong lo den ning maw. Zan khuasuat a zalna thelna nuai-a, tunnu ngai-a sunggil kiat nim bang tu. Silhpuan pian dang duang a bat tawi kawl ciang tawh, zo lei aw luai nam bang kong sut zo diam. Ci bang ka teel ka ngaih zo lei aw, sim leitung a duangkuai liapal ngai aw. Nang bang etlawm pal dang om lo e. Na sang min thei bang hong lo den ning maw. Hello, hello. Dam maw Zomite? Happy Khuado maw? Happy Khuado everyone. A munmun a om Zomite in tu kha pen Khuado ziahziah mate. USA gambup ah, October second week ah ZIUSA nuai ah a om Zomi Innkuan tengin Khuado ziahziah, tua banah khatvei ni a zong Malaysia khua kido Zomi tam cih takah a tam lam Zo, Malaysia Khuado i et ciangah Malaysia Zomi hizah ta tam maw cinah mukhia i ngei mate. Tuni pen ko teng zong kigin luat cih zong om lo inah thungetna tawh nakpi takah ki-ap inah Pasian in hong tonpih dinah lamen hang mate. Tua hinah hiah tulaitak live hong ente mi 122, mi 123 hong kah ziahziah uh ci. Tua hinah share khat ta na na meksak unla mate, love, like, reaction na na piaksak vo ci hong gen nuam ung. Tua hinah Khuado nuam i sa hiam aw? Hih tengah comment ah hong at photphot vo. Khuado nop na sa uh hiam? Na omna tekah khua na do uh hiam? Ei Zomite bekin i neih mate, Zomite Khuado pawi na sim uh hiam, nop na sa uh hiam, a bawlbawl lai ding khua kipawlnate zong a tuamtuam om lai mate. Tua hi na ko bel hiah ZIOK Khuado a nuamsa mahmah ung ei. Nuam a sa theite a hampha cing leitungah mate. Tua hi na Khuado nop citakin a ko bel na zang uh in a, no bel koi cia zang na hiam ci bel thei keng ei maw. Tua hi na hi tengah na na atsak un la mate, nuam mah ei, ok, Cingcing lungdam. Ong lut khempeuh in share na na meksak un la. Star tawh GS Khai, hello, hello, tangbang dam maw Zomi ci a. Lungdam ei, GS Khai, Australia panin a, a tawntungin a Zomi a ding ma pang den khat hi ei. Nungkala i don fundraising ah zong Australia sum 100 ai tam, dollar 100 ai tam mate ong kihel in a, nakpi takin a lungdam ung ei. Tuni pen hih live kong khahkhiatna uh pen nunga mate, Zo Khan Khual number 1 mawtaw fundraising i bawl pen nungkal sungin a, a taktak bel dollar 7,000 khong kingai in a, tuang dollar 1,000 pen cycle khat a ding kilei ahih teh dollar 1,000 kim kisam lai maw. I dok kik cianga cycle man a pai ei cianga dok kik kul in a, dollar 9,000, 10,000 kim kisam lai in a, tuzan hi a live a ente tawh ma pangkhawm dinga ong zawn nuam hi ung ei mate. Tua hi na hehpihna tawh na muan na suan na lawmte minte zong hi a nuai ah na mention sak un ci in a, hi teng pan a ong thum bawl nuam ing. Hiah nuam mah ei cia comment a ong dawng khempeuh zong nakpi takin a lungdam ei. Happy Khuado maw i vekin a. Zomite kum thak ah thupha bawl dingin a hiah ong zawn ding hi kai ve vua, Zomi Women Power maw. A masa pen in a cikmah a i bawl ngei lo hi tengah camera sunga teng hehpihna tawh media ten ong dawksak inla. Khat khit khat tuni ong tu teng mate ong meihset photphot ning ei. Zomi Women Power ding ma a pang teng maw. Ma a pang tawntung a ding teng, ye baw ye bet teng ong meihsetna ong bawl ning in a. Nu Lulu in hehpihna tawh na khut ong la maw maw. Zomi Women a ding president pi hi ei amah pen maw. Tua khit ciang kei Ma Susu pen bel vice president hi in a. Hua tengah secretary te nih bel amau zong nau nen in a, a buaina uh tawh ong kah zo kei in a. U Cin Pi pen bel amah pen sumkempi maw. Tua khit ciang a nuai ah iPad a cih khat tawh om Khan Lun, Khan Lun pen bel amah bel assistant sumkem hi. Tua khit ciang member hi mate, board member teng mah hi, SP Tin No na khut na lapsak o. Ka ni Tin uh hi ei, tua khit ciang hiah a nuai ah Nuam Bawi mate. Ko teng tu laitak a mel muh tongsan in a ong tu thei ung in a, a nuai ah zong media cih khong zong om kei in a, tawh a mel uh kidawk lo ahih teh ken zong a mi tel lo mate. Hih Zomi Women Power pen leitung bup a om Zomi nupi teng kipawlna hi ei maw. Tua hi in a tu laitak member khat vei nungkal a ka sim ciangciang pen ko messenger group ah mi 103 pha ta ung, Pasian hehpihna tawh mate. Tua tengah a lut, tua tengah Zomi Women Power pen koi cia lut thei ding cih ciangin a Zomi a pom thei teng hi ziau lel. Zomi a ci tinten teng a lut khawm hi ziau in a, ma a pang khawm hi ung cih zong gen nuam ing. Tua in a, pawlkhat, khat vei ni a nupi khat tawh kiho kai ve, a lawmpa in nungkal a Zomi Women Power fundraising ka bawlna vuah sum khia ding ai cia sum ong khia in a, kei zel ong zang in a, zani a Cin Lian a cih pen maw. Tua in a, a zi kiang Zomi Women Power nawh takin a lut in ci kei, a gei pan a khap kei a zi in. A zi bel lau pian e. Lau nang om lo. Hih Zomi Women Power pen bangmah ong kici lo ding. Sum zong a khiat, ong khia un ci in a, a na tawh ong kisawl hi lo. No in thupha na san zahzah mate. Hih kipawlna khasim in a 10, 20 kihel ding. Khia ding na khiat zawh kei le zong kuaman a na tawh e hih nun khia lo ci zong kuaman zong a kiciamteh hi lo. Mi za val a mi a khia taktak khong pen mi 20 khong hi lele. Tua hi in a tuang tua mi 20 i khiat pen dollar 1,000 bang kingah e maw, kha khat ciang. Tua hi in a tua tengin dollar 1,000 in Zogam a ding, Kawlgam a ding pen na tampi tak i sum khek tua le na tampi tak kisem zo ahih cianga mate. Women Power ong lut nuam khempeuh hih tu laitak na muh khempeuh mate, ka vek vua ong contact thei in a, ko pen tua tengah group sungah ong ding in a, tu laitak Kawlgam ah bang thu piang, Zogam ah bang thu piang, bang teng huhna kisam, bang dan huh ding ci in a khantohna vive a kikumte hi ung ei maw. Tua hi in a lungdam mahmah ei, tua pen introduction hi ei. Tua pen ka kigin vet lo hi lai in a ka kam pan a introduction pen ong sau pian in a maw. Ok, tun patna thungen ding in a Nu Nuam Bawi mate. Zomi Women Power ding in a, a tawntung in a ma pang den Nu Nuam Bawi in Lai Siangtho zong sim tuak ei, Lai Siangtho bu mu ing ei, Lai Siangtho zong na sim nop le kingah. Maw tu a Zomite kum thak Khuado a na lungsim ah a suak om leh Lai Siangtho zong sim ding, thungetna tawh zong ngapsak inla, mate na gen nop om le zong nang hun ci ni maw. Lungdam ei. Ok, lungdam ei le. Tuna, kena Lai Siangtho hong sim masa ning maw. I Late number 27, tang 2na hong sim ning maw. Ka langpangte le ka galte ahi siatna bawlte in hong do a, kei hong gensiat ciangin amaute kisukkhia in puk ding uh hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat adin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Kipatna thu, hunamna thu ngetna nei ni maw. Itna hehpihna tawh dim a kote nuntakna hong cingkem den Pa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni in ah hih ci bangin ah Topa, na mite Topa, Zomi Women Power te in ah Topa, hih ci bangin ah Topa, panzon nading ahi zongin ah Topa, ka sep ding ka bawl nading uh Topa, minam a ding ahi zongin Topa, gam le lei a dingin ah Topa, sepkhiat bawlkhiat nadingte ah Pa Pasian, hih ci bangin ah Topa, hih zah Topa nangman nong kaikhawm a Topa, hun hoih hun pha hun kilawmte hong ngahsak in ah Topa, nangma Kha Siangtho in ah Topa, ko na tate nong ompih a Topa, aw tua bek tham lo in ah Topa, tuni in ah a kigen ding thute ahi zongin ah Topa, a kisa ding late ahi zongin ah Topa, nangma Kha Siangtho in ah hong ompih inla, Pa Pasian, tua bek tham lo in ah, aw tu in ah ka mawtaw ding, mawtaw mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla Topa, Zo Khan Khual ci in ah Topa, nambat khat ci in ah Topa, kote in a min ka vawhna hang un ah Topa, nangman thupha hong piaksak inla Topa, Zomite a dingin ah Pa Pasian a khangkhang a Topa, aw Pa Pasian, hih hangin ah Topa, khat le khat Topa kikhual ngiat a Topa, aw ki-itnate Topa nangman hisak ngiat a Topa, aw tua bek tham lo in ah Topa, hih hangin ah Topa, sum le pai Topa, a khia a piakhia mimal khat kim ciat tungah zong Topa, aw nangma Kha Siangtho in ah Topa, nangma kamciam a om mah bangin ah Topa, a zah 30, a zah 60, a zah 100 in ah Topa, nangman hong thuksak kik inla Topa, tua bek tham lo in ah Topa, amaute innkuan sung bangkua sungah zong Topa, hih hangin ah Pa Pasian aw, cidamna lawhcinna daupaina thuphate a ngah zawk semsemnate uh Topa nangman hong hisak inla, Pa Pasian, hih ci bangin ah Topa, gimpi tawlpi ahi zongin ah Topa, aw hun nei lo pipi in ah Topa, kote a dingin ah Topa, hong kipiakhia Topa, makai vaihawmte Topa, mimal khat kim ciat tungah zong Topa, nangma man in ah Topa, amaute innkuan sung bangkua kim ciat ah zong Topa, na hoihna thuphate hong tungsak inla Topa, ka gam uh ka lei uh a dingin ah Topa, na lianpi a sem zo mimal kim ciat Topa, ka hih theih ngiat nading un ah Pa Pasian, kote piakkhiatna hangin ah Topa, aw nangma minthanna le nangma gam le lei tangzainate Topa hong hisak ngiat in ci in ah, tuni in ah Topa, ka hun ka vai khempeuh uh Topa, nangma khut kuang muanhuai sungah apin thu teng ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Na sia lua, na sia lua. Na gen beh nop khong om hia, Nuam Bawi? Om kei. Om kei, om kei ei ci e. A man bel dena gen e ve. Kei a pua ka kamtam hang hi dan live te a kamtam zo kei ning ci na maw. Thu ngetsak liplip zong nakpi takin a lungdam maw. Ok. Hia mi ka et ciang 218 bek hi pan ei maw. Tua hi na nakpi takin a lut khempeuh mi 200 in na share ta uh hiam ci thei nuam ing ei. Hia khat in bel ma su mit si pong ve ung ci na maw. Ko pen na theihsa dan hi tengah na muh khempeuh pen nupi nau nen vive mate, kei bang dena nai 6 a tung in a kisil samsam in a ka tanun sam ung kilsak in a i gam a ding cih mah in a mapang. Tuni ka lawmpa tawh kiho kai ve uh a, man zong dente nai 8 a Zoom nei ci. Nang a zong Zoom hi den ke ci. Zogam a cidam a mate, Zogam i hotkhiat zawh kei le bel ei innkuan bel a manman ta ci in a. Kei la hia Zomi Women Power a kipia ka lawmpa la zan sim. Hi den kei na maw, ka tate uh bang khat veivei ciang a heh poison hi zezen ahi ve. Tua zahta hong kivei hi sam ei maw. Tua hi na buai kawmkawm, buai kawmkawm, tun sai bang sai kha kun ai cia sai a ten hong hopih tua text message cih dan tawh hi na. Nupi nau nen teng hiah ka hun teng ka nai teng uh hong piakhia. Nong muh uh le nong sana uh le hehpihna tawh share tawh na na mapangsak un. Tuni bangmah pia zo khol kei ning na ci phial uh zong share khat na mek hangin na lawmte khat in na mu leh pek khat pek nih ngah le hong zong ko fundraising a bawl kai uh te ko a dingin a tampi tak phatuam mahmah hi. Ci zong gen nuam i ngei maw. Tua hi na, na vekpi un a hi teng panin a Zomi Khuado, Happy Khuado ci na khatvei ong no set kik nuam i ngei maw. Dam maw Zomi ci, dam i ngei, dam i ngei. Tua hi na, hi tengah na lawm na, na muan na suante tuni sumkhia zo deuh inteh, Zomi vei inteh, na cih deuhte i minte na na mention sak vo maw. Mention pe hamsa lo maw, hua email sign khat tawh na lawmte min ek ziau lete na lawmte nong mu ding in a. Tulaitak a kisil khawng zong om ding, a na ne khawng zong om ding, video en khawng zong om ding, laibu a sim khawng zong om ding, phone toktok khawng zong om ding. Hih Zomi Women Power live khah ding cih zong a thei kekkek lo zong mi tampi tak om ding ahih teh, na share khat in tampi tak na sem hi cih hih teng panin ah hong gen phapha nuam ing ei. Tua hi na hiah, tuni pen ko zong kuan thu gen ding cih dan zong mate, tua danpi ah zong om tuan lo, tuni kong tutna hang uh pen tua i mawtaw mate, Zogam galkapte a ding mawtaw a thak sinsen khat leisak nuam in a dollar 15,000. Nung live ah Pasian hehpihna tawh dollar 6,000, 7,000 val bang ngah ta zen ung e. Tua in a ka ken maw hih ko teng sang kei bang buai ka kisak mahmah hang, ka hehpih mahmah pen ka sum kempi nu maw. Pek khat zong ngah lo, sayin sit a buai cih taka buai nung khauh pen sum a pia pen mi 100 val bang hong pha to e. Tua in a sumte bel tam lua hi lo in a tua 20, 30, 100 hi in a tua teng pen amau pen a list teng len in a ka sum kemte nih maw, U Cinpi tawh Khan Lun bang buai cih taka buai uh in a. A sum pen na piak nop uh leh hehpihna tawh U Cinpi in zong a phone number zong at in a, amah direct in a na hopih leh teh. Pawlkhat ten kei hong maingap in a, kei kiang pan nong piakte khong uh pen kei zong buai in a maw, tua khat zong hih live ah gen phapha nuam ing. Kei le kei nong kei sum lut teng zong a sit zo melmel lo hi in a. Kei kiang lut ciang khat veivei khong ciang a mate a miss khong a om khak ding dah kaih teh. Sum kemte phone number zong Zomi Women Power ten hong post kai uh teh. Amau direct in la na hopih in la, amau na khak le uh teh. A email pen maw hamsa vet lo. Ei mite in maw phone number bek tawh piak theih ding a kituat in a hi vet lo. Zelle ah pen phone number tawh email tawh kipia thei. Email pen zomiwomenpower@gmail.com hi ziau ei maw, baih mahmah. A nungah @gmail.com ci ziau le teh direct in a ko Zomi Women Power te kiangah hong tung ding. Cih khat zong na gen nuam ing in a, na khak uh ciang na Facebook min tawh na official name uh zong kibang lo thei ei teh, mate, na zasak tangtang vo. Hih Zomi Women Power i page pen bel ki-en khol thei lo maw. Ki-en pahpah khol lo in a message box pen. Tua U Cinpi direct in a na hopih le teh aman, bang a le quickly respond hong nei in cei maw. Aman hong contact pah in cei, aw, tua Facebook min tua zah khia cih pen aman na thei in cin. Amah nang na contact le teh tun nungkal a bangzah ngah cih tawh, email ah, email lo, Facebook ah bel aman hong post khia khin mate. Bangzah, bangzah ngah, tua in tua zah ngah cih hong post khia khin in a, tua in tua zah pia cih hong post khia khin a, tua a lut beh teng mate. U Cinpi tawh President Nu Lulun in Australia pan a lut thak teng ci-in a, Malaysia pan a lut thak teng kua contact ding ci. Kei zong Malaysia pan a a khak nuam khat in hong contact kei khat om in a maw. Tua in a tua zong contact kik man nai lo, kei zong ka buai teng tawh maw. Tua hi in a hong na telsiam un la, kei nong contact uh ciang a, kei pen themkhat bang a le kei i customer te ka usa pi zawk kul ahih ciang a buai cih taka buai hi ngei, tuni zingsang bang maw. Kawlgam van khak zong tam cih taka tam in a, tua dan teng tawh hi in a buai zel ka hih ciang a, hi thei leh Zomi Women Power page ah, U Cinpi in zong zingsang khawng ciang in a khatvei a phone number maw, sum kemte nih phone number hong post kik in ci, amau direct in a na contact le teh. Na sum piakte uh bel muanhuai cih taka muanhuai ei maw. A pelem khat zong om lo ding in a, na khak nopna, na lungtup maw. Zogam tangvalte a ding, Zogam a ding na khak nopna bel tung setset ding cih bel ko hih teng panin a, amah hong kha nung e, pek khat zong pelem lo in a maw. Tua in a tun star zong 500, 200 ci a hong kipia ziahziah, nakpi takin a lungdam. Na kidem ziahziah un la, hong pia ziahziah lai un cih zong hih teng panin hong gen nuam hi. Tua in a, sum ngah sayin teng maw, U Cinpi in short to the point amah i, a mi teng sim leng mi 100 bang ahih teh hun tampi bei ding, mipi zong cim ding ahih teh a ngah thak teng mate hong sim in cin, Lulun in Australia pan a ngah thak teng hong sim ding in a, sam nuam a ngei maw. Lungdam ei leh. Hello, Zomite i dam tek hiam? Ko zong ko omna Khuado pawi nuam takin na zang thei ung e. No zong Khuado pawi nuam takin a zang thei tek dingin ong lamen ing in a, Khuado kum thak thupha tawh ong noset masa nuam ing ei maw. In nungkal pen Pasian thupha tawh mimal ngiat mate, hih piakkhiatna hong kihel mimal, a mimal ngiat a 100 bang pha maw. 100 kim bang pha, gam tuamtuam pan, USA pan, Malaysia pan, Australia, Sweden, Kawlgam, India. Tua dan a gam tuamtuam pan tha hong kipia ziahziah maw, i Zo tha hong kipia ziahziah cih a hang pen Zomi ki-it tek, kivei tek cih kimu thei maw. A ko tha hong pia ding hi le cin ko i kicinna ko tha nong piak nop nading uh a hang om lo maw. Zomi na it tek man uh le Zomi na vei tek man uh, Zogam na vei tek man vua tha nong piakna uh ahih manin a nakpi takin lungdam ong ko ung le Zogam thupha, Zomi thupha, mate Topa thupha no le na innkuante tung tung hen cih zong koten kong thungetsakna uh hi cih pulak masa nuam ing. In nungkal a pen i sum ngah teng den in a, a hampi in Masuin zong gen khin in a, USA pan pen kamciam limlim pen 4,095 bang kingah maw. Ciang Malay pan pen tua den a cycle khat khat i sanggampa khat in a 4,500 amah bekin hong pia ngiat maw. Tua tawh kigawm in a 7,200 val bang kingah in a, mawtaw man ding a pen 2,700 khawng kingah hong suak ding maw. Tua khit ciang Australia panin ah 600 kim kingah maw, nungkal nung live in ah. Ciang Sweden pan pen US dollar tawh hileh 200 kim kingah, Kawlgam pan 11,050 maw, kamciam kingah. Tua khit ciang India panin ah 15,300 kingah. Tua khit ciang Malay pan a pen nungkal a i live laitak a kong sim khak loh uh hang a, tua khit ciang ong pia ci ni maw, tua khit ciang ong pia pen i sanggamte pawlkhat om maw, tua tawmcik sim nuam ing. Tangzam maw, Tangzam amah pen Malaysia om hi in ah, aman dollar 20 ong pia, a sum zong pia khin, lungdam mahmah maw. Tua le Pa En Khan Cin, aman zong dollar 50 ong pia, a sum zong pia khin, lungdam mahmah. Tua banah khangnote maw, Tuikhiang khangnote cin, amau zong amau hih theih zah a ong kikhai khawm in ah, dollar, US, Malay sum maw, tua Malay a te pen Malay sum hi e. Malay sum 450 ong pia uh maw, lungdam mahmah. Khangno ahi hang un ah, minam it ding ahi lam thei, mate gam it ding ahi lam thei, mipihte vei ding ahi lam uh thei thei manin ah amau tangin zong angtang mahmah, lungdam mahmah hang cih ong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah Australia pan zong ong kipiak beh om hi a, tua zong ong sim vet ning maw, ong kipiak behte pen tua ka live khit uh ciang a ong kipiak behte pen Pa Kim Mang 50, Pa Sian Pu 50, Pa Ci Cin 50, ciang Pa Ringwood 50, Pa Suan Mang 50, Pa Mung Sen 50, Pa J Kham Pu cin, tua bel a sum lian, a sum bangzah lian hiam cih thei keng maw, hang a ong pau win ding cih za thu za maw, min sayen mu ka hih manin nakpi takin lungdamna pulak nuam ing. In tua kong simte pen amau i live laitak ong et theih loh hang a khit ciang mate i live te zong a nung et zong na om maw. Tuate tungtawn a Pasian in na na sem ci ni mate, amau i minam itna, gam le lei a veina hang vua ong kipiakhiate hi in ah, vekpi tungah lungdam mahmah. Tua ciang a diakin ah hi US lam pan a sum tampi tak, a tamzaw thamtham ong kithun khin maw, a tamzaw thamtham ong kithun khin in ah, pawlkhat ong thun khinte zong pen kua hiam cih ka tel theih nai lo om maw. Pawlkhat tua i cih dan mah i Facebook min tawh i live laitak a kiciamte, ahi hang Zelle tawh ong lut ciang a min a tuam khat ahih ciang tua ka gawm tuah theih nai lo uh zong pawlkhat om. In ah, nung a mate i ko i hi Zomi Women Power page panin zong ong zasak ung, ahi hang mi khempeuh mu kha lo ding ahih ciang maw. In ah, hehpihna tawh kei phone number ahi zong hi a, Khan Lun maw, Khan Lun phone number ahi zong ong contact thei uh teh maw. Tua ciang Facebook ah nong mu le zong Messenger pan zong ong contact thei uh teh maw. In ah, kei ka Facebook min tua mate Zelle tawh ong khak kei ning, hi ka Zelle hi cih dan khatin ong gen thei le uh cin ko a dingin ah nasep dan tampi tak nuam tuam ding. Le no i min pen na piakna uh le na min nong piak khit pipi uh midang khat ah na pai kha lo ding ci ahi zong mate, kituak lian ding, sayente kituak lian ding, no min ah a lut ding zah a lut ding ci hoih taka hih sitset nuam ka hih man uh, ka hih hang uh hi zaw hi maw. In tua hi in ah tu ciangciang thun khin khempeuh tung zong lungdam. Ciang ong thun lai ding a, tua dan a i thun dan ding email tawh haksa cih a om le zong ong contact un maw, ko phone tawh, ko i phone tawh zong nong thun nop zawk uh leh koi ci dan a kithun thei cih pen kihoto thei hi hang maw. Email tawh hi le pen zomiwomenpower@gmail.com, tua tengah Zelle tawh kithun thei hi cih zong ong zasak kik nuam ing ei. Kei i phone number pen le Khan Lun i phone number pen zong den ciangin ah ka media te a le man le ong suaksak khan cin, tun zong a suaksak tam thei lo maw, ka media zong, ka media teu pen kician mahmah in ka phone number teu a nuai a pai deuhdeuh den ai ve. Tua tengah zong hehpihna tawh na etsak le uh cin, den a a cih dan mah in ah Masute zong amau buai mahmah hi ciang, sum le pai tawh kisai ahih leh a senpi thei a le kei le Khan Lun kiangah direct in ong khak le uh cin cih zong hun a ngen sawnsawn nuam lai ung ei. Lungdam mahmah ung ei, vekpi Topa thupha, tuni kei hun tua teng ci ni. Nu Lulu nang zom vet o maw, Australia te maw? Australia te U Cin in ong gen in ah, ong gen khin ta in ah, i tu sunga mate, kei Poland panin zong Pa Gin Lal in ah mawtaw leina ding 50 ong pia. Bek tham lo in ah tua i live sungah zong 50, dollar 50 kingah man ta maw. In ah Pa Thangpi in ah dollar 50, nunga live ah 100 ong pia khin. Tun 50 ong piak beh in ah i account ah 150 a lut lian hi ci mate. Tua i ciangin ah Pa Thangpi lungdam mahmah, amah pen ZDF ah acting secretary hi. Bek tham lo in ah Pawlkhat in ah 50 hong ciam pen 100 hong na pia mate. Lungdam mahmah Australia panin sanggampa khat, ZS Khai in ah 50 bek hong ciam 100 hong pia. Tua lote zong mate a ciamna sang vua a tamzaw hong piate nakpi takin lungdam hi ung ci mate. Hih bangin nong piakkhiatna hang un ah sum het lo ding hi uh teh. Pasian in a zah tampi tak man na innkuan sung na bangkua sung vua hong thuk pelmawh ding hi. In ah tu-in zong comment ah hong na atat thei hi uh teh. Tha ngah luan ah khat bel hong share pak ning ei. Tua pen bang hiam cih leh nung a zong ko a zah 10,000 bang a hawm ngiate hong piak khempeuh a zah 10,000 mah a thupha ka piak kik uh a zah 10,000 mah a na at om pah maw. Sanggampa Malaysia panin ah aman Malaysia ringgit 100 hong piak pen a den ciang a khedap a va lei ciang a, a khedap pen 680 man hi ci, 50% discount ka ngah hi na. Tua 50% a khat ka ngah ka lei leh khat hong mawk piak beh lailai hi, hi Women Power a sum kong piak manin a sum het lo hi ing ci na. Tua ni mah in thakhat a mate i hua Malaysia a Women Power te kiang sum na pia lian mate. Tua danin Pasian in a ko tawh hong ompih na ka Pasian pen ka mai vua na a man a paikholhna hangin a note in a hi na piakkhiatna hang un a Pasian hong mawk koih het lo ding hi ci. Santakin hong pulak hi ngei maw. Tu-in a a banban in a message a zong na at suk un la ka pa kawmkawm maw. Den ciang na ngaihna late hong sa zel ding ung a, thu hong gen zel ding ung a, a vekin a i Zogam itna, Zogam puahna ding bekbek ahih manin na lungsung sim sungah hong sukkhak zahzah, Malaysia, Sweden, Kawlgam hi ta leh, India hi ta leh, vek a piakhia. A diakdiakin Australia panin a, hih bangin a Women Power te hong huh mahmah mate. Pu David Khupson kiangah zong nakpi takin lungdam ing. Bek tham lo in a, i Australia Women Power te zong deihtakin ka hanciam laisa uh hi, ahi hangin a, a senpi nai lian lo ahi ciangin tu ciang ciangin a Pu David Khupson hong huhnate hangin nakpi takin lungdam ing. Australia na piak nop uh leh Pu David Khupson kiangah na hong na piaksak un ci mate. A phone number pen 0416922229 hi ding a, Malaysia lam panin a a pia dingte a panin a, Tawi Lun phone number 0176472109. Tua khitte a dang khat ah Cing Sian Nuam, 0183610958. Tua khitte Cin Suan Thang, 01123121530. Tua tengah hong na piaksak thei ding hi uh teh. A zenzen in a India lam panin a nong piaksak, nong piak nop uh leh India zong, Hoih Nu in a UPI number 9863339251, tua tengah hong na piaksak thei ding hi uh teh ci. Tel lohna om le zong, hih tua nong muh teng i Facebook a Messenger hi ta leh, Viber hi ta leh, hong na at un ci mate, tua hong thum phapha nuam hi ngei. Nakpi takin lungdam, a diakdiakin a Kawlgam pan a hong pia dingte kiangah, hong pia dingte te zong hong thum nuam ing. Kawlgam pan a te pen, hih teng panin kong gen theih loh uh hangin na khak nading mun KPay te hong gen thei ding ka hih man un a, ko personal Facebook message panin hong contact un, kingah hi ci mate. In a, comment ah hong na at le uh teh ko tua tawh hong zong kik ding hi ung a, hong contact ding hi ung ci hong zasak hi ngei leh, nakpi takin lungdam. Lungdam ei le, zaksatnate kici ngei mate. Tuni pen thugenpi ding pen Doctor Nuampi lah om lo maw. Niangsen Zomi lah om nai lo ei cia ko bel, a zak nop theithei dih na mate. Hong suai saung toto nung in a, mi 300 a cin nangin a mi nga in kisam ei guai, a share nai lo khempeuh nong lut nak uh leh share na na mek oi, 305 bang pha man ei mate, manlang ei. Respond pen manlang mahmah maw. Nakpi takin a lungdam. Tuni hong en le uh teh ko nupite pen blue. Ka vek un a blue color hong silh kai ve ua. Bang hang a hih blue color hong silh kai vuam cih leh, na mit uh zong vot ding, na lungsim uh zong tawldam ding deihna hi ei mate, nyein chian hi. Khawsau neh pia yaung li tawh hong om hi ung in a. Hih Zomi Women Power te pen Pasian in hong tonpih mahmah. Ka page uh zong maw, na na en le uh teh a gei a star lim khat na om ding ahi ve. Blue mark hi na. Blue mark pen hi dan a, kipawlnate khong pen ngah ding zong hamsa mahmah. Ko a pen mate, longwa official takin a, kumpite tawh a kizom a, hiah Lulun in nakpi takin a, na hanciam in a pol le na hong. Tua banah tun blue mark khong zong hong ngahsak mate. I Topa in hong ompih toto. Tuni ciang dong ka sepsa uh hi leh, a tu cho in a gen kik zelzel ni mate, mi khempeuh thei khin ding i sak hang a, a thei nai lo tampi tak om in a, ko nasepna a nengnengte bang gen lo ding hi zen ahi ve. A pi deuh mate, mite in wow a cih ding, a jaw drop theih ding khat bel, cycle bangzah i piak, i fundraise saksa pen. Cycle sagih hi ta, cycle sagih. Cycle sagih ngaihsun ve vua, khat ciang dollar 1050 bang a phai ve. Ko nupi thil thel tengin na na zonsak zen hi ung e. Tua banah, tua khit ciang, banga another milestone ding khat pen bel, Malaysia mate, inn nuai khat ah a lum, homeless dekdek a om innkuan khat na honkhia zo ing ei. Tua dan hi in a, a dang nengneng bel tampi tak ka sep uh ka bawl uh om mate. Gilkial dangtak laitak, mite ka huhna ci khong a tuamtuam om in a, hih bel na theihpih ding uh a golpi ka sep uh, ka project pi teng uh kong genna hi pak e. Tua hi in a, a kihel nai lote zong tuni live ah hong kihel un ci in a, thupha kongkhak hong hong ding uh ing ei. Tua hi in a tuni i hih ding fundraising mate, i mawtaw vai themkhat Lulun in detail in a nong gen thei dia? I mawtaw pen maw, hih dan mawtaw lian pen nei ngei nai lo in a, tua hi ciangin a hih nupi teng in a thusuak nei zel maw, Pasian in a ama khut tawh kai in a, ama hoihna hong musak zel in a, amah mah in vision kote lungsim sungah hong koihsak mate. In a tua hi ciangin a mawtaw khat thih ni, mawtaw khat fundraising bawl ni, mawtaw khat kisam uh hi, a paisuk a paitoh nading uh hi ta leh, a yeikha puak nading hi ta leh, mawtaw khat leisak lehang mipite nong pen mahmah ding hi ve aw, mawtaw khat project in nei ni hong ci in a, tua na nong muhna mai-ah nupi teng lungsim sungah Pasian in na hong sep ciangin a hih project a kipankhia hi a, tua mah bangin a, a min dingin zong, Zo Khan Khual ci in a ka na min vawvua, tua in a Zomite i mailam ya, SBT ni na bel a gen ciangin a, a vekin gen thei sang mate, i khan tu laitak present, i present laitak Zomite present hi ta leh, i future a ding mate, Zo Khan Khual, i future na ding, i generation te a ding i khualna min i vawh ding hang a ci in a, Zo Khan Khual ci min kivawh in, tua tungtawn mah in a Zomi a it, Zogam a bei te in a zat ngiat dingin mate, tua Zo Khan Khual a kivawh hi mawk in a, tua teng mah in a hong piakhia mate, itna le hauh man hi lo, bei man a hong kipia, phal man a a kipia hi manin a, tuni in a, Zo Khan Khual a dingin a, no innkuan bangzah hong pau en zo ding na hi uh hiam, hong pau en khinte zong hong pau en thei kik lai hi uh teh ci mate, gen phapha leng hi lo dia, kicing dia Masu. Hi e, hi e, mite a cim loh nangin a, a tom a tom in a gen ni na mate. Zo Khan Khual pen, hih pen khat bek tawh khawl dih lo. 001, number 1 hi lai ve. Mawtaw 100 bang a leisak zo dingin a kilamente ka hi uh ciangin a, one tawh hong pan phot hi uh ngei maw. Tua in a hih one pen i gualzawh nangin a tuni live hong en mi khempeuh tungah i mawhpuak hi. Tua hi in a star tawh zong hong kipia ziahziah nakpi takin a lungdam ei. Star tampipi a piate zong dentekin na min teng uh hong simsak ding maw. Hun a om le a om dan in a hong simsak toto ding. Cih dan hi in a, hih mawtaw pen mate, i Zogam galkapte in a paisuk a paitohna a zang ding hi in a, nang le nang innkuan in a koi tengah a mawtaw nauhcih man khat ah maw, a mei khat ah maw, a tembaw sei zunna maw, a mawtaw pei ah maw, pau in kha lo in a na lung a nuam diam? Tun pawlkhat in gen ahi ve maw, tulai online thuthang ci pak o. Sedalite, bangmah gal do lopi, a gal lel in a ni nih zong khom lopi, CNF te na do ciang a ci. Tua le tu a gengente in Zogam galkapte, Zedalite a ding bangzah na piakhia uh hiam? Bangmah piakhia lopi in gal kido thei lo mate. Thautang om lopi in bangmah gal kido thei lo ahi teh. Tuni in a na phunphun na ciakciak na teng uh pen dollar tawh hong lah inla, hih tuni in a hong dengkhia un ci-in a, hih teng panin a hong sam nuam ung, hong challenge nuam ung. Bangmah sem lopi, bangmah hih lopi na cih uh leh a sum na nge bangzah phuh khin na hiam? Mate, huih thau tawh bangmah kingah lo. Online pan huih thau tawh gal kido thei lo. Gal kizo lo, Zogam hong cidam lo ding. Tua hi in a, a phunphun a ciakciak ten tunin tampipi na na khia vo, na phun zahzah na na khia leuteh Zogam pen hong cidam kik ding, Zogam pen hong kikhonkhia zo ding ci-in a, ken tuni pen mate lamen nia ding. A kisam lai dollar 10,000 pen tuni zan in a, a ngah dingin a zong ki-um ing. Tua in a kuan hong pankhia ding cih zong maw, Ken 100 hong thun ing ei ci hi a khat in maw. Tua hi na a min pen tawm ve. A thun masa pen khutbetna na nasia takin ah dawn nuam ang e. Wow, Lian Thawng RCM. Lian Thawng RCM. Mate, ong pia khe den. Pia in hong dim ding hi, ong dim toto ding. Mate, hi na khai ma na i hih teh Pasian in thupha ong pia toto ding. Nungkal a pia khin, tukal sung thupha sang, tun pia leuleu. Tua dan in ah, mate, na khaici tuhte na an nop ziahziah uh leh ong tuh ziahziah un. Hih Lian Thawng RCM bang a min ka sim pen tam vei mahmah ta mate. Thupha ngah tektek cih dai ve, piakhia zo tektek, piakhia zo tektek ahi cia maw. Tua in a nakpi takin a lungdam hang ei, khutbetna tawh. Amah a first donor for tonight ahi ciangin a maw, nasia takin a ong muak ung ei. Tua in a kei zong, ko zong nungkal a 100 pia khin ka hih ciang ka lung bang nuam e. Tua tukal i lungsim ah ong suak lai le zong pia lai ding. Mate tukal sung Pasian thupha tampi tak ong sangsak hi ven. Mate i sim zawh lo thuphate, i nget zawh lo thuphate Pasian in hong piak thuathuai hi ciang a, pia pia ding, Pasian in hong dimdim ding, vantunga pa hauh cih taka hau. Dollar khong na sum khong amah patau vet lo. Vantunga sui bekbek tawh kibawl ci zen sam ven. Tua khong na ngaihsun leute na piakkhiat dan uh nop ding ei. Hia khat in hong piakhia leuleu ei. Pau Suan Muang ci ei, ken RM 100 ci ei. Nakpi takin a lungdam ung ei, lungdam ung ei. Fundraising bang kipan nai lo, kipiakhia ziahziah ta hi zen ahi ve. Pasian in bangzah ta in a hih. Mate, mawtaw tungah Pasian in ompih hiam, nungkal live en leuteh na cimul uh tho ding hi ven. Kipia ziahziah hi mai. A taktak pen maw. Hih US a ko nangawn maw, nong thin ci mahmah hong ka bil uh tawh a buai tek e. A hamsa vive. Kei bang zani sumbat khong sik kei mate. Tua na sumbat khong tawh mi a buai mahmah e. Himah ta se le i piak nopnate ah mate. Kihanciam le kinei veve. Mate, i piak nop nai loh man hi na, hong hanciam ngeingai un cih zong hih teng panin a hong gen nuam hi. Hih live ah hong en in a na lungsim a sukkhak le, aw, Pasian in a pia dingin a hih live hong ensak ahi zen ve maw, ci-in a hong piakhia un. Thupha ngah kik ding hi uh teh mate. Hih mawtaw ah pen mi 100 zong tuang ding, 1000 zong tuang ding, a lehcia kituang ding, a kisam teng Zomite gam sungah a gentheite huhna zong kizang ding. Mate, antangte nawnna zong kizang ding, na tampi a hoih a sem ding mawtaw. Tua tengah nang pei themcik ah na kihel kha hiam? Tua pen na thupha ding ahi ve, a paipai suak ding, tua mawtaw a siat mateng na thupha pen. Mawtaw khatvei a pei, khatvei a kipei sial in a na thupha pen hong luangluang ding ci-in a na ngaihsun leuteh pia lo in a na om zo diam, sanggamte aw, cih khat in a hih teng panin hong gen nuam ing. Ahi a, Nu Lulun, na gen nop om hia? Aw, hi lua kisai maw. Bang a. Aw, hong kipia ziahziah lai hi ve aw, i sim phot. Wow, hong sim ziahziah lo. Za nuam hang e. Na khawl lian. Nu, a mawtaw kipei sial maw, a pei khatvei a pei sial. Nu, Hau Khup Nu, Nu Man No in 50 ci e. Wow, Hau Khup Nu. Khutbetna dollar 50 maw, dollar 50. Hau Khup Nu 50 ci e. Topan thupha hong pia hen aw, a henhen a tahtah in a. Tua ka gen pen maw, na lungsim ah maw, na bawl vo. A pei khatvei a kipei sial na thupha khatvei hong luang ding. A pei pen kipeipei lai ding, a mawtaw maw. A siat mateng kipeipei lai ding, na thupha uh a hong luan dan ding tam lua mahmah hi ven. Ngaihsun le pia lo in a om zote bel ki-awi lua uh teh ci-in hong gen nuam ing ei maw. Tua in a hong pia ziahziah un la. Na lungsim a om nak le pia le uh teh maw. Bang hiam cih leh Jericho kulhpi a kilam kik ding ciangin a Pasian in a lungsim ah deihna a guatte tawh kilam khawm e. In a Pasian in deihna piaknopna lungsim pen nang le nang a na neih tawm hi lo, Pasian hong guat ahih manin a na thupha san nading lampi Pasian in na lungsim sungah hong suaksak ahih manin a thupha na san nop le piakhia ngiat o. Tua khit ciangin a na ci khawng na nak khawng ahih leh zong hong piakhia la lo, Pasian in thupha hong pia ding hi. Tua sungah damna thupha zong om ei maw. Gam a ding na panna munah deihtakin a genkhiat ding a kisam le genkhia la, piak ding na lungsim a deihna om le piakhia le teh na ci dam ding hi ei. Tua pen ko zong ka na sin ngiat uh hi. Hong piakhia in supna om vet lo ding. Pasian in thupha a piak nopte a lungsim sungah deihna hong guan hi. Tua deihna pen ei le ei i kiguat theih hi lo. Ko zong dei nuam lo e, ko mihing hihna tawh Zogam dei lo in Zomi dei lo hi leng bangzah tak ka tawldam ding uh. Ahi hangin Pasian in a thupha hong pia nuam ei ciangah ka lungtang sung vua veina hong guan, tua veina hanga genkhia ka piakkhiatna uh hangin ka ci uh dam in ah zong ka mai uh tai zaw semsem. Bek tham lo in ah hih ka piakkhiatna uh hang in ah, ka kipiakna uh hangin ah ka innsung vuah tua ci lua cih sangin ah Pasian thupha ka sanna uh tamzaw hi cih hangsan takin hong pulak kikkik mai ing ei. Amen, amen. Zang nop ei, tua a zate in na lungsim uh hong sukkhak uh le ngat ziahziah vo. Star zong hong kileng ziahziah na, star hong pia teng ken themvei mate. Appreciate na in ah star hong pia teng hong simsak daudau ning. Bang hang cih leh hihte zong dollar mah hi maw. A tam a pia penpen nang pian, nang pian khup hat lang. Star 1000 hi ei. Star 1000, aw, hia GS Kha in zong 1000. Pa Cin Mang in 700, Ngaih Thang 500, Paupi Gual Nam 300, PT Sang 100, Sangpi Nun Nem pa tapa tu 31, Sawm Piang 5, Pa Char Gin 2, Cing SD Mawi 1, 1 bel a mek khial hi mawi in dente 10000 khong pe nuam hi inte maw. Hoih Nu 1. A mek khial hi 1 cent bel hi sam kente. Tua hi na dente hong pe lai in cin nakpi takin ah lungdam mate. Even a penny, 1 cent pen zong ko a ding manpha mahmah maw. Tua teng tawh i kipawlkhop ciangin ah a dollar a 5000, 10000 hong piangkhia hi teh. Star hong pia khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam cih hong gen nuam hi. KP account zong hong khahkhia vo nute ci. KP account pen maw Esther Sian hi, Lulun na na contact o maw, ama i Facebook pen Lulun San Hoih Nu hi na, na na contact vo maw. Hia khat in, okay, 50 hong pia maw. Tawmvei a min pen Zam Suan Thang dollar 50 ci, nakpi takin ah lungdam hang ei maw. Zam Suan Thang dollar 50, dollar 50 i cih ziauziau pen tu laitak Kawlgam ah teng 2, teng 3 bang hi ta in maw. Man nei mahmah ei. Dollar 50 in Kawlgam ah na tampi sem thei ahi teh nakpi takin ah lungdam ei. Star a tam pen kidem ding ci ei, JS Kha in 1050 tawh tu laitak first place ah tai ei maw. A dem nuamte na demsak ziahziah vo. Hih dan na hoih kidem ding pen maw, nasia takin a kidem ni mate. Mi gensiat kidem ding, mi ko kidem ding te pawl hi lo ding ah. Hih dan a na hoih sepna star pia kidem cih khong pen kidem tak lua. I neih teng sukkhia kidem ding te pawl mate, kei bang a live en hi leng a dem nuam e na thei a. Tua hi na hong kidem ziahziah vo star. Thang Sing stars 200 ci, nakpi takin a lungdam ung ei. Maw. Tua hi na tuni pen thucin thutang a gen ding pen bel ko teng ah ka et ciang SB Tin No om ei maw. Tua hi na ama kiang panin ah Zomite a ding a gen nop tu kal sung a awm sungah a bing teng bang teng awngsak nuam hiam, ong otsak bangbang awng ding. Mate, tua hi na a awm sungah a dim teng aman minit 5 pan minit 10 kikal in ah ong gen in cin, tua amah khutbetna tawh muak ni na, share nai lo ten zong na share sak ziahziah lai un cin ang gen nuam ing ei. Hello, hello. Hello. Hello, tun kei maitang mu ci leng bangmah kigen nai lo phot ding maw? I cih ngeisa pen thum vei ci ding, tua ciang a lina pen ei ciatciat maw? Papite na le zuapa, nupite na le tunnu, tangvalte na le tangpa, nungakte na le lianu maw? Tua bangmah i gen mana, bangmah dangdang tampi gen mana tua ci photphot dih ni le, cimtuak lote mipite kong ette dai sim de dute. Hunpi zong pai nai lo a, piakkhiatna bekbek pai pah lawmlawm, Topa hi pan hi ven gen nai lo. Topa thupha lungdam lua kisa heh bang kineih phot nung e. Hale kha ni thum la pa teng media ten ka vek uang suaksak un la a kitona ci ni maw? Khat, nih, thum, na maih ciat un na hong phot vawh i vek a. Hong ngei. Halun hong bang a le i gen ding pen nang gen phot ve, zuapa bek kia ni ve. Aw, kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi a cih pen thum vei ci ding maw? A li veina khat bekbek pen ei hihna ciatciat ei le ei Zogam tunu ka hi hi. Okay, nakpi tak na a lina bek pan maw? Tua la thum veina pen Zomi ka hi hi maw? Na len un la, na gen ciat bo le. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, gam tun nu ka hi hi. Comment ah zong no a ciatciat na na aksuk photphot dih vo. Tawm vei. No a ciatciat nungak tangval nupi papi cih zong i kitheihna hi pah maw? Kiselsim kuankuan hi lo hih Zomi sungah pen i hihna bangbang maw? Maituam kibulh lo. Genkhia ziau ding. Inah tua na hihna bang ciatciat un na at phot un la tuate i thulupi ding pen thulupi nih in ong ngaihsun ing. Khatna bang hiam cih leh Zo khankhual ong hi ding a, nihna nam khandal ong hi ding hi. Nam na tel un a lam hi lo maw? LAM hi lo maw? NAM maw? Nam khandal le Zo khankhual ong hi ding maw? Tua gel gen suk photphot ni maw? Bang hiam cih leh Zang nop in cei, zang nop in cei. Share ziahziah ni, share ziahziah ni. Mi 500 cing zo lo ding maw, Zomi vei, Zomi it, na share ziahziah vo guai. Nam khandal hihna sungah bang teng om thei hiam cih leh tu laitakin ah maw, Zomite a nawngkaisak pahpah, Zomi la hi keng la ci nuam sam lo. Zomi la hing cite si kawmkal a, a kawmkal laka ngau buluk banga kipek bulbul, kipek bulbul inah bangmah nung la nawt zo tak lo, ma la nawt zo tak lo, tuithuk laizanga la tum zo tak lo khata a lamlamte pawl zong nam khandal nam khat mah maw? A dal theihna bang hiam cih leh tu laitaka bangci dia a dinmun a thei ngiat lote zong, a dinmun la thei lo, Zomi ka hi, i pu i pan ci, i nu i pan ci, i gam i lei a Zomi ka hi hi ci. Pawlkhat in a gei-ah thu na kigen in Chinte hi ci, tu lai khangthakte, tu laitaka kum 25 gualte pawl ci mai ni maw? Tuate pawl in a gei-a thuzak peuhpeuh na um pahpah ci ni. Tua ih cianga tuate pawl zong a zak tamna na lam vua, huih in singtehte a mutna lamlama a kipeipei banga na kipeipei ai ve maw? Tua amau kipeina tungtawna amau dinmun kip nei thei lo, lungkipna, lungtukna nei thei loin tuate i khut zata amau pen kammal khat mal nih ong paukhia in thu thei lo pi-a ong awngkhiauh, ka u ka nau in bang thukim tam, ka khua ka tui vang ka pia tam, ka u ka nau min siat nading ka hi tam, min phat nading ka hi tam cih zong ngaihsun se loin a zak bangbang vua ong genkhia ih cianga tua amau genkhiat thu hoih lo khat in i tu i ta khanga ahi zong mi amah banga bangci dia thu a thei lo khat peuh a na zak cianga na ki-um sawnsawn in a zah tampi punga na ki-um lai. A ki-um ciang bek hi lo, a zah tampi punga na ki-um suk sawnsawn lai ahih cianga tuate pawl zong i Zomi nam khantoh nadinga nam khandalpi khat mah ahi leuleu hi. Tua khit banah tu laitaka i mipi pawlkhat tua i cih mah banga naupang a lungsim kip a nei thei nai lo pawlkhat pen buai cih taka buai uh, a lung buai. Nung nawt ding maw, mai nawt ding maw, nung kik ding maw, sim hek ding maw, mal hek ding maw, a hek nading uh thei lo. Zogam koi tengah kiphut ding cih khawng na buai cih taka na buai uh. Ei la Chin pyine sunga om minam ke khat hi a, Chin ci kei leng i khial lo tam, made, i khial lo tam, Zomi ci leng a hoih kei lo tam cih tawh amau thu thei loin a zakna nau khat tawh na na buai lo kei pawlkhat naupang note ai maw ka cih. Tua hi dana a paupau thei ciangte hi nai lo maw, naupang no Facebook zang thei ciangte pawl tuate i cih i gen nopna, i hilh nopna. Tua hi na, tua dana na buai kei uh ahih cianga Zogam kiphuh nading khawng lungkham kul mahmah lo, nak lungkham huai lo penpen. I lungkhamna pen tua hi le zong a ut hi mai ing kei bangin maw. Bang hang hiam cih leh a omsa khat pen ei lungkham mahmah kul lo, ei ngaihsut kul lo ve. Amah a omsa i gam, i lei, i mun, i mual, i leitang om ahih cianga tua a omsa khat pen ei buaipih mahmah a kul lo cih zong tuni-in ah hilhcianna maw. Nam khandal na hihna sung panin pianthak nading hilhcianna maw. In tua gel Zomi a kici kuate hi a, ei lah Chin State sungah, Chin pyine sungah om zel a cia maw. A buaite a dingin, Zomi cih lungsim tawh a buaita dingin pen tu laitaka ka thugente khempeuh le lai a ki-atte khempeuh hih minam dang a pil pawlkhat in zong bel sim thei na ve, i kampau maw, tel thei na ve. Ahi hang amaute pen Zomi ka hi hong ci lo ding ahi ve, Zomite pau a theih hang maw. Inah tuate ahi lo siah kamphen kul lo a, a thei a tel teng pen Zomi cih danin ko na na pom hi uh. I gam i lei i Zogam koitaka kiphut ding cih a lungkham kha ka ta ka naute aw, naupang laite lungkham nawn kei un, lungbuai nawn vetvet kei un. A omsa leitang gam le mun le mual a nei hi hang. Ei buaipih ding hi peuhmah lo, ei lungkham ding hi vetvet lo hi cih hih tak panin hong hilh cian nuam ing. Tua kei kong gen sangin ah a kician zaw, a thei nuam zaw na om lai vua leh a mun a mun pan Zomi Innkuan makai khempeuh ahi zong, kum 60, kum 70 tungsiah gualsiah na pu, i pu i pate, i nu i pa, i pi i pute ahi zong, Zomi makai a koi gam koi gam ah khat peuhpeuh ahi tungah ahi zong, We Love Zomi ahi zong, khat peuhpeuh na maingap khat peuhpeuh uah Zomi a om takpi mah hiam, Zogam a om takpi mah hiam cih na dong ziau leute amau phi baih hong sa mahmah lel ding ahih ciang ken tua ciang i na thukan theih nadingun thuma hongin tua ciang hong gen hi ning maw. In tua ciang tua pen i thuluh bang a leh Zo Khan Khual. Nam Khan Dal. Nam Khan Dal le Zo. Media puin thei lian ei, Nam Khan Dal maw. Tua teng i lungbuaipihpih a, tua teng tawh thukawi i zonzon le pen ei Nam Khan Dal suak hi ziau maw. Tua khempeuh buaipih a, i thu a kawikawi a, thugina lo teng kaikhawm a i om om le ei pen Nam Khan Dal hi ziau maw. Inah a tomin tampi tak gen ni ci leng mailam ciang zophuai i sak le zom toto lai ni inla, Nam Khan Dal tawh kisai tua ciangah nga phot ni maw. Inah Zo Khan Khual gen leuleu ni ei maw. Inah tua hi a, i pu i pate, i pi i pu, ei khang na dong ciang nangawn inah zong, kei bang tawta phadeuh ka hiam, tawtu phadeuh ka hiam, mual dawn lo mahmah, daipam lo mahmah pana khang ka hiam. I Chin State sungah pen minam tampi om cin zong na za ngei nge maw. Minam tampi, namke tampi om inah ahi hang ei pen tua ka pau a tel teng pen Zomi kici cih bek ka lungsim sungah hong om ahih cianga ka neu tung pana kipana thudang ladang ngaihsutsut dinga zong ken ngaihsun nawn se lo maw. Thu khawng, i pu i paten na hih in lai kisin in sangah Sunday school kikah in Lai Siangtho kisim in hihte pen Zolai kici hi hong ci uh ahih cianga ken tua teng khempeuh um pah, muang pah, zui pah in kei a ding bangin Zomi mah hi taktak ding hi hiam cih khawng thu khawng kei buaipih kul vet lo, ken kan vet lo, thei lo lua, muhna toi lo zaw maw cih ken buaipih sawm lo. Ahih cianga kei bel Zomi za a za pom hi ziau maw. Bang hang hiam cih leh ken tua Chin Pyine sungah minam tampi a om hang tuate tawh kiho ding cih leh i kamphen lo a ei kithei lo ve. Kithei lo, i bongsak a ding pen Kawlpau hong suak, ei i daipam zaw deuhte bang diakdiak pen Kawlpau nangawnin i gam hong zel zo lo, Kawlgam sunga om ci ni ei maw. Nakpi taka bangzah taka khasiat huai. Tuate pawl bel ei gen dingin tuat dah ni. In mailamah khangthakten i thu khat peuhpeuh na gel ding vua, na khat peuhpeuh na sep ding uh ciang, tu laitaka Zomi Women Power a a awng teptup, huai phinphen a, tek phiphiai a, ahi zong mate, mel hoih lo pipi a, hai pipi a, a paupau teng. Hih thute siksan in ah, mailam hun saupi khual nadingin, note maban ding khual kawmin mah ong pangpang a kinei ka hi uh maw. In tua ong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, i Zo khankhual i cih tak ciangin ah, Zo i cih pen Zomi i cihna hi ven maw. Khan i cih pen tua ko tu laitak tu hun pen a thupi penpen ahi ve, a beisa hunte sang tu lai hun thupi zaw, mailam hong pai dia lai ding sang tu hun laitak thupi zaw, tu laitak a i sepkhiat bangbang le i hihna bangbang pen ei a dingin a thupi pen hi. Tu nitakin ah ahi zong mate, tu laitakin ah an lim mahmah nang nei in ah, tua pen ne ngam lo, aw zingsang ciang ka nek dingin koih siah mai ning e ci dingin, nang zing tho nawn kei leh tena an lim mahmah pen nang ne kha nawn lo hi ziau ve. Nang khan sunga, nang dam sunga, nang tua a nopna zang kha lo, zek kha lo mate. na hamphat lawh lo mate. Tua ahih cianga i khan a dinga mate na sem ding. Tua cianga khual in a pen khual leuleu cianga ei khan bek hong hi nawn loin tu laitaka a piang khinsa mailam hun ding i Zogam leitang ahi zong i Zomi sung ahi zong i hong piang lai ding melmuh nai lohte a kipan note i mailam ding mai honsak kholh a maw tua a khual hi lai ei ve maw. A khan in pen ko khan cianga dinga na sem maw. A Zo in pen Zomi hihna ah na hong semin a khan in ko i khan ciang dinga hong semin a khual in pen mailam tusawn khangsawn donga ding nasepna Zo khan khual ahi hi. Tua ahih manin ah Zomi a kici kuamah peuh in i ngaihsut phat mahmah ding tuni in ah ka deih in ah sa la sa lo vot la vot lo a om de duh lo ding. Na neu tunga kipan ei Zomi teng kici vaw aw ka pu ka pa ten ka nu ka pa ten Zomi ci vaw hi i Lai Siangtho simsim te zong Zolai ci vaw aw cia na theih a ahih khit le thu kawi kankan kawi dotdot kul nawn se lo ahih le ahi bangin sang lel le te kei dana tawldam hi thiat ding maw. Lungnopna zong manpha mahmah tawldamna zong manpha mahmah maw. Tua hi cianga sang ziau le teh tua ahih mana tun mi pawlkhatte pen sa la sa lo vot la vot lo in ah tum zel dawk zel maw. Mi thu theih nop mana khat teng kianga la ho ci pawi zel maw. Tua ci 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 tua ci tua ci tua ci tuate pawl khawng na kim na kiangah hong kigen le zong nang kei ka nu ka pa in ka neu tunga kipan Zomi hing ci aih teh kei tuate pawl hun pia zo kei ning maw. Lung kaikai nawn kei ning lungbuai kei ning om hi thiat ning na ci ziau lel le teh nang a ding zong tawldam mahmah. Tua ahih cianga pawlkhatte khut zep linlian a hong en uh in bang ka cih ta maw ci ngaihsun sun uh ngaihsun sun uh ahih cianga a lung uh gim mahmah e hehpih huai lel. A kaw kitu i neu lai-a banga na zang ei un ah a kaw kitu kitu a zo zawzaw kum khawi ding a lel zawzaw huan sangsang ak dai tuan pai ding cih khat khawng na zang ei un ah no. Kei bang zang ei kai ve. He, tua dante pawl a pa lo ding maw. Tua dante pawl a i pa a ahih leh i Zomi in i gam i lei lah nuamtaka mailam ciang i tukhang i takhangah hong nasia mahmah ding ahih teh tua dana i om leh tua ni ciang i mai a zum kha tam. Mai zumin i bu kha tam. Mai taihin i lungdamin ei le ei i sungtawngah angtang kisa in i lak i lung a nuam tam cih tuni takin ei le ei in zong i khen cia i khen siam ding ahi hi. Tua ahih manin ah tu hun laitakin ah nang pen koi dinmun ah om na hiam? Nam khan dal dinmun ah na om kha hiam? Maw, Zo khan khual dinmun ah na om kha hiam? Nam khan dal na ut zaw hiam? Zo khan khual na ut zaw hiam? Teel inla Zo khan khual mah ut zaw ing, lunggimgim nuam keng, ka nasep nading tawh, ka sangkah nading tawh, ka inn ngak nading tawh buai lel ing e, lungsim buaihuai lel, i lungbuaibuai kul kei na cih leh, na cih ai leh Zo khan khual dollar tawh deng suk mang lel in, kiphasak tak maw, nang Zo khan khual lawmlawm kong lelh ding mahmah ci lel inla, deng cipi in deng la lo maw? Deng suk ziahziah, deng suk ziahziah lel ni. Tua ahih manin ah tu i Zogam tangvalte zong na lungdam mahmah ding uh a, i Zogam nungakte zong na lungdam mahmah ding uh a, ei zong hun khat ni khat ni tak ciangin ah angtang mahmah ding hi hang. Amah i hih theihna kibang loin genna tawh ma a pang thei om a, thungetna tawh ma a pang thei om a, thagui thatang tawh hun bei a ma a pang om a, sum le pai tawh ma a pang thei om i hih manin i mapanna ciatciat pen nang a niam, nang a sang, nang a tawm, nang a tam, kei a zumhuai, nang a maitaihuai ci om vet lo, a tawm a tam, a neu a lian in maw. Tua teng khempeuh a kibang lo khempeuh i gawm khit, i gawm khop theih cianga Zo khan khual gualzawhna a kingah ding bek ahih manin ah tuni takin Kawlgam lam i tangvalte, i nungakte le a panpih khuanu khuapa, khua le tui, u le nau a kuamah ciat peuh hi tak panin khatvei hong nohset ing. No lama ko pen huih lak, huih lak tawh hi mawk in maw. Huih lak pan ahih cianga no Khatvei lawmte, lettuih le a taktak kibang lo hi vaw ci se ve un. Ciamnuih ci pak ni maw. Lettuih le a taktak kibang lo ahih ciangin a taktak a a mun a phual a omten na panpih, i panpih ciat a, i huh ciat a ahih leh ei a ding mah hi a. Tua na Zogam tangvalte khawng uh bangte khawng i cih leh ei le ei nam khan dal suak ding hang a. Mate, ei mah in ei innsung i puah kei le kuan hong puah lo ding ahih manin ah, tuni takin dinmun ni. Bang le bang ei ta, na at ziahziah vo i comment ah. Khatna, Zokhan khual, nihna, nam khan dal, mate, i thulu. Zokhan khual le nam khan dal om ahih teh, tua tegel ngaihsun khawm in ah, tunin hih teng lungngai khawm leng cih kei tung panin hizah hong gen hi ning, gen khel a om leh ngaidam baw mah aw, vekpi in. Lungdam. Tik mahmah ei, Teizang pau a bang gen di leng tik cih taka tik ei a cih dan hi maw. Nasia mahmah ei, tua a ming khon zaga bel maw, nasia mahmah ei na, nakpi takin a lungdam hang ei. Nam khan dal ut zaw maw, Zokhan khual ut zaw hi lian ei ve maw. Tuate nih pen, kei bang bel Zokhan khual mah teel ning mate. Hih lai va enten zong bang na teel uh tam bel thei lo maw. Tua hi na no le no. Na teel ding tek uh na at leu te mate. Ei mi lakah pen, dena, Nicin gen dana, nam khan dal nak tam lo mahmah in a tua teng pen a kibuaipih mahmah hi zel in a mate. Tua nga Zokhan khualten zo ding mate. Thumana a paiten a tawpna zo ding cih hi ei. Tua hi na, star, a nasia takin a star 10,000 tawh ong deng mate. U Andrew Mung tungah nakpi takin a lungdam. Star bel hong kipiak thuahthuah lai mate, tua in a dente khauh khat hun ngah ciangin a hong sim kik ning in a, star 10,000 pen amau a leina pen a tawm pen 150 khong man in cin, hia ko Zomi Women Power bel dollar 100 hong lut ding hi na mate. Dollar 100 tawh hong panpih hi pah lel in a, nakpi takin a lungdam cih hong gen nuam ing. Zokhan khual at ziahziah maw, nam khan dal bel kuamah at nuam lo maw, a at lo a en sim ding teng pen bel nam khan dal hon khat in bel hong en sim ding ve dente maw. Tua in a share tawh na na hihsak ziahziah vo. Hia, Australia pan a zong no US te ciangciang cin a star 5,000 tawh khat in hong deng leuleu in hong kidem ziahziah vo. Na hoih deng sep gawp vo, tua i Zokhan khual lut mahmah. Kang biau a kimumu deng mang ziau leng. Zokhan khual kang biau bau ci, deng ziahziah vo, deng ziahziah leuteh. Tuzan in a dollar 10,000 i den zawh leh mai live ciangah hih Zokhan khual pen hong khawl ding in a, another topic khat hong pai ding e, Zokhan khual sanga a lunglut huai zaw bang hong pai ding ci kigen thei lo maw. Tua hi na, i mapang khop ding hi e, i vekin a khat bek tawh i kalsuan thei lo mate. Na khat peuhpeuh pen mi khat bekin i sepsak, mi tampi in i sepkhop pen tampi tak kigualzo to cih pen a paisa history tampi ah zong kimu khin ding, tun a pai lai dingte ah zong kimumu ding cihna hi na. Tuni live hong en khempeuh tungah huhna zong ngen ung, tua kiciangin a hong kihel un cin zong gen nuam ung. Tun Niang Sen Zomi zong tung ta mate, a gen ding teng na na ngaihsunsun le hi lo dia. Hih Zomi Women Power a host sep pen maw, bang gen ding ci la kuamah lang gen lo, a list kuan thu gen ding ci la kithei lo in a maw. Ei, lai khah ding, lai khah ding ci. Nute i ca kiman lai e. Mi fundraising ten bel lai dal khat tawh print out sa in om in cin mate. Tua in tua thu gen ding, tua in tua la sa ding ci khong bel om kha thei ding. Kei a bel bangmah mah om lo. Bangmah mah om lo, okay ci na. Kici a ki live kha hi mai in a. Hong pai peuhpeuh sam ding ci dan a. Tun bel Niang Sen Zomi mu i ca dente sap ding khat om ci dan e maw. Tua in a kuan bang thu gen ding, bang topic gen ding ci om lo in a. Pasian in hong paipih dandan a kikalsuan hi ei maw. Dena patna thungen bang a, nasia takin a lulun tawh mate ko a masa a ka kipat ma zong ki-ap khin in a Pasian in hong tonpih toto ni. Tuzan dollar 10,000 ngah ding cin a kilamen nia dong ei. Star bekbek pan no a tawm pen dollar 300 bang ngah ta dingin a lamen hang mate. Tua in a hong pia khia ziahziah lai un ci zong gen nuam ing. A mawi in zong dena star khat pen a hih khial dan in tun hong pia ziahziah hi maw, nakpi takin a lungdam hang ei. Tua hi na, tua hi na tu laitak i buai mahmah topic khat kikum ni. Bang hang cih leh ka lungsim ah om e. A taktak hiah, tuni hih Zomi a lan a zang teng ei nupi teng kilak dih vawh leh. En zong hiah zang. Hiah. Aw, hua, Lulun in zong zang, hua, Niang Sen Zomi in zong zang in a, a nei lote pen mailam ciang khak ning aw, guai na lungneu kei vo. Tua hi na, hih bang a, hih a lan vai tawh kisai pen mate. Bang a Malaysia ah Zolia Kei Lunno Tungzang pan kei Zomi ci-in ah Zomi flag hong hih lian pen bel a panpih la mi tam ei, a ko nuam la mi om zel mate. Tua hi-in ah amah i hihna aman hong gen ahi ve. Na thei a, a lan zang lo ding ci-in ah ZAM ten gen bang hang zang ci. A lan zang lo ding cih pen Zomi a lan lo teng zang lo ding cihna e. Maw, tua ZAM pawi a Zomi a lan kikhai hi lo hiam? Mate kikhai ahi ve. Zomi flag ahi ciang kikhai. Ken zong a masa hih pen ZRA lan ci kikoko ahi ciang kei nangawn in ka zat ciang a maw, bang a, kei le kei nangawn zong bang a ka lungnuam lo e, a hih ZRA ei tam ci-in ah. Tua na om in ah tua nga tun online a thang mahmah khat om ahi ve maw, Zoland te i live khat pen khat in reaction hih kik in ah. Tua ka ngaih tuni mawtaw tungah ka ngaih le tel sinsen za ding e. Tel cih taka tel ing e. Tua a tel nai lo Zomi tuni live en teng ken hong gen ning e. Okay? Tua hi-in ah tua pen reaction a bawl pen a kua hiam zong thei keng hi dan a, a ki-share tam lo mahmah in ah. Ken maw, kei video te ahi zong hi dan a, midangte video te ahi zong ken en ngei lo. Et sawm lo bang hang cih leh a hoih lo ang kigen kik tam zaw ahi ciang a. Hun bei liang a en et sawm lo. Mansa ka gen khempeuh a man hi ta. Tua mi reaction kik, mi hong ko kik te et ding a hun nei lo. Tua ang tuni pen hih Zomi a lan vai pen tampi tak online ah a kibuai ka muh ciangin ah, aw hih reaction pen ngaihhuai ei ci-in ah, ka tate tawh sang pan a ka ciah ciang mate, ka ciah ciangin ah, nai lang bang inn kiciah ciang tua kawm a ka ngaih ciangin ah tel cih taka tel kai ve. Tua hi-in ah, a Zoland ten khat in dong mate, tua pen khat in gen kik, Doctor Kenton ci a, Doctor Katon ci a, tua khat in a gen kikna ah mate, 2019 ah Malaysia KL ah Zomi makai a tamzaw in thukimna nei a cih nungsang. Tua tengah a paite pen ZIUSA makai teng. Tua khit ciang a Kawlgam pan a politic lam a makai teng pai, ZYA teng pai. A vekvua thukim khin a cih nungsang a, hih ZIUSA a tamzaw, ZIUSA huam mate, ZIOKI zong a koikoi a 2019 a kipan hih a lan pen a kizang ahi ve. Tua pen tun a party tuamtuam hong om ciangin ah amau ZRA tawh kilem loh ciangin a deih lo ahi ciangin ZRA a lan cin a do kei bek uh e. Tua nga tua lai-a lungkim khin ci a, again a pawlkhat ten pen bang a negative mindset tawh a gen uh ciang a, hih pen mipi tangta tawh a ki tabaw tu hi kei, Zogam a kuaman thei kei ci pong mawk e. Kawlgam kumpite ahi zong mate, hih US kumpite ahi zong a lan khat, Kawlgam a lan mang kei theih ciangciang pen Sabanan e. Sabanan tawh i theih mate i neu lai a. Tua khit ciang a tun star lim khat hong hi ziau e. Ei kuaman hong kum lopi, makaite hoihsa ahi ciang a Myanmar flag a hong pai ziau e cia en zong i zat kul. Facebook pan a bang Myanmar flag cia zong leng tua pen automatic a hong dawk e, hong dawk e. I ut zong i ut kei zong gam makai a cihte na hih ciang a hong piang e. Tua dan mah hih flag pen zong mate, KL ah Zomi makai a group group, GZI cia kei mah makai na a tuamtuamte thei keng in ah. Tua tengah U Go Sawm Khup te khong tu dimdem mate, tua tengah om ngeingai in ah lungkim ung cia a hih khit nungsa en bang hang a selsel pong maw. Zomi 100 a 90 lungkim in ah, no a lungkim lo 10 lakah om in ah. Khun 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 e beng ngong sa lo maw no. Ei bang ning cih taka ning e. Hua Zo, hua ka gei ah lun no hong kidawk mate, na na en leute bangza thanga huai. Ama hihna a gen e. A hih lohna gen leh ko vo na ci uh hia. A hih lohna khat kei pen ka late hing a cih leh na ko ding uh e. Kei pen Zomi ci-in ah hong cih pen bang hang a ko na i vuam cih pen lamdang sa ing mate. Tua in ah hih kong genna lian ah pen view nih hong om ding mate. A deih lo honpi khat om ding, but I don't care mate. No teng care bek a kuamah nungta lo. Ei i upna tek no zong no i viewpoint pan no gen khin ta, ken zong kei viewpoint pan ken kong gen hi in ah. No hihna tawh a kituak kei leh no zong hong phisin kik thei hi ziau lel. Zomi makai a tamzaw in thukim in ah, a kua teng kum lai ding, a makai teng in tua lai a video hong kizaih in ah thukim ing a cih khin nungsang, makai teng kei bang Zomi innkuan in thukim ai nak leh a zat nak leh kei a zang hi ziau lel e. Tua pen ZRA flag hi cin zang nuam lo kei pong maw. Hih ZIUSA a Zomi innkuan 50 val om ding. A tawm pen 40 in zang ding ahi ve. 10 khawng bel a hua lam thahat ten a zang kei tam bel thei keng in ah, a tawm pen 40 in zang ding e. Tua hi in ah a tamzaw in a lungkim leh a tamzaw i lungkimna bualsuk ziau leng pen mate, i vekin ah i lungnop, i vekin ah kithutuak theihna hi ci-in ah kei lam pan mu ing. Tua hi in ah tua tawh kisai a tel zaw ding pen Niangsen Zomi tawh Lulun in zong kei genna tungah amau a detail in ah hong gen thei zaw in um ing. Kei bel tuni ka ngaihna tungtawn ah tua reaction a pia pan tua a cih lian ciangah, ahi lo ve, i makai teng in a lungkim khin a, tua makai teng sanga a pil zaw kuamah om nawn tuan lo e. Zomi makai ZIUSA pan Zomi makai kitel, ZAM pana kitel, ZYA pana kitel, Zogam pana politic lama teng pai in ah amau lungkim khit pen kei bang hanga lungkim lo ding, ken bang hanga sel thei tuan ding cihna, ken bel mi a tamzaw lungkimna pen kei bang lungkim kai ciang tun bel kei bel proudly a mate Zomi a lan cihna kei a thuah ta hi ngei. Tua mah bel ZRA a lan khoi ka le kei bang ka tanun nung lam, nung kum Khuado a bang We Love Zomi ten zuak in ah ka tanun deih lua, ken leisak ngam lo. Sia min hong gen in teh. Tua ciangciang ka lungsim pen tua ci lai e. A ZRA pen min deih lo ei cianga a deih lote muhna ci. Tun bel tua dan lungsim nei nawn lo. Oh, a man mai ve, Zomi flag a i makai ten lungkim khin, ken bang hang sel thei tuan ni. Kei amau za a tei lo, amau za a pil lo, amau i makaihna nungah kei zui ding cia. Kei bel a kizo nu hi ngei. Hello, hello, mi 600 maw. Tua na thu khawng i gen ciang bel mipi bel lunglut maw. Lungdam ei, na share sak ziazia, nong etsak ziazia, star nong piak ziazia uh lungdam in ah. Tun tua tawh kisai detail in ah Niangsen Zomi in ama theihna ciang mate, hih Zomi flag kipsakna ciang pen koi tan hiam ci nang themkhat explanation hong nei phot o maw. Tua ma i 1000 hong lut ai cia comment ah maw, tua gen nuam lua. Wow, ken bang mu man lo. Siama Nong Kek hi, Siama Nong Kek pen i theih kei khak le ken bel thei hi na. Sia hi ZIUSA te i banga speaker hi na, Sia Thang Lam Tung Pau, Doctor Tuangpi nu hi e. Wow, dollar 1000. Wow. Wow, dollar 1000 ka lai sai. Lungdam. Tua tapa doctor pen maw. He, a pau zong ei ZIUSA a speaker ai, hau banga speaker maw, Sia Thang Lam Tung Pau hi. Vei nia dei maw. Lungdam lua, lungdam lua, lungdam lua siama, nakpi takin a lungdam ung ei. Ken bang comment a sim man lo hi ngei maw. Gen nuam lo ka ciang tuh saisai pak hi ngei. Ngah lua, ngah lua, tuh saisai ding tua hi ve. I nasep pen tuni zan pen tua hi ve. Tua hi na Niangsen Zomi in hong zom suak ka le maw. Hello, a kiza hia? Zai, zai. Zai, kizai, nakpi takin hong pau ziazia nang ni hi. Tua ma su gen teng pen ama kei theih dan zong, kei theih dan ci mai ni, kei i na theih khak dan zong tua dan teng mah hi na, tua tungin zong a thu kikum, a thu nei laka ka pal uh hang kei zong pen Malaysia a pai kha hing cih maw. Tua hi na, kei telkhakna ah ZIUSA pan hong kipai. Tua khit ciangin ah Singapore Zomi Innkuan pan. Tua khit ciangin ah Kawlgam pan a ZCD party lam pan a ko ahi thei teng. Tua khit tak ciangin ah siamsin, Zomi siamsin kipawlna pan, tua khit ciangin ah India lam pan a nam makaite honkhat. Tua khit ciangin ah bang om lai ding hiam cih leh Kawlgam lam pan siamsin. Ka telpak tua teng hi na, tua teng tawh kikipsak in ah, Zolam nangawn pawi sungah lam bangci dia meeting man ciangah lam sai liang a, tua a kikipsak thu hi na, ei deih thu mawkmawk tawh hi a kibawl hi lo hi cih maw. Leitung bup a pai thei khawm, leitung bup Zomi khawmpi a kici ngiatna mun panin ah i kipsak thu hi cih tua Masu gen ken hong behlap lai ning. Tuni in ah, tuni ciang Zomi Women Power te bangmah hi lo, nupi melmawl ci se ni in ah, nupi bangmah thei lo teng ka theihna tantan uh suah in ah, ma kong pannate uh a mipi in ah hih zawh zahzah ei dinmun panin ah a tam pen ta mate, i piakkhiat ziahziahna tungtawnin zong nakpi takin ah lungdamna hong ko masa ing. Kei ai tuamin ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah a mun ah om ahi i naute, i siate na zong lungdam mahmah nang pulak uh in ah, cycle tu na, denin zong na gen khin uh cin ah cycle sagih pen a mun ah tung khin ta hi in ah, tua teng khempeuh hangin zong i lungdam mahmah a, tua ciangin ah kha sim in ah nupite in ah, US a om nupite in ah kipawlna sum panin ah 10, 20 pek nga kipan a tung siah hong khiatna tungtawn un ah, ko budget omdan dungzui in ah, a nen a si nungakte i kipoimawh teng kisem in ah tuate a zong, gen zawh lo in ah lungdamna om hi cih na na gen in ci ong vaikhak uh ahih manin tua zong gen ing. Ei pen a omsa tungah kipan hi lo in ah, a om nai lo nangawn a zang nupite hi hang a, i tate i, mate, i tate i nuntak zia a nen a sia a thei pen zong nupite ahih manin ah, tutung bangin ah a bat tawh na tampi kisem in ah, tua teng zong Pasian in ah, Pasian le mipi note mah in hong zawhpih ding cih pen lametna hi cih tua hong gen nuam ing in. Nunga ka gen, i zatna sum kei tung pana a kizek kha teng, sayin khatvei a pen kician nia nua kei na them hong gen kik leng July kha a, Zomi Women Power tawh sum hong lut pen, a mimal a huh nading tawh, nungakte a ding tawh, thunget cial nading cih tawh, dollar in ah, dollar 1020. Tua laka Pu Thang Khan Gin galna sih tuam man zong pa pah maw. Tua in ah, a sum khenna tawh 84,660 tua kha in kizang khia maw. Tua khit tak ciangin ah, August kha sungin ah, August kha ni 21 ni in ah, mipite Zomi a it a kuamah peuh i piakkhiatna tungtawn panin ah Kenbo, 125 Kenbo nih kilei in ah, tua a koihtohna tawh, a koihtohte i lamsak khempeuh tawh a vekpi a kigawm in ah, tua laitakin ah teng 84 bei hi maw, Kawlgam sum. Tua in ah, hih tua khit ciangin ah, August kha in ah a zi paw luat chet cih hong kitin piah tungtawn in ah zat tawm dingin ah 17,000 hong kikhak leuleu in tua teng zong, ama mun tek a kizang maw. Ci ni in ah a nen a sin bel gen nawn dah ni in ah September kha, September kha bul in ah 13 ni in ah, 74,000 hong khak uh cin ah, tua 74,000 lakah, den a ka cih dan a mimal huhna, natvehna, a nengnengte a kipan tua khit ciangin ah, tua kha in ah August kha 23 panin, 25 panin ah, 23 panin 25 kikal pen New Eden i camp ah, hih lam a te cih dan le halhthakna maw, cialpi bawlna kinei in ah, team mi 15 kim Lamka panin paito in ah, tuate i a zat nengneng teng le mawtaw hong kisia in ah, lampi a ni thum bang awk ahih manin tua teng ah leibat teng ditna teng tawh a val teng pen naupangte nek le dawn ding le, nek le dawn ka cih ciang ko a pen antang tuibuk hi lo maw, moh, biscuit nengneng, pongmoh cih dan teng le nungakte i a kipoimawh, sungten sungsilh cihte khawng, tua teng khawng kilei hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, nung cycle a tawpna, a tawpna India panin ah, kamciam pen 19,500 ahi lakah fake account tawh 5,000 hong kipia kha ahih manin ah, ahi zongin ah a cian 14,000 pen a kimin kingah in ah, tuate zong, tu kha pen, tu kha aitan ding pen, hih tuate pen a beisa tendan simpuai ah naupangte nek ding moh nengneng teng le a zi paw khedap, puan nak sungsilh pheitawm sungten cihte neng hong kivaikhakte tua teng tawh na kilei hi cih tua hong gen ing ei. Tua khit ciangin ah, ni 1 kha 10, 2024 in ah cycle li kilei in ah, cycle a manna khang a sum, sum khenna kia maw, ahi zongin ah kilei zo veve in ah, a cycle man bekbek pen teng 176 maw, hi in ah a cycle koihtoh man pen, teng 16 hi. Tua kong gen cycle mante pen Kawlgam sum hi. Tua khit ciangin ah, nunga i live na tungtawn in ah, Malaysia panin ah Zomi a it mahmah pasal khat in amah kia bek i panna tawh khat hong leisak. Tua pen zong ni 11 ni mah in ah, ni 11 kha 10 kha 2024 mah in kilei pah in ah, a cycle pen teng 41 kipia in, a koihtoh man pen teng 4 hi in ah, tu kha a pen teng 45 a bei hi cih maw. Tua a detail taktak ahi lo, ahi kei zongin ah a thei nuam om kha ding ahih ciang ci-in ah tua hong gen ing. Tua khit ciangin ah ni 4 ni kha 10 kha 2024 nungkal a Zokhan Khual fundraising i bawlna India pan kamciam pen ka ngahsa pen Hoihnu 2000, Niangsen Zomi kei 1000, Dimboih Sufi cih 1000, min gen lo 1280, tua le khat 300 kamciam pen maw. Tua teng kingah in ah 5000 val kingah hi cih maw. Tua hong gen nuam ing ei leh, hi in ah a dang pen tampi gen ding zong thei keng, ahi zongin ah Zomite i kipumkhatna, nupite bangmah thei lo hi e, amau le ciakciak hen hong ci lo a, nupite i veina, tate tungah a veina, minam gam a dingah maw, a pannopna pen mipite in ah kul kei ci lo a, thasan a, nakpi takah tha nong piak man un ah Zomi Women Power cih zong tutan a kiding to zo hi a, upmawh loh zah dongin Pasian in hong ompihna le mipi in nong thapiaknate hang un ah, a kuamah peuh Zomi Women Power a kipan ZRA EC ah te ahi zongin ah, ZRA headquarter in zong nung in ah makaite in ah hong sam in ah Zomi Women Power te nupite a masa in bang nong ci uh diam maw, ciak kong na ngaihsut hi in ah, upmawh loh zah dongin hong sem zo uh cin lungdam mahmah hang. Nute in ah tate kisap thei pen neih ciangin ah a kisamna na ah no i sep zawhna munmun ah nong kithek kawikawi ding uh, lungdam kohkawm in huhna hong ngen lai ung cih tua zong muanna vaipuak hong pia lai uh ahih manin, i sepnate tungtawn ah mipite, makaite Pasian in hong thukimpih ahih manin tua zong kei ka angtangin ka lungdam mahmah hi cih tua zong gen ing. In a banah a kisam gen toh ding a om lai le zong a hun zui in gen toh zel ni na, tu na lawmte hun pia kik ni maw le. Lungdam ei le. Hello, hello. Zak nop na sa uh hia? Niangsen Zomi gen teng maw, i sepsa teng pen ko bekin a sem hi lo na, hih lai pana tha hong pia, sum hong kihel mate. A kuamah peuhte i nasep hi ci hi teng pana lungdam hong ko thuahthuah ung. My live te a ngai nai lote in themkhat na lungtang uh a lut ding mate. Na lungtang uh a thih thei ding kammal khat tuni na hong hawm sawn kik nuam ing. Hih Women Power kipat zawh pen sawt nai lo. June kha mate. Bang hanga kipan? A vei mahmah nupi teng khitui naptui tawh a kipanna ahih manin a Pasian in zong ompih mate. Niangsen Zomi in gal a tai laitakin ah Masu aw ci-in a kapsa phone hopih lian pen bel ka lungtang hong khoih lian ahih ciang bangbang hi leh hih pen bel ka huh loh phamawh ding hi. Ka mipih ka sapihte gamlakah tai kei kap kei ahih leh kei mite mi 10, mi 20 in hong huat ding ken kin zo ding maw cih tawh kei a pankhia hi ngei. A masa bel i vekpi in nong theihsa dan a kei pen bel business woman khat ka hih teh, ka van zuak ka hih teh hih dan lamah kei pen a kihel nuam vet lo khat hi ing maw. Kihel nuam vet lo ci ka nialnial kawmin a Pasian in bangbang hi leh na mipih na sapihte a ding nang na om loh phamawh ci-in ah hong sawn toto, hong sawn toto in ah hiah Zomi Women Power pi kong dingkhia uh a na tampi tak sem toto in ah tun bel bangbang hi leh ka mipihte a ding ka din theihna pan a pang ning ci-in ah hih flag thu khawng zong tuni pen kiging vet lo in ah hong genkhia hi ngei maw. A taktak pen hih thu gen ning cih zong ka lungsim ah om tuan kei. Hiah yin thu khawng ka bulh kei uh tawh tuni a ka thungaih tawh a zuai tawn ci dia Zo pau a mate. Tua tawh hong genkha hi ngei. A taktak bel sem nuam vet lo pin Pasian in maw na sep loh phamawh hi a cih leh maw pai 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 din sem ding hi lel ci. Ya, a khut leppat khawng zong lak in a maw huah Niangsen in cih dan hi in ah i ut kei zong Pasian in a hun tung ta nang sep kul ta. Ka tanu aw sem in a cih leh a kisem hi. Hih ZRA a lan hi ci-in ah ken zong ka zat ngam vet loh khat pen na zat kul ta a cih leh kipak takin ah i zat ni khat hong tung cih dan hi in ah tun online ah a koko te khawng zong mailam ciangin ah a laisai hih pen Zomi flag hi ci-a ut lua in ah na kap ngaungau ding hun khawng uh kong muh kholh ciangin ah maw tampi tak na pau kei vo mate, pau khial kha leute mailam ciangin ah hih pen Zomi flag hi mah ve aw gen khial lua ing ci na kisik ding hun uh hong tung kha ding hi. Kei ko na in zong tua dan in ah ka zumpih ngei hi mate. Tua pen a man hi, a zumpih ngei ing a min deih lo ahih teh ci-in ah lei nuam lo, lukhu khawng kizuak, nai khawng kizuak deih lo. Tua a hun tung ciangah ka dinpih hong kul. Aw ka kipakpih a kul hun ni ciangin a kipakpih cih khat maw. na tel ding un ah tua khat hong gen nuam ing. Tua kawmkawm in ah kei kiang sum hong lut khat om maw. Dena Star 10,000 hong pia, U Andrew Mung in ei Zomi Women Power i account ah dollar 100 hong khak khin ci e. Sum kemten na na etsak uh maw. A lut hia? 100 lut lua in cin mate, aman zong hia hong message in ah nakpi takin ah lungdam, dollar 100 hong lut maw. Tua kiciang den ah comment khat ah maw, Ma Su Ci in ah a gen khat pen ken zong mu man nawn keng, bang a le 20 a ci khat in ah hehpihna tawh Messenger hong pai uh maw, bang a hi tam ken zong tel man lo, ka mit zong gial gawm, message zong tam lua hi te mate, comment pen maw. Ma Su ka min bang a le na ci khat om ve aw, tua pen sim man lo kai te maw. Wow, hia, Lian Tawng RCM in om zo mahmah lo ei te, tun dollar 100 hong thun beh ci ei, tuni zan a ding 200 na hi ei. Wow. Na betsak ziahziah vo. Pu Andrew Mung a zong lut mah ei. Pu Andrew Mung a zong lut maw. I lungsim a khoih khak nak le maw, 100 khong pen zong beem khat na behlap leu te 1000 zong hi thei maw. Tua in ah den ah i nu, i u 1000 hong pia, a min pen hehpihna tawh khat vei nong gen kik dia, U Cinpi. Oh, Siama No Kek hi e. Siama No Kek. No Kek. No Kek. Okay. Dollar 1000 hi ven. Pasian in a khoih khak ciang hi pen piak lo phamawh hi e ci ciang a hong leng ziau e maw. Tua dan in ah live en mi 575. Na lungsim hong khoih khak ai nak le dollar 20 tang pia leute zong maw. Tuzan sungin ah ko pen honpi khat a ngah thei ding maw. Dollar 10,000 hong cing ziau ding hi ei. Tua hi in ah no teng tungah kinga cih zong hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah tu Lunun in tuni zan bang e? Sianpipa ah om ei maw, dollar 100. I mu hia, Sianpipa? Aw, ken mu lo, hong sim aw le, Sianpipa ci maw? Sianpipa zong dollar 100 tawh hong kihel nung ei, ci ei, khutbetna tawh. Wow, lungdam lua, lungdam lua. Oh, ya, ya, ya. SP Dai Kim a pen na na simsak kik dih. SP Dai Kim. Mu keng ei. Ma Su nung kala ka min SP Dai Kim 20 ka cih nih ve, hi ve. SP Dai Kam a ki-at dan hi ci. Oh, Dai Kim pen Dai Kam kici kha a ci hi ei le. Okay, okay. Na laihsak nung ei maw. Na laihsak nung ei, lungdam ei, lungdam ei, khat veivei ciang ka khialh hun hong om ding. Tua dan ciang zong hong telsiam vo cih zong maw. Dai Kam hi lo, Dai Kim ci ei maw. Tua hi le tu tunga om nai lo hi pen nung kala pen hi ziau maw, tu kala pen. Nung kala pen a min khial ai ciang na laihsak in ci ei, accountant ten na laih ziahziah vo mate. Tua hi in ah nakpi takin a lungdam, mi 550 in hong et cih pen bel a thuneu hi lo mate. Mi 550 pen hi a mai ah a om dan in a thu a kigen ahi ve. Mate, live pan a tua hi in ah hong en sim zong tam zaw lai di lai cia maw. Hong en sim pen zong 500 kim le 1000 bang ci pak ni maw. Tua hi in ah tua teng mai ah kipau hi ta ngial hi in ah maw, khat veivei ciangin ah ki-excite mahmah hi ve guai. Tua hi in ah tuzan Lulun nang na gen ding bang teng na kiging a, Zomite a ding na gen nop, dena nang gen ding teng hong gen kha bang ka ya le, ai le la nang gen kik peuhmah kei hi, peuhmah kei, kei zong a lan zong thu ge, hi a lan vai zong gen nuam mah ing mate. Ka min, kei Zomi a cih pen heh cih taka heh khawng om maw. I min i gen mawhna hiam cih mate, question hong dong nuam ing. Ken ka min ka gen pen kei a ding mawhna maw. Na minam hihna na gen pen mawhna hi zenzen lo a, na hih lohna i gen pen mawhna hi zaw hi cih mate. Pasian in zong vantungah i min pen ei maw, Chin khawng in hong na ciamteh ding zong um lo hi ngei. Zomi mah ang ciamteh ding hi i minam zong maw. Bang hiam cih leh Pasian in Chin in hong ciamteh dihdih lo ding cih khiatna bang a hiam maw. Chin i cih Bawm khawng tawh Pasian hong na ciamteh het lo ding hi ei. Zomi man hong na ciamteh ding hi ei. I India lam ahi leh Kuki a khiatna ngaihsun lehang Kuki tawh Pasian hong ciamteh ding hiam? Kingaihsun leng Pasian in Zomi tawh hong ciamteh ahih manin Zomi ci-a angtang taka a pulak khat pen bang hangin en ko ding i hiam? Tuni in ah i direction pen a Zomi lam a tai i hiam, ahih kei leh a Chin direction lam a tai i hiam cih pen i direction in thu hong gen mahmah ding hi. Zomi deihdeih napi cin na taina na goal a Chin lam ahih leh kileh kik vingveng inla Zomi lam a tai leh teh zekai nai lo hi cih mate. Hih a lan tawh kisai in ah i gengensa mah bangin ah 2019 ma pekin zong 2013 in Second World Zomi Convention Lamka kibawl in mate, a nih veina. Tua teng ah zong hih mah a kizang hi. Guaite tua le sim le mal a sak le khang a Zomite i kigawm khawm theih nading hih a pawnglet khatna a suang. Bang hangin ahi zah taka i minam i identity i Zomite a ding lan dingin a kipsak khat bang hang en hi zah in langbawl kul a hiam? Tua hi kei le ko hi a deih teng in a hi mah hi Zomite a lan hi ci a a kipsakte na ko inn kongkhak hong kiu din hi i lan dingin deih na deih uh hiam cin no inn lusia kong dot to uh kul zezen ahi hiam? Ko teng ka le makai ten he a ci le he a kici suk pah ding mate. I gen sa mah bangin a Kawlgam ah zong lan thum vei ciang bang kilaih mate. Ei pha tantan bang hi le. Kuan inn lusika tagawng sayen danin hong kau a hiam? A tua cianga la he tagawng sayen hong kau, hong kikau cianga inn lusika hong paina Zomi at ding zong khawng peuh hancih taka hang. Tua le nang na lungsim ah nang le nang bangin kiti a mat piuh na hiam? Zomi in na kipti mat peuh le mi khatin Zomi a cih nang bang hang laitang na ding na hi hiam? I min i hihna i gen, ka pa min ka gen kei a dingin mawhna hi lo a, kei min ka gen kei a dingin mawhna hi lo hi. Tua hong ko nuam, a ko nuam tantante pen ei le ei kingaihsun kik leng, nang a bang dana ko hong koih ding ka hi uh hiam? A bang danin hong ngaihsun ding ka hi uh hiam? Zomi deih lo a hong ngaihsun ding maw? Tua le Zomi hi keng, kei minam dang hing na cih leh, a pawlkhat in a gen mah bang, no na minam dang paute uh hong suahkhia un mate, Zomi i cihte minam min nei a, minam lan nei a, minam ngeina kinei a mate, bek tham lo in ah minam pau, minam lai a kinei ahi ciangin ah, a dangte in ah no Zomi deih, Zomi hi khang a ci ngam na hih leh na ngeinate uh hong lakkhia dih uh bang a ci hiam mate. Ki en, ki phenphen leute maw, na sung vua Zomi cih mah hong om ding hi ei. Bang hangin deih lo sese ding na hi uh hiam? In ah Lai Siangtho sungah zong, Lai Siangtho bang ci pahpah leng, minam mah a thupisak, minam a bawl Pasian ahih ciangin mate, minam a thupisak Pasian ahih ciangin, na minam na genna hangin Pasian khasia peuhmah lo ding hi. Pasian lungkim zaw ding hi. Na minam langpang na hih leh, Pasian in ah hong duam het lo zaw ding hi cih pen teltakin hong gen nuam ing. In ah tuni ka kigin tawmkhat tawh hong tom suak leng hih vai tawh mah hi mate. In ah kei theihna ciangah Israel mite Egypt gam panin ah hong paikhiat uh ciangin ah, galdona ahi het lo hangin ah, a lomlom a a sihna nam thum kong gen nuam a, Lai Siangtho sangkahte in ah gen uh le la, no i bang a, naingai hi ta ma lo hi uh teh, pastor na sem peuh un ci zel. Tua khit ciangin ah, a dangte in ah gen le la, a tuamtuam kigen mate, ko Lai Siangtho sangkah zong hi kei ung, politician zong hi kei ung, ahi hangin ah, ka sim sung, ka sim tungtawn un, ka lungsim vuah Pasian hong lahna tungtawnin hong gen ning in ah, lehdona Pasian, a kilehdona, a lom a lom a a sihna nam thum om a, a khatna ahih leh, Israel mite Mosi in ah thukham a na lak kal in ah, bawngno lim khat Aaron makaihna tawh a na bawlna hangin ah, Pasian in deihtakin a gawtna gawt in ah, tua lai mun san ah mipi bangzah si hiam cih leh mipi 3000 na si hi maw? Tua pen bang hang hiam cih leh mipite sosang in ah Aaron kiangah Egypt pan a hong paipih Pasian dingin khat hong pia in, na khat hong bawlsak in a cih ciangin ah bawngno lim a biakna hang un mi 3000 na si hi. Tua khit ciangin a nih tua pen koi ah kimu thei hiam cih leh Paikhiatna lian 32 ah kimu thei. Tua khit teh Gamlak Vakna lian 16na ah Korah, Dathan le Abiram te in ah, a makai uh Mosi le Aaron, Mosi a langdona hangin ah, mi bangzah na si hiam cih leh mi 250 na si leuleu maw? Pasian heh lua mahmah in ah vantung pan amaute that suk ngiat mate, mi 250 na si tua tengah. A thumna ahih leh a tam si penpen hi. Hihte bang hangin hih zah taka si hiam cih mate, Gamlak Vakna a lian 25 sungah na pai na en leuteh, Israel mite namdangte tawh amau le Moab mite tawh amau le amau va kizom tawm hi ci maw? Midian mite tawh amau le amau va kizom tawm. Tua khit ciangin ah a kizom tawm, a kizom tawm bek tham lo in ah namdangte tawh amau le amau va kizom tawm. Balaam in makaih mate, Aisanpa Balaam makaihna hangin Israel-te lamkhial in ah amau zong minam dangte tawh amau le amau va kizom tawm in ah amau pasiante va biakpih in bek tham lo in ah, tua khatpa bangin ah Israel makaite muhna le Israel mipi, Israel mite muhna, Moses le Israel mite muhna ah tua minam dangte hong lutpih in a puanbuk sungah hong tumpih hi ci zazen mate. Tua hangin Pasian na kheh lua mahmah in ah Aaron in a tupa in ah Phinehas in ah tua minam dangte a puanbuk sungah a lutpih pa that. Tua khit ciang bek a Pasian hehna dam. Tua sungah mi bangzah na si hiam cih leh 24,000 na si hi ei mate. Ngaihsun lehang minam dangte tawh va kizom in ah, amaute i ngeina hoih lote na puanbuk sungah, na inn sungah na lutsak ciangin Pasian na kheh mahmah hi. Tua bangin ah i minam sungah en lehang kimu thei hi, a minin zong kilo thei hi. Minam dangte tawh va kizom in na bia, na inn mun sungah, na puanbuk sungah nong lutpihna hong bawl Pasian lungkim dingin ngaihsun na hi uh hiam? Hong bawl Pasian lungkim ding ahi hiam? Siatna a tun Pasian, siatna na tutpihna hangin Pasian a lungkim dingin ngaihsun na hi hiam? Nang minam dangte tawh kipawl dinga Pasian hong deih hileh nang minam dangte lakah hong koih ding hi. Khalkha lam, Thantlang lamah hong koih ding hi. Yakhai lamah hong koih ding hi. Minam dangte tawh kipawl dinga Pasian hong deih hileh bang hangin Zomite lakah Zomi dinga Pasian hong bawl ahi hiam? Zomite lang panin om nawn ken, minam dangte tawh nang le nang va kizom tawm in ah, Mosi i nam makaite le mipi muh tangpi mah in ah, hih bangin ah i inn sungah, i puanbuk sungah minam dangte zi inn la in ah nong ompihna hangin Pasian nang tungah heh mahmah ahih manin ah, Pasian i a sathau nilhte khat in khatvei ciangin ah, ken kua thei lo maw, Pasian sathau nilh khat penpen in ah nang hong thah khit mateng Pasian a lungkim lo ding hi ei. Tua mah in ah kisik thei hi hang. I mawhnate kisik ding hi hang. Zomi teng pau kam phen pul kul lo Zomi teng kipumkhat lehang, tua kipumkhatna laizangah Pasian om dinga, hih bangin ah minam dangte i puanbuk sungah i lutpihna hangin ah Zomi pen na mipite bek tham lo in ah Pasian a heh pen a panna pen tuni in ah hong theisak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih gal kidonate, gal kidona pha loin a lomlom a a sihnate i et ciangin ah bawng milim a biakna hangin 3,000 si ei. Makaite a langpanna hangin ah 250 si ei. Ahi hangin 24,000 i cih tawm het lo ganan pen bang hangin ah si ahi hiam cih leh minam dangte puanbuk sungah na le hua tengah mawhna va bawl bek tham lo in ah minam dangte na puanbuk sungah na lutpihna hangin na mi na saten hong lehdohna hangin ah mi 24,000 si hi. A vekin ah average in ah en lehang tua hun lai santakin Israel mite a paikhia 600,000 val pha, 603,150 pha a, 240% i cihte pen tua i four point cih bang i percent hong hi hi. Tunin zong i minam sungah 4 point percent khawng in ah minam dangte tawh va kipawl in ah i gam sungah siatna nong tunpihna hangun Pasian heh mahmah hi. Note tungah Pasian in thu hong khen ni hong tung teitei ding hi cih ken hih teng panin ah bang naingan issue dong hi het loin Lai Siangtho tungtawnin hong pulak nuam ing. Pasian hehna ei tungah hong tung teitei ding hi. I mawhnate bang hangin kisik kik lo ding hiam? Minam nasepnate ah, gam a ding nasepnate na lungtang a siang hiam? I sep bangbang Pasian mai-ah i sih khit ciang, i kipulak ni ciang na lung a kim mah diam? Nang na minam pen, na gam pen, nang mita su hamphat nadinga bang hang zuak ding na hi hiam? Tuni-in ah ko nupite na sum kikhon, ka neih val ka lam val uh hi lo, mite zong a neih val lam val hi lo hong pia khia. Hih sumte pen sawma khat za a thupi. Hih sumte pen ko nupite nong piak uh hi lo a, gam le nam a ding nong piak ahih manun gam le nam a ding a kizang ding, gam le nam a ding nasepnate a kizang ding, mimal khat a ding hi thei lo ding hi. Gam le minam nasepnate ah aituam bangin na sem ding hang a, ahi hangin ah aituam neisa bangin zang lo ding hi hang. Tuni-in ah makai tampi takte hong gen nuam ing. Hih minam nasepnate no innkuan sung le nang minam hamphatna bekin nong zat ngeingei leh mipite, na mipite khitui pua zo lo ding hi teh. Tu-in a nuamsa kha mah ni teh, ahi hang na tukhang na takhang ah na suan na khak et theih ding om lo ding hi. Tua pen hangsan tak mah in hong pulak nuam ing. Hoihtakin hong zang un, makaite in ah hih sum le paite na zatna munte uah Pasian hong thukimpihna a om nak leh i Zogam leitang la kik zo hamtang ding hi, la hamtang ding hi hang. Pasian ei lamah hong pangin ah Pasian hoihna i mai-ah a pai nak leh bang hangin hong do nuam Satan le a pawlte notkhia zo lo ding i hi hiam? Khat veivei ciangin ah ei lamah Pasian Pasian, ei lam ah Pasian ci la bang i sak kei hangin ah, ei lam ah Pasian pang dingin ah i deihsam hangin ah, Pasian nang lam ah hong pang takpi mah ding hiam? I gamtatnate e le Pasian in hoih hi hong ci takpi mah ding hiam? Pasian ei lam ah pang dingin kideih tek, ei Zomi sungah phoih tampi tak om. Pasian ei lam ah sam tek, Pasian hi leh teh koi teng ah na pang tam? Na bawlsa a leitang, a minam, a kembit, a itte lam ah pang zaw ding maw? Ahih kei leh a langpang pangte dingin pang zaw ding? Khat veivei ciangin ah i Zomi sungah hih teng pen a kitel thei mahmah lo tawh kibang. Kei bang ka ngaihsut in ah, Kawlgam ah, Kawlgam pen ei inn le lo hana ciang tawh a kikhel ding hi leh kikhel khin lo ding. Pidawta, Mainuai, Budiman teng kangmang, Tedim Myo mah teng zong kangmang. A kikhel hi, a kikhel tuan lo hi mate. Kawlgam a dingin ah na kizawh mahmah leh, Kawlgam a dingin na kizawh mahmah leh, Kawlte lakah paisuk inla, Kawlgam a ding mah in na hong sem inla, Zomi ka nuntakna, Zomite a ding ka piakhia ding a, ka makai hihna, Zomite phattuam nadingin zang ning na cih leh Zomite tawh hong kipawl dingin hong zawn nuam ing. Tuni in ah khangthak mipil tampi tak na makaite un ah no Zomi le Zogam it mah pai hi napi uh cin, na direction uh Chin, back to Chin a hong ciahpih hiam leh hong kileh kik un, Zomi hong pom un, Zomi pomten hong ngak hi ung. Ei a nungzuiten thei lo mate, Kawlgam suahtak nading, suahtak nading cin i pai kawmkal laka back to Chin a pai kik, ei back to Chin a ciah ding cih hi het lo hi hang. Chin tawh Pasian in, Chin min tawh Pasian in thupha hong pia ding hi leh ei sa en sang masa penpen ding hi hang. Pasian in Chin min tawh ei Zomite thupha hong pia het lo ahih manin hih ciang a tung ahi hang. Zomi tawh i kipumkhat zawh matengah i gam hong kiphut zo lo ding ahih manin, i gam kiphut ding, i gam a nop ding, i gam a daihna a ding, daihna ding a i deih leh Zomi ah i bek a, a manlang thei penpen in kigawm ding hi hang. Pawlkhat te pen sa la sa lo, volh la volh lo, ko tua hong ding, na mai bua hong ding nupi teng pen Zomi ka hihna uh kician tak le direction ka paina uh kician tak a theite hi ung. Bang hang hiam cih leh pawlkhat te hi ta pai, nga ta pai. Lai Siangtho sungah zong ci, na sat le la sa vet in la, na volh le la volh vet in ci mate. Ei hi ta pai, hi lam khawngah minam lam, hi lam khawngah a tuam khat khawng, tua dante tawh a kiphoih si hi lo hang a, minam i hih leh i minam, ka minam pen khat vei le la Chin hing, khat vei le la tua hing cih themthum a i minam le ka gam pen khat vei le la hua i Afghanistan lamah om in a, khat vei le la Asia lamah om cih dan hi thei lo. I dinmun a man kul. Ina, Zomi makai a omte zong, Zomi 100% a na support zawh kei uh le Zomi 100% a support mi tampi tak om. Bangzah takin na pil na siam zongin Zomi a dingin dingtang ning ei, kiptakin dingtang ning ei na cih kei le na omna mun pan hong tuak khia lel vo. Zomi innkuan sungah zong tua bangmah hi. Zomi hihna 100% kip ning na cih kei le Zomi makai hong sem dah un. Zomite, Zomi a deih tampi tak, thuman thutak a deih tampi tak Zomite ki-om lai hi. No Zomi na langpanna hang un Zomi hihna tawm khat beek a kiam ding hi lo hi. Tua ahih manin na tukhang na takhang ding uh ngaihsun unla, Zomi hihna na langpan ngeingei uh leh na tute in a Zomite lakah nuamsa nawn lo ding a, nang mahmah in Zomite lakah maineu ding na hih manin a, Zomite lakah hangsan takin a na om theih nading, Zomite nasepna, Zomi innkuan khawng langpanpan ding a, leh gengen ding ahi kei a, i Zomite i kipawlkhopna lian pen Zomi innkuan i phungvuh ding hi ci dingin a, tha kipia zaw ding hi hang. Khat veivei ciang makaite in a, a makai teng mah Zomi hihna dinpih ngam lo na hih leh, hih Zomite kipawlna nang bang hong hih na hiam? Maw, Chinte lakah va pai vet aw, Kawlte lakah va pai vet aw, Zomite lakah hong siasi nawn lo ding e. Ina Zomi hihna a dinpih ngam na hih leh Zomite tawh na sem khawm ding maw? Zomi hihna la dinpih ngam lo, yi ta pai nga ta pai a i om om leh tua pen Zomite a ding a zong thupha hi lo. Nang zong na lungsim suakta lo ding ahih manin na nasep din khawl inla, Zomi hihna thuman citak, thuman Pasian a bia cihtakna a nei Zomi tampi takte kipumkhat in a, nupa kituak khua khat in zo lo, khua khat kituak khua kua in zo lo ci i paunak om ahih manin a, a Zomi a deih a thuman thutak a pai bang a pom Zomite i kipumkhat nak leh hong neng, hong nawngkaisak den a 4%, 4% lo hong nawngkaisak mite pen Pasian in hong hepkhiat ni, hong tun ni ciangin a, Ei Zomite i a thuman thutak a pomte in ah i gamah nuam i sa veve ding hi. Tua munah nang zong nuam na sak theih nadingin ah tuni in ah mi kikampau khial thei mah, kigamtang khial mah, i paina lampi a man kei leh hong kileh kik inla, hiah na Zomipihte tawh khut khat tawi khe khat tawi in ah kalsuan ni. I kim i pam ah minam dangten ei hong ne tum nuam ahih manin, mite nek tum le gam le minam a nei lo mi i suah loh nadingin ah i bekin ah kipumkhat in ah na sem khawm ni cih ken hih teng panin ah ka sungah suak mahmah thute hong genkhia ing. Itna deihsakna le kipumkhat nading deih luat mana hih thu hong gen ka hih manin ah, khialhna om le zong na maisak unla, i beka i minam le i gam a ding i pilna i siamna khempeuh sit lo in ah ma pang khawm ni cih hong zawn phapha nuam ing ei, lungdam. Ka lai, ka lai, zak nop taktak ei mate, ei hiah Zoom tu tengin khutbetna tawh lungdam ko phot ni hi dan a. Mate a manpha mahmahte i zak theih mate, live a ten zong khutbetna ahi zong, love ahi zong, star ahi zong mate hong lotkhia ziahziah vo. Mate, Zomi hihna pom thei lo pipi a makai ut a, ei bang leh hawlkhiat nuam uh hi lai hi cia maw. Tua gen teng bel man sitset mawk ei. Tua hi na Pasian in zong a lunglun zong a gen ding teng zong amah zong ki-ap ngiat ahi mah bangin ah Pasian in zong zang hi ci-in ah mu ing mate. Tua hi na nakpi takin ah lungdam. Ok, tun thucin thutang tampi tak zak khin i hih teh mate, piakkhiatna lamah mi 531 na lungsim uh hong sukha in ah mate, dollar 20 tang pia leuteh dollar 10,000 a cing ding hi ziau ei. Tua hi na hong ngatkhia ziahziah lai un cin hih teng panin ah tuzan pia taktak pia fundraising ahi teh, fundraising lamah pai leuleu ni na hong ngatkhia ziahziah vo. Dena zong dollar 1,000 a pia mate, hiah a Facebook min pen bel Doctor Pa Nu pen Nu Niang Ngaih No in dollar 1,000 pen Zomi Women Power thakhat thu a kamciam hi lo maw. Piak pah tawh hong thuaina nakpi takin ah lungdam cih gen nuam hi. Dollar 1,000 maw, Nuam Bawi nang na mic ki off lo. 1,000 ka ci mah tu. Kamciam ta su 1,000. Tua hi na nakpi takin ah lungdam cih gen nuam hi. Ok, hiah 1,000 pen hong lut phei ta maw. Tua hi na kamciam hi lo, piak pah hi lian ahi cia mate. Tua hi na a pia nuam laite zong hiah ngatsak ziahziah vo. Star zong tampi tak kingah ta maw, a tawm pen star pen dollar 300 bang kingah ta in ah lamen hang mate. Tua hi na a pia lai dingte zong pia ziahziah lai vo ci hih teng pan hong gen nuam ing. Tua kikal in ah i lungsimte nungah i fan, tampi zong za khin ta mate. Tua kikal in ah la a hoih mahmah khat dollar 100 tawh kingen geu ei. A ngente min bel gen dah ni na, a la pen tua na lungngaih kikal aw hi. Mawtaw pei kipei sial in ah, Zo Khan Khual mawtaw pei kipei sial in ah, thupha ngah ding nu, thupha ngah ding pa ka hih nangin ah bangzah pia ding ka hiam ci-in na ngaihsut theih nangin ah mate, Zogam itna la, ngaihna la mate, gam itna la hoih mahmah khat ngai khawm ni in ah. A ready hia Lulun? Mali pan hi zaw ei, Mali pan, Mali pan e, ken ha thei tuan lo maw, hong ki request khat hi na. Dollar 100 tawh hong ki request la khat hong hong nung hi na. Tua kikal in ah hih Zo Khan Khual mawtaw lei nading in ah nauci man khat ahi zong mate, mei khat ahi zong kihel nuam ing a cite na hong at ziahziah un. Tua kikal in ah maw, a la pai kikal na at ziahziah vo, a la man lian ciang ko hong sim ziahziah ding cih khat hi. Tua hi na a pei pei sial in ah thupha ngah ding maw, a mawtaw a pai lai sia thupha ngah dingte hi hang ei. Ok, tua hi na la hong hong ta vo le maw, lungdam hang ei. Zolengte la khongkhuang ding a maw, Zosin lai a na sang e. Zohui khisia mong leng hiauhiaute in zong, Zomi na hi hong ci uh. Gal khuarak leng mualdawn pan vangkhua kong don ciaciai a, lungzuan huai le khuangai huai hui kilang hiauhiau. Khang mualdawn pan ka dap le Zogam meng dimdiam ka mu, Zogam meng dimdiam le phuitong nei siap kilawm sang e. Zolengte la khongkhuang ding a maw, Zosin lai a na sang e. Zohui khisia mong leng hiauhiaute in zong, Muanhuai le khuangaihhuai huih kilang hiauhiau. Khangthang momno lia le tang, hal lungciam un i gam a ding, gual tawh tan bang kimna ding hal lungciam un. Zo leng the la khong kuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui kisiam mong leng hiauhiau te in zong, Zomi na hi hong ci uh. Rap leng mual dawn pan vangkhua kong don ciaciai a, lungzuan huai le khuangaihhuai huih kilang hiauhiau. Thang mual dawn pan ka dak le Zogam meng dimdiam ka mu. Zogam meng dimdiam le pui tong nei sak kilawm sang e. Zo leng the la khong kuang ding a maw, Zo sin lai a na sang e. Zo hui kisiam mong leng hiauhiau te in zong, Zomi na hi hong ci uh. Zomi na hi hong ci e. Thangpa lasak zong zang nop mahmah ei mate. Comment te a bel Mary Lou na hoih zaw a ci na tuang pasal version tawh numei version bel kigen thei lo mate. Tua ina ei Zomite a ding a suro minthang mahmah. Tamveipi tak hong lungnuamsak, hong nuisak U Thangpa la zong ken zang nopsa mahmah ing ei. Tua ina ama sak ngiat pen hong ki-request ei ciang ama sak ngiat hong kihong hi zaw ina nakpi takin a lungdam. Tua ina comment a kua tengin hong at ziahziah ta. Kua tengin hong at ziahziah ta a, la khong na nget nop uh leh zong dollar 100 a tawm pen tua a tungsiah tawh kingen thei cih khat zong maw, tua zong kigen phapha hang ei. Mi 558, mi khat 20 tang pia leute 10,000 a val ding hi ziau ei. Tuni a en comment at limlim. Comment tang khat na leh dollar 20. Kua tengin comment at khin. At khin teng tawh dollar 20 tawh miau leng 10,000 ngah ta ding dan ei maw guai. Tha na ngah uh leh dollar 20 cih pen maw hih US a bang siang ngen leng. Baga, a meal a ne ziau leng pen maw. Dollar 20 bei ziau e. Nek khat e, tua na sitna hangin a Zogam tangvalten mawtaw hoih mahmah khat a tuang thei ding hi cih zong ngaihsun kawmkawm ni maw. Fundraising beh a koikoi a sum kihamsa, hua lamah kidong, hih lamah kidong, biakinn ah kidong. Na thei a, biakinn ah bang khat vei ciang a i kikhop ni ciang i tuak vanglak ci ding maw, i tuak loh vanglak ci ding maw, sumpi thum vei li vei khong kidong thei maw. Tua na ni na sum bei nang pen tam mahmah, lumu ye zong tam mahmah, ko zong telsiam lua tuang tuni pen. Hih pen a thupi mahmah. Cikmah hun in ah hih dan a Zomi Women Power ten mawtaw lei ding cia, leisak zo ding cia ko zong kilamen ngei lo. Tun a langval bang kitung ta ahih teh mate a kisam lai a lang teng hong panpih lai un ci-in ah hong hih teng panin ah hong thum ngeungau ung ei. Dollar 100 tu kha piak pah ding San Hoih lasakna request nuam ci ei. San Hoih a lem dia dollar 100 tawh. San Hoih a lem dia a nuten na ready sak le maw. Paupau kikal in ah dollar 100 tawh hi ei maw. Live in a senpi kei leh khat om maw. A ready tam live in maw. A hiang, ka kepsa khat uh om hi ven. Aw, aw, aw. Amah bel tuni lem lo maw, sangkah maw. I muta zong hi thei maw. A na dong photphot ve mate. Na dong photphot in la den tek kithuza toto ni na. Hiah, Kimboih Pasian tanu te pawl in zong dollar 1,000 ci khong deng ziau le zong mate bei, manpah hathat ding ci dan hi. Sum nei teng mi hau teng bang kimuang hi mate, dena Doctor pa i nu tungah zong nakpi taka lungdam ei. Bang hang cih leh dollar 1000 ong den lian pen bel tampi tak a ko a ding nop tuam mahmah i cia maw tu zan a ni. Tua hi na, aw, hiah Pa Nang Tawng in zong dollar 20 na gelhsak in ci ei maw, ka pa no uh hi ei, Pa Nang Tawng hi ei. Nakpi takin a lungdam ei, Pa Nang, dollar 20 tawh kihel ei. Mawtaw pei a kipei lai siah thupha ong lut den ta hen aw. Tu zan sum pia teng pen mawtaw pei a kipei sial a paipaina thupha a ngah ding hi ta ngial ei maw. Thupha pen ong lutlut ding hi mawk ai cianga a pia khe nai lote ong at ziahziah lai vo ci nang gen nuam ing. Ni Cin, nang e na gen nop om hia, i thupha ngah dan ding, hih mawtaw a i kihel ciang thupha i ngah dan ding. Bang dan pan ngah ding, ken bel mawtaw peipei sial a ngah ding ci ven, nang koi dan ciang a ngah ding ci dan a gen nuam na. Na a gen siam zaw deuh, ang gen lai dih o. Ci mawkmawk ci ei. Ken Lai Siangtho in pia in hong dim ding hi ci a hih teh tua hi ziau lele kei a pen maw. Tua hi na gen siam le gen siam loh thu hi lo a, upna tungtawn a nungta gamta kampau in tua upna tung pan hehpihna i ngah theih nading a Pasian tungah i ei thum zawh zong hi lo maw, Pasian in hong hehpihna hanga ei Zomi Women Power te bangci dia a pil a siam pilna dena lawmte gen dana, a nai ngan yi sem hi peuhmah lo ve hi Women Power te, tua themkhat hong gen nuam i ngei. Nai ngan yi hi lo maw, ko Women Power te a pen lumu yi zong hi lo, lumiu yi zong hi lo maw. Ina, itna le deihsakna tawh nai ngan yi cih cianga Kawlgam buppi huam e. Ko tua ciangciang huam zo lo, Zogam ciang bek hi phot ung ei. Cih zong na sang siam mahmah vo maw. Ko huam zawhna ciang Zogam ciang bek hi na, Kawlgam ciang huam nadingin lah pilna siamna la nei kei ung, neihsa lamsa la nei kei ung. Ina, ko pen nai ngan yi a sangkah la om lo, siavuan siamah cih la om tuan lo, lungsim takpi tawh tua piakkhiatnate tawh kizom ai ve maw. Hih lungsim takpi tawh dena ciamnuih a ka gen dana lettuih le a tawtak kibang lo ci ve aw cia lawmte ciamnuih, cihtak dana kicih dan vua. Mu, mit tawh mu, bil tawh za, khut tawh lawng kha tengin sisan lungsim tawng pana hong phulkhia itna le veina tawh nasepna. Ahih manin tua mah bangin na piakkhiatna khat peuhpeuh ah zong, min pia ta cin, min deih man, za deih man, minthan nop man a pia hi loin lungsim takpi tawh, made, lungsim takpi tawh na piak leh tua thupha pen a zah a kigen zo lo, a zah 10000, a zah 50000, a zah 100 dongin ah Topan thupha hong pia takpi ding hi cih ko lam pan upna hi e. Amen, amen. Zang nop ei, zang nop ei. A pia nai lote nong at ziahziah lai lote ko hia a sim nuam lua ina kha nih thum li nga guk, guk sagih bang hi ung ei. Comment sim nuam maw. Dollar 100, dollar 200. Tulaitak pen ngaihsut mahmah lai na hi ve. Ua na ngaihsutna uh pen a sum khang ziahziah ding cihna hi ciang maw. Paupi Gualnam, ken zong 20 hong pia ning ei, tuni sushi sepna ah tip 20 ngah ing ci. Aw, lungdam lua, 20 a nungah bem khat bang at beh lai le te nakpi taka lungdam ding kai ve vua. Bangbang hi le mate, 20 i ci zong 20 hi ei. Sum khempeuh in man nei ei maw, nakpi takin a lungdam hang ei. Lungdamna maw, a haksat loh dan maw. 20 pek ngah, 10 bek zong lungdam ngaungau hi maw, kai ve tuai cianga thapiak thanop huai peuhmah e, numei khem nop cih khat zong omsak hi lo hia. A ban gen suak lai leng papiten tha ngah lo khan teh gen nuam nan khang. Numeite lungdam nading haksa lo lua e maw. Tuai cianga ka lung uh dam hi zia ve. Hi e, hi e. Dollar 20 Paupi Gualnam ci ei maw. Tip a ngah teng tuni hong piakhia in a nakpi takin a lungdam. Tukal sung na thupha ngah teng na na ngaihsun leute maw. Ei hi US ah nungkal a ka gensa dan a mawtaw hoih penpente kituak, ei mite tuan mawtawte bek hoih cih taka hoih e. Tua i lei ding 15000 man hi ven, hoih lua in na um uh hia. Ei tuante tawh kikhai mahmah lai ding mate, a ciantong ding a gamlak ah a pai ziahziah ding a kilei ding mawtaw khat hi na. Mawtaw na leng nei nai lo, i Zogam galkapte panpih nuam hi hang cih tawh hih fundraising pen a kibawl lai ve mate. Galdo lo bang lo cia bangmah panpih lo a phunphun ten tuni nang at ziahziah un ka cih dan in a maw, piakhia ziahziah ni. Sum om lo a na kisem thei lo. Hi teng a maw, leitung limlim i ama i theory pen no money, no honey hi lian ai ve maw. Tua hi ciang sum om lo bangmah lem lo. Tua hi ciang sum bek tawh na a kisem hi na, ong pia khia ziahziah lai un. Hi teng panin a ong gen phapha nuam ung ei. I mawtaw tuante ngaihsun ni, i inn lum lo lumte ngaihsun ni, aircon inn sungah om hithiatte hi hang mate. Tua hi na, gamlakah i tangvalte bangza gen thei ding hiam cih khawng i ngaihsut ciangin ah i lungsim pen hong sukha in ah um ing mate. Tua hi na i ngahsa thupha teng sim kikkik leng, piak loh theih loh mate. Tua danin ah i lungsim teng hong sukkhak dingin ah lamen hang ei, hong at ziahziah lai vo. La pen bangci lulun, a la a mi niat a lem kei le zong, a VCD ahi zong maw. Dollar 100 hi ei, tua san hoih la hong ki request pen maw. Australia pan. Amah pen kithawi kha lo ahih ciangin na gen kha kei in a hia i khat kong, ama video a sak pen tua Zomi Khuado pawi a sak pen kong hong dia. Aw, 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 tawng hong ziau le lo lungkim le lin ci a san hoih mu nuam nia dai ca maw. Tua pen hong nung ei maw na khawl pak vo. Ok, ok. I la i ngak sung ken, ka lungsim ah a om kha de no. Nung, aw, kingah ta ia i video. Nang gen phot ve, gen phot ve ngah lele. Hong lel ni kingah le tua i ngak sung a ci pong hi, den ciang gen keng ni ma. Ok, ok. Siam lua. Ok, a request pa lungkim hiam? Kei bia ka buai khat bia hi ka computer a mouse tang thei lo. Ka mic pe on den di, camera pe on den di tai bia ka lawmpa zong meeting khat nei na maw. Ok, tua hi na kua tengin at behbeh lai hiam aw? Accountant te kiang khawng a sum lut beh om hiam? Lulun kiang khawng a lut beh om hiam? Hong sim ziahziah vo maw? Australia lam pan maw? Khampu in ah, Australia dollar 50 hong piak beh maw? Nakpi takin lungdam ei. Khut hong na betsak vo. Khut beng ziahziah ni. Khut hong na betsak vo. Ze Khai bel den a gen khin ta, Ze Khai in ah nunga 50 hong pia tun, 50 le star hong piak thuahthuah lai maw? Nakpi takin lungdam. Tua khit teh Sweden lam, Sweden lama Palian in zong nunga, amau dollar 50 hong piak pen lungkim lo 100 in hong laihsak un. Hi lai ciangin ah. Ka laisai, ka laisai, nakpi takin a lungdam hang ei. Tuni tua leh a vek a sayin mate i ngahsa bangzah khawng om diau, Cinpi? I ta ngai a cih ngom nai maw, ngom nai lo. Na khawl phot aw, hi taka KPTN 20 zong kiciamteh khin hia le? Na khawl. Kua e? KPTN dollar 20. KTTN mu lian lo hi, KTTN. KPTN in ah dollar 20 hong pia ning cih pen mu in. Ha. KTTN maw? Tua na. Mung, ya ta ngai in zong e, ta ngai le Mung No in zong. Mung No pen nungkal a 100 hong thun i ngei maw ci. Kei hong lut hia ci. Meng SP in 100 hong pia ning ci ei, lungdam lua ei, khutbetna tawh. Ka laisai, khutbeng ziahziah ni ei, 100, 100. Ok, ya, kei ciangah ka Pa Muan maw? Pa Muan ci ziau ni na. India 10000. Oh. India 10000 maw? Ok. India 10000. Wow, wow. Ok, kei kiang khat hong lut ei, Man Lam Cing a ci khat in maw? I account sungah 30 hong khak ci, Man Lam Cing, na na check pah vo le maw, a lut leh. Man Lam Cing. Dollar 30 a lut om hia, tu laitak. Lulun hehpihna tawh nang check sak aw le. Kicheck pahpah hi lel ei maw, ko pen muanmawh nading om lo. KPNT in zong khak ta ing ci. Ok, en pak ni, na khawl lo. Aw, hiah Kam Mung NL beh a ci in maw, dollar 60 cash in hong pia leng a lem dia Tulsa pan ci ei maw, lem lua ei maw. Lem lua. Lem lua. 30 zong hong lut ta ei, lungdam lua. 30 hong lut ta ci, lungdam ei. Hiah Kam Mung NL beh pen tun mu pan hang ei maw, tua hi na, saya hong kipia thei cih khat maw. Dal Sang in 30, Kap Pau in ah 20, Thang Mung ah 100 maw. Tua teng. Ok, min gen lo khat in dollar 50 ci ei maw, kei kiang pia in ci ei, 50 kei sei in ah na ciamteh vua leh. Mouse hi phot lo dia maw. Dollar 50. Den ciang na nunglam khawng pan zong dollar 500 pia nong kicih na mel ma su. Hi ven. Ya ko mouse bawl a buai mahmah ngei na khawl phot. Hong sung pan hi lo a, ta taktak a. Dollar 500. Aw, den na. Kithei lo ai maw. Ke, ti, hong lut ziahziah, hong lut ziahziah, kei kiang a maw, min gen lo, dollar 50. Tua leh tua teng tua ciang i ngah khitsa bangzah khong om ding a leh. Tua ciang maw, tua ciang, US lam pan, 1920 hi phot hei tua ciang maw, dena. Wow, Masu kiang a anonymous 50, ciang, hia lam, man lam cing 30 maw, tua teng a pek a pakin, tua teng hi na, tua ciang Australia lam pan 100 ahi dia, lo lo se. Dollar 2000, live khat dollar 2500 vei khong khah kul ding ai cia maw, ong pe ziahziah lai vo guai. A pe zo ding, 20, 30, 40, 50, pe zo ding tam luai. I ven mi 500 bangin ong en sam i veu teh. Guai. A pe zo ding tam luai guai, 10, 20 tek kikai khawm leng maw, ong cing ziau ding hi. Cing ziau ding hi, 10000 ci pen tawm no khat i vekin a pang khawm leng maw, mi 500 in pang khawm leng tawm no khat i e. Ong at ziahziah lai vo leh. Tawm a tam hi lo, ei hih zawh zahzah i vek a kipawl ciang na golpi a kisem lo, mate i sepsa teng zong tua dan mah i sep hi mawk ai ciam maw. In dena ka gen sawm khat ong gen leng ka lungsim ah om pak khat pen bang hiam cih leh tuma nungkum pawl teng ai tam no zong na mu khau tam Facebook tungah ong kipost in ah i sanggamte maw hi Khalkhate na nupite na amau i galkapte mawtawpi khat leisak uh e. Man kizaih zihziau, ken hoih sa lo, ken na sia sa lo ai maw. A la ei Zomite bel hi dan lam om khol lo ni cia, a hek ka lungsim sungah hampha sa lo ai maw. Ei a la tua lai a la nupi kipawlna ci la om lian lo maw hi dan pen bel a piang zo ding a zo um vel lo hang ka lungsim tawng pana eng e, hampha sa e, amau zong thupi sa e maw. A lai sia amau nupite nangawn hi zah ta a galkapte a support hi mawk maw ci ka lungsim a tua om in a. Tun tua pen tua lai a hi zo ding a zong ka up mawk ngam lo. Ka bang cia ka ngaihsut ngam lo maw, ka ngaihsut ngam lo pen tua tangtung thei ding a Pasian ong tonpih ci a, teci bang ci ding a tua ong gen nuam pak ing e. Hi ven, hi ven. I lamet teng mate, i lamet ngam loh teng tun ong piang ziazia, lungdam lua hang e. Tun Zomi kipawlna tawh mawtaw khat a kileisak ding hi ta. A lang ngah ta, a lang mawtaw, a mailam ci ding maw, a nunglam ci maw ngah ta. Engine kithuah zo nai lo guai, engine man ding kisam lai e guai. Ong pe ziazia lai vo, ci dang, hi teng panin a, ong no sawsaw kik ung e. Ong no sawsaw kik ung e, mi 500. Cia ui la, women power te nasep pen zong pulak ni mate. Women power pen US gam bek a om hi lo den a, ama suin a gen dan. Leitung mun tuamtuam a om. Bang hang a om cih leh Zomi vei man a, ei le ei teng a kisuhsawng hi na. Tua dan in a kisuhsawng na Malaysia te zong na hat mahmah maw. In a, lukhu bekbek mate, lukhu bekbek 50, 30 na pek khia leuleu uh maw. Tua pen. Wow. Sia women power te nasepna, gal kidona a zat theih ding, a khuk theih ding in a Zogam tangvalte a ding maw. Tua Malaysia pan in a tuni ong live om kei, om mau kicing zong en le hoih ding mate. ZDCI. A bei, a beisa a, a piak masa uh lukhu nga maw. Tu tung a zan diak a a piak uh 30 hi leh, Malaysia pan a lukhu 35 le sticker 100 maw. Tua teng hi Malaysia pan a a kisem khia pen maw. Hia Tawilun in zong 50 ci ci i chat pen na en zel le maw Khanlun. Ei hi, i Zoom chat a zong ki-at zel le kilawm mate. Chet teng ne sak zel lo. Tawi Lun in dollar 50 ci maw. Petna tawh muang ni ei guaite dollar 50. Dollar 50. Ngah ziahziah lai vo. Lungdam lo Tawi Lun. Lungdam lo mahmah ei. Pe nuam leng bek a kipia, veina tawh kipia hi ei mate, gam a ding pen. Neih man hi lo maw, i vei man ci dan mai hi lo maw. An it man. Thu dingte lungsim bek ah zong veina Pasian in guan sese hi, lamdang sa i ngei mate. Tua veina na neih le pekhia o. Na ma pai ding, na dau pai ding, thupha san behbeh ding. Hong pia khinsate in hong piapia lel mate, kisik peuhmah lo hi ven. I star tawh le bel 2000 val ngah sam lo de, star bel 300 khawng ngah ta ni maw mi. Sai ngah ding e, ngah ding e. Hong pia ziahziah lai di vo. Ya, star party on leuleu e, hi dan a active star party a cih ciang pia ziahziah ding a cihna hi maw party. Party ah nuai pio ding a cihna hi maw. Hi lam a om ka sanggamte khat in ah India 10,000 ci kik ei maw. Wow, India te zong khat. India pan a kipia ziahziah, Malaysia te zong khat. Gen masak 10,000 pen tawh maw. Tua 10,000, 20,000 maw. 20,000 ngah ta hang e India pan, ngah ta hang e India sum maw. Mali te zong hat lua. Mali te bang nungkal a ka don khit uh ciang a zing ciang pen na pia ziahziah pah in maw, ken bang lamdang sa lua e, a lai sai tua zah ta a hat uh maw cih kei a om e. Aw, star hong pia ziahziah Pau Khek 1000, JS Khai, a man bel tampi tang pia khin maw, Kiki, Tuangpi, nakpi a lungdam, Cia Khual lungdam, Sang Sang lungdam maw. Na vek vua kong sim zawh kei le zong na maisak mai vo maw, a dawk bangbang sim hi ngei maw. Star party ah na na pia ziahziah vo. Masu tung pan zong lamen hang ei ci, kei bek pia den e, pia den, nungkal zong pia. Maw Liannu. Ka hun ka piak mahmah zong dollar a tul a man e. I hun i nai teng i pumpi ta kipia khit lian hi ei, Zomi Zogam a ding maw, Zogam pen i cidam kik loh phamawh hi ei. Hun teng bei lo mahmah i cia maw. Kei tu kal an sai ka pai tang dollar 50 ci ei. Wow, Kimboi Pasian tanu hi ei. Kimboi Pasian tanu a Facebook min mahmah zong na sia sa ngei maw, ko Tulsa a Sura Restaurant hi ei. Ei le ei mah tha kipia ni maw, an khawng i nek ciang i Zomi saite ah. Zei khawng i pai ciang i Zomite grocery khawng ah pai ding. Tua dan ciang bek ah hiah Zomi business te hong au min ciang a Zogam a ding hong lu zo ding maw. Tua pen understood ding. Ei mite pawlkhat pen tua dan lungsim kinei lo. Ko innkuan bang ka nek nak uh le Zo sai zong masa a kihon lo ciang a dang sai pai cih dan hen maw. Koi teng a tha pia thei ding, tua dan a hanciam ngiat ding. Alem 100 kei nute ci ei, Biakpi Tonsing, nakpi takin a lungdam hang ei maw. Biakpi Tonsing, alem 100 ci ei, lungdam lua hang ei, lungdam lua hang ei. Na piakkhiatnate uh mate. Ko tengin hi dan a kong simsak uh ciang ka lungdam ngaungau hi ei maw. Ko nute pen bel ka hih theih sunsun uh hi, fundraising bek om in ah hong panpih ngeingai un cih zong gen phapha nuam ung ei. Australia pan a pen kua ci pak hi le, JS Khai ahi lo pen. Na phone kihong lo, Lulun. Australia pan J Khampu maw? J Khampu maw? J Khampu. Mi 500 val om, 20 tawh ka miauh ciang 10,000 cing veu, a bang hang 20 tang ngal lo nai vua cih pen. A tu ding, 20, 50, 100 a pia zo ding ka muh tampi om veu. Hi ve aw, kei bang 20 tawh miauh in a 10,000 val in a lungnuam taka ihmu thei ta cih khawng a kingaihsun in a. 2000 val bek na cih ciang ki-ihmu thei nai lo e, ko pen tu lai ding. Tut lai kul ding ai ve. Ni sang ciang i tate sang ka ding no, a ente zong gim, ko zong, a paute zong gim hi na, hong pia ziahziah vo cih khat maw. Hi ve aw, kua min lawh ding hiam aw, ente lakah na up, Koi pan na pia ding ci na, Biakpi Tonsing, zing ciangin a Malaysia contact nang nambat teng zong maw kong khah khen ung ei maw, page ah na et na na etsak zel vo maw. Tu in a na gen mawk e, bang khat le zong maw. Malaysia pan a man khat i om le message khak ziau leng. Amah zong. Tawi Lun, 0176472109, tua tengah zong na pia thei hi teh, 0176472109. Tua khit teh ka page uah zong na om in a maw, tua message panin zong contact nung maw, na piak nading. Page wall ah zong na en leuteh post veng aw, nungkal ua maw, ko post zong hi maw. Na na etsak zel vo. Tha san dih vo Zomi ci. Okay, tun Zogam a ding message khat maw. Na lungsim ah hong suak valval message te hong at vo, ken hong simsak ning ei maw. Star hong pia khempeuh tung nakpi taka lungdam, tun star hong lut beh pen Bi Gen Hat Zaw ci. 249, Piangno 50, star zong tam cih taka tam ei. Star pen 10,000 kingah geu mate, khat in 10,000 pia geu. Tua dan ni ciang bel i ha khong mang bel a kicip zo lo hi mai ei, kei bang maw ka lungnak dam lua ei. Star 10,000 lei ding pen 150 bei lianlian hin maw. Tua hi na i vei mahmah, i it mahmah ciangte bek a kipia zote pawl hi na nakpi takin a lungdam ung ei. Tua hi na Zogam a ding na vei mahmah na kammal, na lungsim a hong suak valval kammal hong at leute keiman na min uh tawh na comment uh hong simsak ning ei maw. Tua khat live nong et ko bek paupau no i yin duin saga. Hici zaw deuh le Zomite hici zaw deuh le Zogam hong hici zaw deuh le ci na. Na lungsim ah hong phu valval om le comment ah hong at vo maw. Cia Khual star 200 ci, nakpi takin a lungdam hang ei, nakpi takin a lungdam maw. Hong at ziahziah lai vo. Hong pia ziahziah lai vo. Tua vei ka messenger khong zong na en vat ning ei maw. Hong pia nuam lua khong na om valval kha leh. Na mu kei kha leh. Na mu kei kha leng messenger khong zong en zelzel ni ei. TL Tawino lai i hong ta hia? TL Tawino lai i hong pak dia? Masu. Okay. TL Tawino la mate, nong piak kawm un ah, TL Tawino in ah, a la, no kiang sei in Vungkok IN a ci hong lut khin om hia? Vungkok IN. Om hia? Om kei hi ci, Vungkok, Vungkok maw? Vungkok IN ci na maw, India nai ta, aman dollar 50 ang khak khin ei maw, ei email ang lut ei tawm beken. Ei email ah, ei email ah. Zomi Women Power tawm ei, Oi Vung om e, Oi Vung. Oi Vung ei dia. A min na dong ning, Vungkok IN ci, a dollar 50 thun khin ning ei ci. Oi Vung in bel 50 mai ve, Oi Vung cih tawh. Vungkok IN. Guai a, sak sam dih ve vua ci ei. Oi Vung ci mai, Oi Vung ci. Okay, aman 50 hong thun khin ei maw. I sei in a om nai kei le na na ciamteh le kei message ang khak ei ciang a tua hang. Nong mu pak lo kei teh ong at lo Zomi Thawng. Oh, okay. Tua khit ciangin a Rose Hau maw. Rose Hau, hi tenga Parami puankhui saite in zong dollar 50 Masu kiangah na pia ning ei ci ei, kei kiang maw. Khutbetna tawh. Rose Hau, amau pen Zomi Women Power hong message dan ei ve, tua message box lak kihong lo a tawm ve. Zomi Women Power message pen U Cinpi nang na en ding nei a. Ken na en maw. Ken na en ning ei, U Cin amah a ciapteh tawh buai luante hehpih hang. Cia Khual in star 200, Kim San in star 500, Cia Khual in star 100 maw, nakpi takin a lungdam. Okay, Sian Neng SP in ken 100 hong khak khin ning ei leh ci, Sian Neng SP. Sian Neng SP. A zel bang. Na zel bang a ci Sian Neng SP, hehpihna tawh na zel min hong at pah uh maw. Hi kei leh ka sum kemteu buai cih taka buai, na Facebook min uh tawh lah official name lah kibang lo ei cia maw. Tua hi na, na official min uh, na zel min uh hong at pahpah leute mate, tua hi leh kiciamteh. Pia khin kamciam a om nawn lo ding, pia khin a om ding cih dan hi maw. La hong ding mah kihong zo nai lo e, sum tawh buai phot. I buai pen sum lut tawh buai hi na, nak lungdam huai lo mate, a dang tawh buai lo e maw. Nei man hi peuhmah lo, hong kisam, hong kisimmawhna ka thuak zo nawn kei, okay, ci e. Hih pen GS Khai in Zogam a ding ama i a kammal hi maw. Star 100 tawh simsak ing e. Sian Neng pen Sian Za Neng ci e. 100 hong khak khin ci na en leu ta maw, a om niam. Tuni bang om nai lo e. Om nai lo. Tuni om nai lo. Sian Za Neng ci kai a nong khak mu nai lo ci e ciang a. Hia Dal Tawng in maw, nidang live nong bawl kik uh ciangin a ka sanggamnu Vungkok la min bang pianna Zogam nuam. Sia Do Khup phuah hong honsak un maw, hong ngen ing ei ci. Dollar 100 tawh kingen thei ei Dal Tawng, tun zong hon theih pah hi lai ve, dollar 100 nong khak leh. Mailam live hi lo, tun live ah kihong pah ni, dollar 100. Neng 100 hong lut mah ei. Hong lut ta maw, Neng pen. Hong lut mah ei. Hong lut ta ci ei. Tuma lian hi ei ci, Sian Neng hong lut ta, hong lut ta. Thank you, lungdam lua. Dal Tawng in okay ci ei, tua min, tua la pen na zong khol vo le, Sia Do Khup phuah. Vung Kok la min bang pianna Zogam nuam ci ei, dollar 100 tawh request ei maw. Okay, dollar 100 maw, na ciamteh ngei, dollar 100 te bek hong sak phot pak ni ei maw, i hun bei hanan ta. Okay. Ton kal in ah Thang Suan Sum a zong lut maw, 50, Thang Mung 100. Hong khak mai, kei kia receive. Tua la na mu zo dia, mong gen vo le maw, Sia Do Khup la. Tua Thang Sum pen nungkal a. Zogam nuam. La request nuamte 100 tawh ki request thei ei maw, hong nung ei maw. Star 500 tawh thapiakna ci, Khup Mang Nau Lak Suan. A star hong lut nai lo, na lai hong lut masa ci. Dente star hong dam lut. Lungdam lua ei, star 500 tawh tha nong piak maw. Zomite i kipanpihna, i kithapiakna nuam mahmah ei. Online ah khat veivei ciang i kikona khong bek i muh ciang i tha nem maw. Hong lut ta ei, Khup Mang Nau Lak Suan a star 500 hong lut lian ta ei, lungdam mahmah ei. Hong piak behbeh lai vo. Star 1000 nong piak uh ciang dollar 10 a lut lian lian ni e. Thei diam cih khat maw, la ngen pen in ah. Link comment na nong om thei dia, la ngen pen in ah, a link. A den a link om dia ci, Dal Tawng kei hong khak ve a link, a la link maw, ken na khak ning e. Sia Do Khup la, na ngaihnop lian pen a link ka Messenger ah hong khak o maw. Singbawipa a cihna remove vua ci, kei bang ka block hinte mu vet lo hi ta leuleu, vai siang mahmah, bang teng a dia. Na na block dih vo. Kei bang ka muh nop lote a mu lo dia hi kai ciang a bangmah mu lo in a maw. Leitung nun nuam khong a na om nop uh leh i muh nop lohte unfollow ding, block ding. Tua leh bangmah mu lo hi ziau leh. I muh nop teng bek tawh kalsuan ding maw, leitung hun tom lua. A la pen ka Messenger ang khak ung maw, Dal Tawng, ong ngak ung e. Tua sungin khat hong diam. Tua sungin a khat i hong kawm dia. Ok, amah hong pak vo le tua le. Amah la ngum ngek khat ngai ni ei. La ngaih kal in a mate, a nuai ah nong at zawh zahzah ung at ziahziah vo, nong ngak a tu ngiungeu hi ung ei cih khat maw. Tuansin thu khau bang i sut kik leh, nidangin maw lungzuan huai Zogam hi. Haksatna i thuak laitakin a, khim khua singte Hello, hello. Tua pen ti a dena la i zon kalkal ina mate. TL Tawino ina. 13 pan. TL Tawino ina ama la hi tuni live ding a a sak ding mate. Ong khum ngiat hi na tua a ngai hi a ngei ci mate. Ina a tina la re ri ta diam. 13 pan. Okay. La pen ama a khui a album bek a om ina la title lian a thakhat a om lo ahi ciang a tawm khat buai pian maw. Ya. Tawm vei khat na ngak lai vo tua kikal ina. I ut zahzah at suksuk nin la mate. I deih zahzah ong at suk un la. Tua la ong request te ina 100 tong request ahi manin lungdam a den ciang zong la na deih khong un na deih uh le zong ong request un ko ong na honsak zel ding dollar 100 ta tawh maw. Tua pen a la ngai nuam bek hi lo hanga a thu zong a thu a deih man buan la ong request uh maw. Ina thu pen la, la pen thu a cih mah bang ina i late i ngaih kawm ina i gam ah i mitkha tawh vaksak lehang i Zogam ei pua ei zun lo ina vantung mite ong pai het lo ding hi. Khat in a genna ah Pasian la a mawtaw kalmang hi lei ciang aw Pasian ka ap hi ci maw. Pasian la ap ding a hiang i mawtaw, Pasian zong muang ding a hiang i mawtaw zong kal ding a cih dan a Pasian zong muang mah hang ahi hang ina ei i gam a ding, i minam a ding i ready i kiveng kul hi mate. Pasian muan lohna hi kei, i mai ah Pasian hoihna na pai ding a ei zong ready ding hi hang. Pasian la muang, i minam a ding la thasan le hang. Tua lai mun sana Pasian in na hong sem ding hi ci maw. Ina la a ready le la ngai ni le. Hello. Lauham i din galin dal le tuailai mawmno lian le tangte am bang baina. I la hi kei pha deuh ei, tawmcik khat ngak lai ni ei. Ina tua la khit deuh. Tua hi kei deuh ina maw. Mimbang pianna Zogam. Mimbang pianna Zogam lua. Zo lei dam tui a luanna. Ei teng i lo sa mai ding i hia le. Niang Sen la, la sa thei hi a maw. I vek a la, ho ko teng mahmah i nong sa mai ding. Ci na te. Mimbang pianna Zogam nuam, Zo lei dam tui a luanna. Guaite, gali ni dot. 200 bang leng in ciang sa, sa ziau lulun. Sai, sai. 100 pan 200 khong leng dia dal tawng te pawl in hong pe ziau di ve. Oi, hi tengah zong message khong na om lailai ve e le, kei zong a na mu pak lo hi na. Sum mah sim leng zong nuam ei. Mawtaw lei nadinga, kia khat in ah, U Lun ko innkuan min tawh 60 ci lian ei, tua pen Cing, Pa Sing Pu Portland pan ai maw. Portland te nasia mahmah hi ung ci, gam le nam a ding theih tawp suah a, na a sem, am bek tham lo a ma pang. ZDF a zong ma pan cih taka pang pen Portland te pen pan cih taka pang hi mai, tua mah bang in ah. Pa Sing Pu te innkuan dollar 60. I cih bangin ah neih val lam val hi het kei ai maw, hihte pen Pasian in thupha hong pia ding ai maw, gam le nam a ding nasepnate vuah leitang tungah na ding lai teng uh thupha na ngah nop uh leh leitang tawh kisaina na i sep ciangin ah thupha hong tuh ngiatngiat vo, khaici hong tuh ngiatngiat vo. Leitangah i nuntak lai teng i ci a dam nop a, Pasian thupha i san nop a, Pasian maipha i ngah nop leh hih lai mun sanah gam le nam a dingin sum hong piakhia ziahziah un cih hong gen phapha nuam hi ngei. A dang khawng a na om lai hiam aw? A dang khawng a na khak i ngei, Zomi Women Power Messenger hong khak i ngei na en vo maw? Ei, na khawl pak dih vo. Om lian mah ei, tua tengah mah tem. Hia i muh loh khat om a, hia dena sum khat, sum hong pia khat hia Kammung NL Beh a cih 60, oh, tua pen na khat khin mate, ama su kia pe ding ci khat ahi na, cash tawh si. A la hong request pen hoih tuak lo mahmah in i vekin a ngai khawm ni, ken zong ngai nai lo. A hoih e. Ko ka len lai na sa sa khin ta ngei ma su. Ngai ni e, ngai ni e. Hello, break la vat maw, sum khak khawng sem zalzal cih dan hi. Nasep kawmkawm tawh, Zoom kah kawmkawm cih dan mah in ah no hong enten zong hun mah hong pia kawmkawm mate. Na hun teng uh, no zong nasep na bawl ding teng uh beisei in ah ko teng ngen in ah tha hong pia kuamah peuh tung nakpi takin ah lungdam ung ei. Tua hi in ah dena pen dollar 200 dong request bel a taktak mah maw, ko a sa thei lian ding bel Lulun in bel ngah in tuang a audio setup lo ahih teh a la hong honsak le hong 200 ahih leh bel hong honsak ding cih dan hi maw. Tua lo ahih leh la tam pian ta ahih ciang a nong, a la bel hoih mahmah ci, mipi in zong ngaihnop tuak mahmah in ah hong confirm kik le teh maw, la hong ngen pen a min bang hi pak a le. Thawn Pau mate. Thawn Pau. Thawn Pau, dollar 200 pen a confirm le a la honsak thei maw. Dal Tawng in nuam mah sing e ka Zogam aw. Zing ni hong suakta ding na hih man kong muak hi. Ka nuntakna a sia bei khin ta mah le. A sai, aw, A sai bei khin ta mah le, B sai ah tawm bek mu nuam lai veng aw, ka Zogam aw, ci ei maw. Zogam a ngaihna la tawh dollar 100 tong request hi ei. Lungdam mahmah hang ei. Tua hi in ah tun hong pia lai dingte ngak mahmah lai ung ei. Nai lang sung khawng bek hong khah lai nung ei maw. Tha hong sante ta un la, tha hong pia lai vo, sum tawh kihel nuam teng zong hong at ziahziah lai un, ci hi teng panin ah hong nusaw phapha ung ei, hong tangko phapha ung ei. Messenger khawng zong en kawmkawm ni ei. En kawmkawm ni in ah, kua tengin hong pia nuam cih khawng zong en kawmkawm ni maw. Kua tengin en kawmkawm, hong en kawmkawm ni ngei kei zong maw. Comment ah bel om nai lian kei mate. Thak ka muh loh khawng. Aw, Thawn Pau in maw, la bek nong hon uh leh zong dollar 200 ci ei. Tua ahih ciangin ah, dollar 200 man la pen ngai khawm ni ei guai. Nakpi takin ah lungdam hang ei, a la zong ngaihnop tuak mahmah in ah. Ya, Jasper Sumpi in zong hih la a kingen thei dia ci ei, dente dollar 100 tawh maw. Sumpi nungkal ah zong tampi tak kihel in ah. La mah ngai khawm ding, i Zogam i mit ah mu ding maw. A seihku in pongphaw ding in ah, tua khit ciang dena dan a Zogam ngaihna kammalte khawng zong nong at uh leh ko hi teng panin ah hong simsak ding cih dan hi. Tun lawlaw se, Thawn Pau i dollar 200 la pen, a title pen bang a? Lulun, na mic kihong lo. Ya. Hong hong in ci ei leh maw, tua kawmin ah a dangte in zong mate, la na te luam leh zong at suk un la. Zogam na mit kha bua luaisak le uh teh maw, Zogam a ding piak lo thei lo hi ei maw. Hi mah ei. Dollar 200 man la i vekin ah ngai khawm ni. Jasper Sumpi a zong na na ready sak vo leh dollar 100 tawh maw amah bel. A sum bel a kei ka bang a leh. Ama la pen bang a leh ua. A link tawh bang khak pah na. A link tawh khak pah. Na zong ni ngei maw leh. A din. Hello. Kapno a aw khum mate, ken Zomi lasa teng lakah siam ka sak penpen hi, ka nungak lai ka deih penpen Kapno hi na maw. Wow. Vanglian Sisana a sakte khong pen ken hoih sa mahmah citciat se na mate. Ina, ya, banga ki-at mate, Phamsa, Kapno na aw hoih lua hi ven, cina. Heartbroken lim khong om ina, kiphawk ei mate Zomi la siam teng. Zang no pei ci, ka pu neu aw ong phawk sing ci ei maw. 120 ong khak khin ing ei, lut diam aw ci, tua la ong request pen 100 cina, kei thu a ka gen le man 120 ong khak ei maw, Jasper Sumpi, 120 tawh na na laihsak po le, kal simina ong pe khe den hi ei. California tangval lai hi ei, Zomi nungakte in, Zomi mah ci velvel pawl na deih uh le hiah. Available lai maw, tangval lai hi, kei theihna ciangciang ka cihna. Na tangval nawn kei le bel, sorry maw. Tua hi na, tangval lai hi na, nungkal zong pia, tukal zong tun 120 tawh hi Kapno la ong request ahi te nakpi takin a lungdam mahmah ci ong gen nuam hi. Hiah, star tawh zong, bi gen hat zaw, 651 ci a man bel nambat tuamtuam tawh ong pia se ve. Mite in themkhat banga le notic zaw ding cih dana zong hinta idea zong hoih sa ing. 100, 200, 1000 cih dan hi lo ina, dena zong nambat a tuampi khat tawh ong pia maw. Tua hi na, tua le dollar 200 la pen i mu ta hia, ai kei le ong pia nuamte khong i sim ding om hiam cih khat zong ngak bawlbawl ni maw. Zomi zong a kin penpen lama ka ngaihsut khat hi ei ci Kapno maw, dal tawng in. Follow. Ong pia mai, Jasper Sumpi a 120. Mancing ina 30 maw. Mancing AC ci. Ci maw, U Cin pi kiangah na pia ning ei, ci ei U Cin. Lam lua. Tua, khut beng ei. 3000 ong tung dekdek ta ei maw su tun. 3000, 10,000 i ven i dek. Jasper in pen 20 belap to kik maw, 120 ci khat ai na. 120 hi, 100 pana maw. Tuzan 10,000 target hi ven bangbang hi leh ong pia ziahziah lai vo. Mai kal ci hong om nawn loh na ding hi na maw. Ka lawmte ken khen deih Kawlgam sum teng khat, tom ve. Ka lawmte ci na maw, okay. Khen deih in Kawlgam sum teng khat, Sannu in teng khat, amau nasep buai uh na gensak o ci ei, ci ei, Esther Sian in maw. Nunga zong amau Kawlgam sum ong khak leh kilawm ei mate. Kawlgam sum kei kiang mi nih ong lut in a, sayin bel sit keng man nai keng ei maw. Kawlgam pana mate, khen deih in Kawlgam sum teng khat, Sannu in teng khat. Kawlgam pana ong kipia i sam ven, US pan a ente a koi ci dan. Thang san di vo le, Kawlgam pan zong kipia ziahziah ta. Mate, Kawlgam a ten zong, amau a ding hamsa mahmah ta le, ong kihel buang ei US ah. Baga khat i nek tang, Monster khat i dawn tang cih dan in ah, ong hanciam ziahziah vo cih ong gen nuam ing ei maw. San hoih lasakna pen 100 tawh ka request na pen na sim kha uh hia ci, GS Khai in, sayin a na khum kha uh hia, Australia pan GS Khai, San hoih lasak dollar 100 pen. Oh. U Cin a pa na tua, Australia pan GS Khai in a. Tua hi leh ka lai sai a man. Pa nai lo hi lai maw? Pa nai lo. Aman ong thei ei ve, ong ngai ngai ei ve, ama min pa sa nai lo ei ve, guai na guang ziahziah di vo. Guang nuam luang ei. Ong gen ziahziah vo. Ong na gen. Australia pan JS Khai 50 na. Aman tua lo la request na pen 100 tattat. Dollar 100. Maw, tua a tua mai ve ama. Nunga zong ong pia tua, hi la request na a tua maw. Nunga zong ong pia khit teh tua i star zong tampi ong pia khin bek tham lo a. Hia, la 100 tong request cih pen khut bet muak limlim ni tam lo mahmah hi. 50 pen, 50 cih pen 100 ong khak ai maw. Aman. Oh, 50 pen 100 a khel ni maw. Ahi lo. Tua dan JS Khai a. Nunga pen, 50 pen 100 khat vei khel khin o. Tua khit ciang tuni San Hoih in la sak dena Lulun tanu a pen 100 tong request. Oh, tua le tuni 100, nunga zong 100. Hi lua, okay. Man lua. Total 200 hi. Hua la 200 man pen zong ngaihhuai mahmah ei mate, tua la. Muta maw, muta maw. Florida Sushi Boss te ci ei. A kikap nuam hi tua la maw, ngai le hang zong. A la man zong ngai le 2000 khong zong hi thei maw. Thupha pe ni a la tungah. Pen a la mahmah zong Jesu ဘိသိက်ပါ ci dan a maw. La zong thu hi, Topa aw, ka nam uh, ka gam uh hong cidamsak in, hih la tungtawnin. Thupha na pia gawp o Lulun. A kipia hi ei. Hih la tungtawnin a sum tampipi hong ngahsak in, Topa aw, ka Zo khankhual uh hong leizosak takpi in. Ok, tua le tun hong ta ding maw, dollar 200 man. Dollar 200 man la a kihong ding hi ta ei. Ina a nuai a bel comment hong comment ziahziah bo maw, ngaingai kawm ina. Upa gam lei pianna ka gam, ka lintol le lawmsa. Zovan tawisin laiva bang pilte. Zogam gia bang zun loin, sasum phungcing mah tel zaw. Ei lo singgam sawl bang hi uh e. Sak le khang a Zovan tawite, nun khat a i luai nading. Kal a damtui kawi luan in hong hal. Siansung zingvai hawm siamin, lungdei li bang cingsak aw. Zata lungtup ci bang kimsak in. Gualdaw tan bang i kim thei diam, cekciang pak bang i pal diam. Hau bang hi he kolbul zatamte. Nopna zing ni suak thei lo, sunggil kial ham bang pai thaw. Sun lo Zogam tulpan ka hi ve. Pianna gam lei i ci zong a kual zing vai haw hiam bang ha. Sang le lal ha lun sin thukala. Sia leng ka duang tham hong zen in, ka sil lai kang bang hong kua. Zalmang hi aw, khang thei lo nuam in. Gualdaw tan bang i kim thei diam, cekciang pak bang i pal diam. Hau bang hi he kolbul zatamte. Nopna zing ni suak thei lo, sunggil kial ham bang pai thaw. Sun lo Zogam tulpan ka hi ve. Sak le khang a Zovan tawite, nun khat a i luai nading. Kal a damtui kawi luan in hong hal. Siansung zingvai hawm siamin, lungdei li bang cingsak aw. Zata lungtup ci bang kimsak in. Gualdaw tan bang i kim thei diam, cekciang pak bang i pal diam. Hau bang hi he kolbul zatamte. Hello, hello. Hih pen bel bonus. Hih la pen bonus hi na maw, a la hoih mahmah mah hi na. A title te khong kibang ahih cianga ko la a thawn pah uh i a lungsim mu kha lian lo ka hih ciang sorry mahmah e. Dollar 2000 deih lua kisa in a khialkhial phot in a, hih teng panin a keimah nong thum hi ngei maw. Tun a la pen zongzong lai U Steven Mang sak pen maw, hi thei le mailam ciangin a la nong request uh cianga hih dana ka khialh nemnum loh nading un a ko kician lo ka hih ciang maw, a la a banga a YouTube link tawh khak pahpah leuh te bel nakpi takin a lungdam ding hi ci zong gen nuam ung. Hong thum ngeungau ngei ko khialh nai hi maw, tua a la Zogam la, Zogam in na late pen paih ding bangmah om lo ahih teh hih la pen bonus ci-in a na na ngaihsun un ci-in a hong gen nuam ung. Tua in a la a ready ciangin a hong gen vo hia bel, Kimboi Pasian tanu zong a link hong khak mate. Ka la deih hong pai ta maw ci, Nu Lun Cing, tua pen hi lo deuh ci, amau deih pen maw, tu hong pai pan ding dah di. Thawn Pau bel Sushi Boss pipa hi na, na lungkimsak vo ci, hia thum piak kithum hi phot e. Hi hi lo. Ka dong behlap ziau in te den ciang ka ngaihsut in a. Nih vei khong gen ciang bel maw. Original mah deih ci ei. Original pia koi pen ei a Thawn Pau a hehpihna tawh na deih lian pen. Kial zel ci te maw. Ni Steven Mang sak pen. Lenpi vual lai zong lia le tangte bang teng lung lai. Na aw kiza kei Lulun. Nang pau kik o, original hon sak ni maw? Zong lai maw? Original deih ai leh bel i hon sak kul ding ei, i zon kik kul in cin na khawl vo. Hi za buai ning ute hi zon bel maw lo. Hi lo, dollar 200 pan dollar 2000 man ding ai maw, kai ciang buai phon ni na buai ziahziah vo guai. Tua leh bel ei den te. Ding ciang zong thakhat a. Sam lo dia. Original ci amah ngiat zong khat in na hopih ve vo, amah deih lian ling om leh maw. Om in ci. Pau Mun Khai Guite in a ling hong khak e, original a cihna maw. Original pen hi, hi cihna Pau Mun Khai Guite. Pau Mun Khai Guite. Ziauziau maw guai. Hon sak hi vo. Na set takin a ngaih mahmah na ko zong za nuam ung e, speaker tawh hong lo bang bang. En zong ngai. Zogam va in zun ding hiam? A hia le guai, lungkim ta hia le, zaknop mahmah mate. Lunglen huai mahmah, zaknop mahmah ina. Zani tong request pen a lungkim ta hiam, Thawn Pau mate. Ama, a la man lo ho ci kei ca dena bang kisuang kei i ca mate, tun bel a man taka hong hong hi ung cin kilamen ung mate, ama bel bangmah comment hong pe beh nawn lo i te maw. Tua hi na, la pen, hi pen dollar 200 man la hi na, zaknop na sau hiam cih zong hong comment a ngat vo maw. Tua kiciang tuni pen, tu ciangciang le bangzah ngah ta, U Cinpi tuat, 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 tuat dih ni. Tu ciangciang maw, tun tu mahmah a hia Anthony Khai pian aina 20 hong kipiak beh maw, tua kiciang, ko khua pan maw, min gen lo khat 50 hong kipiak beh maw. Tua teng tawh hi leh, 2811 hi. 2800 le, oh, 3000 bek hong cingsak vo, 150 bek kisam maw. Ya, dena la ngetna zong kei kiangah zing ciang pe pah ning ci maw. Dal tawng maw, lungdam lua ei, beh nu ci ngah lua ei, ko zong lungdam zong ei. Late hoih thei ei ci, hi dan la hoih nono pen dollar tawh kingen ziahziah hi na, no zong na deih uh a om leh hong ngen vo, ngaikhawm ni mate, kei bang ka zak ngei nai lo la tampi tak. Tuzan in a na za kha kik in a maw, tua hi na kei zong ka lungdam. 3000 a cin nang them bek kisam a taktak bel India sum khong tawh hel din style khong tawh hel leng bel a val gawp ta e maw, a val dan val gawp ta tua nga. A dollar lian a 3000 lian cing nuam ci dan hi na maw. Tua hi na ngat bebe lai vo. Ngat ngeungau ngei. Kama ten zong. Ya, hong atpihpih khong zong sia hoih pin zong hong buaipih peuhmah ei, a sum zong behlap lai vet aw ci na, hong deihsak mahmah mate, 200 pan a 350 le zong 3000 a cing ding cih dan khat ai dia. Hi na, nakpi tak hi na. Lametna tawh ngen a ngei cih dan hi lo dia. Lulu ni a gen dan a. Lulu ni bel kei sum phat hi le ken sik ngam vel lo, Zogam a di le bel ken sik ciatciat a cih dan a maw. Koi dan a sum ngen na, Lulu nang, hi, Zogam tawh kisai sumte. Sum maw, kei a ding hi le ken, kei ngah ding zong, ka gen ding hamsa sa, kei benefit ding hi le maw, gen ngam mahmah lo, tua khit ciang, i pute mai khawng a zong, kei hamphat nading pen gen ding pen ka kam pan a, pusuah ding hamsa sa ngeungau. A hiang Zogam a ding ciang a maw, leiba sik a sik nuam mai, bang hiam cih leh i Zogam em zun kei leng kuan zun ding maw, emergency i cih ciangin, a dang khempeuh nusia i huh lo a phamawh hi ta. Tua i ciang a mite thaumuk a kingat uh ciang bek a sum ki, thaumuk ngat a sum kidong mate. Tun thaumuk hong kingat lo hi. Ahi hangin a, na lungtang sungah piak nop mahmah na lungsim tawh na piak ding Pasian hong deih ai maw, i gam leitang. Ei a dingah i kep zawh dingah Pasian hong piak ai ciang a maw. I kep zawh kei peuhmah leh hong Zomi a hong bawl, Zogam leitang hong pia Pasian zong a lung a kim mah ding hiam cih ngaihsun leuteh. No, ei tekin zong ngaihsun le hang maw. Pia ngam lah ding zong om lo a, gen ngam lah ding zong om lo hi. Mi van va guksak ding hi lo hang a. I gam i lei a ding i ngette, leiba sik bang a kisik phial. Bang hiam cih leh nang le kei in i huh kei takin a, vantung mite hong tuaksuk a hong huh ding maw le i gam a ding. Maw, tua i ciah i leiba hi, i gam i leitang i kep zawh ding pen i leiba i ciah leiba sik dan mah hong kisik hun zong om kha thei phial mai ding maw. Hong na maisak un, bang hiam cih leh Zogam kong it luat man vua kong sik ngam uh, kong nget ngam uh hi. Ko a ding le ko makaite khat i hamphat nading hi peuhmah lo ahih manin a, hong thumthum mai mai ngei. Leiba dan mah i kisik zong a kul hi ta. I gam ah i galte in a minam dangte in hong simto. I bun, i puan teng hawksak, huak tanga hong koih i zahmawh kha dawk hi ta mate. Misi bang hi le hang zong a si ding hi ta ei. Tua pen bang hang hun nuam lo na hi hiam? Na nu na pa nak leplep a om laitakin a oxygen a pia nuam lo kua ta om ding na hi hiam? I Zogam leitang nak leplep a om laitakin a bang hang oxygen pia lo ding i hi hiam? Tua sumte i gam i leitang a dingin a, Zogam a cing a kemte tangvalte a ding a kizang ding ahih manin tua tungtawnin nang zong thupha ngah lawh ding hi teh. Na piak nop kei leh bel Pasian zong lungkim lo ding a, na piak leh bel Pasian thupha a zah 10000 dongah na innkuan sungah hong lut ding hi ei. Ina tuni zong ei zong 10000 mah hawm dih ni ei, i Zomite Zogam a ding a piak. 10000 mah. A piakhiate in hong piapia e, nungkal a hong pia, na sum het lo hong piapia, hong piapia na. Mana hong pia san a phal mana hong pia mate. Tua ciang hong phal un, hong iksik kei un, i gam i puah kei leh kuan puah ding a hiam? Vantung mite in hong puahpih lo ding a, mivomte in hong puahpih lo ding a mate. Minamdangte peuhmah in hong puahpih lo ding ahih manin Zomi hing na kicih leh Zogam puah dingin ah tun ko nupi tengin hong sengkhawh ziahziah ka hih manin hong atsuk lai un cih maw? Hong gengen nuam ing ei, tua teng mah hi ziau ei, ka gen pen maw, tua dana gen hi ziau. Itna le deihsakna tawh gen lehang min zong sang theina hong pia lel hi cih maw? Tun zong itna le deihsakna tawh i gen ciang hong kipia ziahziah mate. Pasian ei lamah hong om ciangin a 3000 i cih zong pia nuam kei uh leh pek khat zong a kingah zo lo ding. A hiang 3000 ciang bang a tungto ding hi ta. India lamate pa nai lo. I nasepna Pasian thukimpihna om a, Pasian khutma eite tungah kimu thei hi cih hong pulak phapha nuam ing ei. Hi lua, hi lua, lungdam peuhmah hang ei maw? Hong piasa teng zong lungdam, nungkal lak kidong, tukal lak kidong hi na, a mite zong hamsa sa ding hi mah ta se leh. A dena a gen dan a hih pen emergency hi mate. Mite nong simmawh ciang na kisa mahmah, mite in i gam hong lak ciang na kisa mahmah. Na sak bek tawh online a heh kei a i kitom kei bek tawh bangmah na kisem thei lo. A sum a pai kisam mate, nek ding dawn ding, thau vui thau tang a vek a sum le pai kisam ahih teh i vekin a ma pangkhawm ni cin a hih teng panin ah hong zawn phapha kik nuam ung ei maw? Hia comment te hong sim ning ei. A man lua hi a lungsim bel hi dan lungsim neite lawmin nei kha leng huih kisam lai a si ding hi leng Lulun in hong lap mahmah dingin mu ing ci. A si ding hi leng Lulun in hong lap mahmah dingin mu ing ci. Peter Tung in star 1000 hong pia maw? Star bel kigual zihziah hi mai, a lamdangpi mate tha nong piak dan teuh. En leng bel nop ci lo mahmah hi ven. Star teng pek en leng zong i tha di mai maw? Tha kipiak siam hang ei, Zomite khat le khat a kitawng tawh a kikoko te hi lo a, hi dan a kipanpih hi cih na muh nop uh leh Zomi Women Power Live ah hong en leuteh bangzah ta Zomi teng kipumkhat hiam? Mate bangzah ta in a Zogam vei hiam cih na muh nop uh leh hih Zomi Women Power Live te na en zel leuteh Zomi it taktak, Zomi vei taktakte pen hih tengah kipei ziahziah hi mai, star khong lawn ziahziah, dollar khong lawn ziahziah hi mai ei mate. Tua hi na, hih live te zong etsak zel vo cih zong gen nuam ung ei. Siamcing, Siamcing in India zang a. A lai amah pen kalsim hi mai ei mate. Dam lua. Siamcing India zang. He, kalsim hi mai mai. A pia te, a pia te, aw, lamdang. Hi ve. Ka lawmpa hong lut ve, hong pen. Hello, ci tai. Hello, ci. Cin hat lang hong lut ei mai ngap pia. Tui bangzah. Ya, Pu Mangsan gensak leng hi lo dia, man hello ci to tai te ma. Pu Mangsan na hong gen dio. Hello nong ci bekbek zong ka pupum dipdip a na sa hi na hong gen dio. Bangzah kisam lai ci a Zomi Women Power ten ngen di vo ka lawmpa. Hello, dollar bangzah. Tul bang, 7000, 6000 khawng bek a kisam hi ei, 6000 khawng bek a kisam lai ei, U Mangsan. U Mangsan in tua 6000 teng hong piak nop le zong bel maw. Hamsa ken e. Okay, ka ke 60 kong ci zo diam. Ciang a. U Mangsan in hong et khak bel a hampha hi ve ang aw, hong at takpi ven teh. Amau live man tai de ve maw, Zoom. Man ta hi ding. En ciang Pu Sawm Lian te pawl in zong hong et toh na mel kithei nai lo ei ve. Lawmnu tawh kiho phot lo dia ci se ei. Ci ei ma su bangzah ding hiam aw nang ci dandan ding. Al zong. Den ciang gen phei ziau le te sum hong lut ziau le ngahna sangin piakna thupha om zaw hi ci maw kei te maw. Ya, pari tatte siam lua Pasian mizat pa Pu Mangsen welcome ci zeze. Phat lua sum duh lua phat siam lua hi ta. Comment ap te nak siam lua hi ta. Pu Mangsen in a lawmnu tawh kibang khat ding ci ei te hong gen phei pak di vo tuni. Aw. Ko zong man lian hi ung ei, ci Zoom. Ko zong Zoom a man lian, ci amah room khat, kei room khat. Om nu na hong pi phei pak ding le U Mang Sen tua kawmkal in a hia Zam Thang a simsak le hang e le. Zam Thang 30 maw? Zam Thang 30, aw, hi mai, lungdam hang e. Lungdam lua. Zong a 3000 zong nai toto ta maw? Ha. Nai toto ta hang e. Hong kipiak sim a, a nai to semsem. Nai to semsem, 10000 zong nai toto hi mai. India lam a te a pa nai lo, Kawlgam a zong kikhak khin ta maw? Star zong 300 bang bel a tawm pen na ngaihsun vo maw? Star te hong ka gawm le bel 3000 no ci se, Pa Mang Sen mah muang mahmah hang ei ci. Lawmnu dong nawt dah o, nang man vik suk ziau o ci. Phal lel lo dia vik nop nak le ma su. Ci lo maw? Ma su Mang Sen pen na mu koi ma lo ka mu te melsia na hi lo la mong mu semsem ing ci. Kei melsia ngei lo ping mawkmawk. Mawkmawk. Melsia hong sa maw no. Mawk peuhmah ei hoih kisa lua. Ehe, 700 ci leng a lem dia ci geu ve ka lawmpa. 1000 hi le. Kikum bek. 700 bel laklawh sa nu te ma su. Lawmpa. Laklawh lo mahmah. Mang Sen ma su in 700 laklawh sa luai na 1000 ci dan hi lo ko sungah. Tu ta zong. Mena kiho kei wa. Na lang nang hong vik ziau o ci. Laklawh pianin maw? Laklawh lua. Biakinn 50000 a piakna khat ka muhte tha nga ing tun zong bel lamen a ngei ci. Ok, ka lawm pan 700 ci, cia tu zan 700 ci ni maw? Kipsak ni maw le? Kipsak ding maw? Maw le, ken a approval na pe ni nge approval maw? 700 ci geu ei. Tuni sum zon teng bei zel ci dan hi. Zogam Zomi a ding bel maw? Piakkhiatna, piakkhiatna tawh a bei. Tawh Pasian a lam mi a maw ong lunlutsak ei maw guai. 10000 hi pai a zah 10000 in lut kikhen a. Anniversary cihna hi ei ci tua zaw a sum om nai lo upna tawh ci lai in na lawm. He puai ka zizen. Lungdam lua hang e. 700 ci leng bangzah ngah to ta. Khatin bel khat. Kawm ciang 3540. 3540 ka lai sai na se lua, na se lua. 3540 tua pen hi ei US a teng maw. Ko nupa bel upna bekbek hi mai ei ci hi ven upna tawh kal kisuan toto maw. Pasian in i sep i bawlna a man nak le thupha hong piapia e tua bel kei ko ka sin ngiat uh hi. Neih man val lua ci om tuang lo i veinate a pe ek lel in a maw tuang Pasian a lamdang pia thupha hong piapia le i lup kawmkawm zong sum lutlut thei lele maw. Tua in a hong hanciam lai vo tun 3000 le bangzah hiam hi ta i cia maw. 5000 cingsak thei maw nai 10 le lang hi pan maw. Kipan baih a live en te lak pan a pe ngei nai lo a om khak le tuate thang san vo a thakte. Donor thak. Ka lawmpa comment na simsak di ve vua ko le ko kisim la hi kei deuh in a. Anniversary cih a cih pen maw. Hi lo e ya Zomi nupite. Zomi nupite tha kong piak nop luat man uh hi ei maw. Piak nop luat man uh hi ei maw ci ngiungeu ei guai. Zomi nupite tha kong piak nop luat man uh hi ei ci. Lungdam lua ei nupite zong papite tha piak lo in bel khuasuak zo tuan khol kei ung ei maw. In lungdam mahmah ung ei. Lungdam ei Sia Tuang Pu Hang Zo lungdam. Anniversary gift hi ei tua maw. Anniversary ah an nek tang. Ko zong an ne man mahmah lo ZDM meeting om den ai ca ka innkuan maw koi mahmah pai man lo ni ta khi le. I hun ding mahmah om lo hi phot ei maw. Tuate pen mailam ciang. Mailam ciang i at kik ding thuphate hi ei maw. A kituh kholkhol hi ei i tu i ta khang a ding in a. Ka lawm pan 700 ci ta e, ong behlap ziazia vo dena 200 tawh request pen in 2000 khong ci le nang nopin ci mete. Na ut uh ia no. I ut na ke. Ut lua. Tuni pen maw 1000 khat in pia i maw ka lawm pa ban thei man lo ding Sia Wan pa i nu in dena 1000 ong khak khin lian ei maw. Nang a khatna kisa vet keu a nihna hi ci ci vo. Ong khak khin hi lian lai maw. Sum hong khak khin e, hong lut khin. Wow. Ya, Zomi Women Power na check vo. Hong lut khin lian. I sep i bawlnate guak suak lo, tua kawmkal ah a mundang pan tha hong piate lungdam lua ci. I ut mah ke ci khat in lian khek in hong ci ngei hi na pau pen. Thawn Pau pen hong lut kik kik, amah pen pusuak zel, hong lut zel hi vio. Dena i gen teng za man lo zel. Na la 200 pen 2000 hong pia le na ut hia Lulun? I ut mah ke. I ut mah ke. Za man lo ai cia maw. Oh ya, ko zong 20 ci ei. Khat na simsak vo. Siampi. Siampi zong nung lama zong pia pia khin veo, Siampi zong an mun pian ta nge. Siampi dollar 20 nakpi takin a lungdam ei maw. I ut mah ke ci ei, ka lawmpan 700 pia. U Ning, Ning mate, U Niang in zong 1000 pia maw, tuni maw. A demto ding na om uh leh, hong demto ziahziah vo. Tua hi leh a vek a, nunga lai tawh kingah 10000 dektak hi ta mate. Zo khan 10000 bel cing thei ta ding ai ve. Kal kaikhia zo dektak ta. A lam bang hi leh koi ciang bang hi man ta maw, ma su. A lam bang hi leh maw, a body teng khawng kikhen ziahziah ta. Engine lei nak sum kisam lai. Engine lei na ding maw. A body teng, a kongkhak teng kithuah ziahziah ta e, engine thuah nang a sum kisam cit ciat lai e. Engine le a tungkhuh ding khawng kisam tan ci. A tungkhuh khawng, Zo Khan Khual number 1 ding. Engine lei nang kisam lai hi, ci khat maw. Hong pia khia ziahziah lai vo. Ngak lai. Sim ke hang e. La dawng khat ngai ni, la hoih mahmah. Kuan hong request ding nai vuan, na la deih uh, dal tawng in la deih ci bang hong request, kuan la request ding bang zah tawh. Oh, ya. Khat hong hong ni ngei. Tua kawm in ah hong at suk ziahziah vo, i Zogam ngai la ciang, i zak ciang zong i lungsim khat maw, Zogam a ding piaknopna lungsim om, thu in la, la in thu ci ei teh, la khat hong hong nung ei leh. Okay. A ki-it Zomi pumkhat suak ni. Tui bang luang khawm ding lunggel ta ni. A nuamte kinuampi ni Zomi. A dahte kidahpi ding hun ta. I Zomi pak bang tawi ni. I Zogam lo bang hah khawm ni. Zomite ki-it hun ta, tui bang luang khawm ding hun ta. Tu le kel kikhenkhen nawn kei ni, Zomi sep khop hun ta. Lungkituakin khut khat tawi ni, khe khat kha in hal lungciam ni. A ki-it Zomite hong kici den hi, tui bang dawm khop hun ta. Na pilna siamna Zomi hawm sawn ni. Na hatna hauna Zogam a ding pia in. Citak hangsanna tom a pangkhawm ni. Zogam a ding kipasalsak in. Tua in i mawhpuak ahi Zomite a hangsan Zomi hi. A man tai guaite. Okay, okay. Hi lam pan kiza lo ai sia maw. Lungdam ei, lungdam ei, tuni vel la hoih mahmah la hon khat ngai hang ei. Nupi mel hoih mahmah teng la at hang ei maw, khat vei ciang ko le ko kiniam khiat luai na dena bang. A ni cin ko le ko a duai ke, ka mel uh zong duai ta, ka mel tek zong tek ta, kua kici kop ciang. Tua zah ta hi kei ve hang aw ci kei hun. Tua zah ta hi nai kei sam ve hang aw mata etlawm lai sam mate guai tha zong pe zel vo. Ko le ko khat vei ciang kong kithum bang lak ciang kei le kei ba heh puai kisa ngaungau kei zel i ngei maw. Tua dah kitek ta maw ci kei a mina. Bangbang hi le ko teng kong tut kei uh pen tha nong piang ngeungau uh pen nakpi takin a lungdam ei maw, tun nai 3 bang hi ta ina mate. Sum zong a taktak bel a masa lama live te bang tawla 1000 ngah ding hamsa mahmah ei mate, motorcycle khat ngah ding hamsa mahmah napi na. Tun pen live khat cia 3000, 4000 bang kingah to ziahziah ina, nakpi takin a lungdam, mailam live te zong thang pe ziahziah lai vo. Hoih mahmah lai uh cia ci Zomis piang tuni e nong kihel nuam hia? Ong ze li khin i ngei tu ma in ci ka lawmpa bang ong lut ta hia ne sak di vo. Lawmpa sum hau kei ve, 700 hong pek kei ve, tuni pen kikupna om vet kei ve aw, a koi ci dan hiam. A lungtang sungah ong muh ciang nupite hoih luang ci ngeungau e. Tina zong ong en en e, ong en pheiphei ke, hoih ong sa lua hinte dah huai sa. Ci dan hi na nakpi takin a lungdam ei, Cin Hat Lang mate ka lawmpa tungah zong tuni 700 a sum ong lut ta hiam bel ya, ong den ten ong lut ta maw? Aw, lut khin ta, na se lua, na se lua, bat hi lo maw? Pe setset hi na, na se mahmah ei, lungdam mahmah ong ei. Nungak pawlkhat sang hoih zaw lai uh cia ci lungdam ei, tua dan ina thang pia vo. Tua ina tuni pen 3500 ciang khawng bang kingah to ta in cin mate. Ong pen nuam lai na om uh le, thupha kong kihong lai. Kong gensa dan ina khat veng gen kik ning e. Hih i mawtaw Zo Khan Khual pen i Zogam galkapte tuan ding, paisuk paitona gam sungah a gentheite mate, lampi a kisamte huh nang hi na, tua mawtaw pen tun ei tengin a lam khawm ahi ve mate. Ko innkuan bang bel nungkala ko 100 pia, tun 700, 800 bang pia ka i ciang vua. Hih 15,800 pia ka i ciang vua, a mai buk tutphah khong bel ko a hi thei ding ci dan hi maw. Tua na a kuat a kuat a kibawl ina i veka lam khawm i cianga maw. Tua mawtaw pi pen 15,000 hong cing ina mawtaw i zat lai siah i Zogam thupha pen tua mawtaw pan hong luang luang ding, ko pen tua thupha teng na nene ding ina. Tun live NPP ina mate, tua thupha kong kihong laitak na piak khak kei uh leh tua mawtaw i a zazut khat bek ahi zong, a nauh cih man bek ahi zong, tua na kihel khak kei uh leh na kisik khat tam maw ci na tua khat ngaihsun ing ei. Tua mawtaw pen i gam a ding, i minam a ding tampi tak a kizang toto ding mawtaw maw, a tawm pen Kawlgam a mawtaw khat bel kum 10 peuhmah pen a kizang ding ahi ve. Kum 10 sung tua thupha pen ko a adat ding hi zen kai ve ua, bangzah ta en huai hiam mate. Tua hi na tun a sawt lo ina live pen hong kikhak nuam ta ding. Ko teng zong gim ta, tawl ta, zing ciang naute sang nei. Kei bang bangmah an ne nai vet lo hi na maw. Tua hi na gil khong zong kial gawp ta, i aw khong zong a ling gawp ta hi na. Hehpihna tawh a pia ding tengin nawh takin ang pia mengmeng un la mate. Na piak nawn kei un la zong live pen a khak lamah pai ta ding. Tua kong gen maw. Tua kong gen teng ngaihsun leute, tua mawtaw a kizat lai siah thupha luang ding pen ken la lo ina ka om zo mawk diam ci na. Tua na lungsim kongkhak teng na hong leute, 10, 20 tawh kihel thei lua maw, 500, 600, 700 kisam lo. Tua mi 400 in hong en lai nai le 20 ta pia leute 8,000 a cing hi ziau hi lel ina maw. Hong kihel un ci na thupha kong hong honsak lai ngei. Tua na ngat ziahziah vo maw. Zogam Zomi a dingin a piakna dingah lungsit vet lo ding maw? En mawtaw bangzah nei hanga tangvalte a ding 15,000 man mawtaw hi zanin a maw? Tua pen ei teng kigawm khawm in a bang hanga tuangsak zo lo ci bia au lo mate. Ci pen piang lo, Zomite thahatna hi, Zo Khan Khual tawh lakkhen hi ci maw? Tua pen hong thum ngen ngut hi ung ei, ko zong hi tengah hong tu ten ton bang hiam cih leh i Zogam tangvalte mawtaw sia teng bek tuangtuang ding maw leh mate. Tu en mawtaw hoih penpen nei in a, ahi hangin a Zogam tangvalte a dingah mawtaw khat mahmah om nai lo, a hoih mahmah khat bek tuang kha nai lo. Tua zong 15,000 pen tam het kei mate. Ahi hangin a pe nuam kei leng nei lo ding. Ahi hang nang le kei hanciam leng bang hang nei zo lo ding cih maw? Ina kei zong hi tengah phone khawng lut e, i gen a zak uh cianga maw, phone khawng lut ko pawl lena, i hi Truck hoih mahmah a nei khat om e. Truck sitset khat maw, Cyber Truck te khat nei om. Tua in zong na ngai kha i ciang a, kei ka mawtaw hoih mahmah. No nupite in ah tua bangin ah fundraising na bawl uh leh kei zong 1000 tawh kihel ning ci ahih manin khutbetna tawh muaksak dih vua guaite. Pa Khup. Tuni 1000 mi nih hi ta e, 1000 mi nih hi ta e, mawk peuhmah. Nop ei, nop ei. Amah pen Siapi Kam Khua Thang tapa hi na, ko Zomi inn ko, Portland Zomi ten inn ka innpi ka ci uh hi maw, ka innpi pa. Zomi Portland te innpi pa in dollar 1000 ci lian ei. Na sia mahmah ei, mataw lungdam tak hang ei, tuni dollar 1000 a pia mi nih om ei. Mi nih in dollar 1000 hong pia lian, ko numpite i fundraising khat le la maw. Lungdam mahmah hang ei, a ngah dingte tangin ah, Zogam tangvalte tangin ah ka lungdam mahmah uh hi ci hong gen phapha nuam ung ei maw. Hi ei, Zogam tangvalte zong na thau na dahsak kei vo. Nupi naupang na lengin mate, Zogam tangvalte cin tha hong pia. Ka moh lei tang ding uh sit lo, lei lo in ah no a ding ah hong kipia khia mate. Ka innkuan zi le tate a ding, a puansilh nikten a ding leisak lo a, no a ding hong kipia hi mawk in ah. Mah un ci maw. Ina ya. A man, a man pen maw, na gei a man pen maw? Ei, a man hi, a tapa tawh. Oh, lungdam lua hang ei, lungdam lua hang ei. Ei, Portland a ka Zomite innpi. Innpi khong ngah lo maw, lungduai citak le Zomi a ding a nasepna uh a kipiakkhiatna uh tam lo mahmah i cianga Zomi innpi cia ka min vo hi na. Tun zong Zogam a ding mangpang nakpi takin lungdam hang mate, a innkuan sung vuah Pasian in a zah bangzah le tuni tak zong a zah 10000. Ko bang be a zah 10000 ngah le hau lo mahmah ve na, 7 million a ngah lian ding dan kai ve kei bang. 7 million ngah ding. Nungkala tawh 8 million. Nungkala tawh 8 million. I ven, i ven. Hong at ziahziah lai vo. Tua mawtaw a kipeisial in a thupha luang ding cih ut lo na hi uam? Cih khat maw, hong gen phapha ing ei, tuni a kihel teng bel thupha a ngah dingte hi ung ei maw. Hong kihel kha lo, hong kihel kha nai lote pen hong hehpih khol kai ciangin ah hong at samsam vo. Tua le bangzah hi ta, U Cin pi hong gawm leuleu dih. Aw, in tun hi tengah khat maw, Zomi piang, Zomi piang. Aw, den kei mate. I live sim. Live sim ung kei. Tun tua tawh gawm leng. Tun te tua 1000 a thak tawh maw, tua 50 tawh gawm leng, 4611 hi guai. Ka lei, 4610. 5000 naih ta, a cian lai teng lulu nang ci ziau aw, tua khit ciang khang ni lai. 5000 cing dekdek ta ve e. Ngai cing. Kai mai dia. A cian lai teng lulun tawh, U Cin pi tawh, Khan Lun tawh, Nuam Bawi tawh, ngat ziahziah ziau la mansak i mu ta ni. Guai 5000 cing leh. Tua leh, 4000 le. Hi tenga i jail ah i Daniel Khup a cih pen nidang hileh anonymous a hong pai ci leng. Tuni zong kamciam la ka mu kei veng aw sawm ni. Nung lama te ahi dia, nung kal, nung kal a nung lama te, nung sayin sit a Myanmar khat tawh nak buai lo ta hi ung ei maw. Myanmar bulh te nih bia sum sit sit te yen en vo. Tua sit sit. Buai taka buai e ko kei bia a awng, kei bang bia tua awng kica man hi ta in maw, amau pen zinga thai a buai tektek e, transition tam luai ca buai ci taka buai uh hi maw. Daniel Khup in pen min kitheisak lo a, hong pia den e maw. Oh, a min theisak lo cin a tun la, a min teng nong lo ta leuleu a. Zing ciang group a min thei lo, a jail min pen Daniel Khup hi na maw, a pualam a thei lo. Anonymous a bek. Anonymous a nung lama i lai masak lama pen 40 hong jail maw. Hong pia maw. Anonymous song tam maw nung kal anonymous pen. Nunga na lai pen nu pen mu lo e. Tua pen tua lak a khat hi khan te anonymous guk bang om maw nung kal a. Nunga na lai pen uh a miam thei lo. Tu tunga pen sum hong kikhak in ai hang. Tu tunga kamciam lak a la om lo maw ama min ding dan. Nunga hong pia zong hi mai thei om tak maw, ai kei leh tua hong pia thak maw bel thei lo maw. Dam sit mai ni ei mate tua te. Ya comment khat hoih takin a simsak nuam ing ei maw. Zomite Lai Siangtho hong bawlsak sukte beh Reverend Doctor Kam Khua Thang tapa ka Pu Khupte innkuan na piakkhiatnate uh thupi mahmah ei ci. Lai Siangtho hong bawlsak maw a pan? He. Oh, zezen tua bel nasia mahmah hi maw, tua recognize mahmah huai e. Hi JS Khai comment bel a thei lo kinei ziau ni maw? A ken thei peuhmah ing e. A mu lo kinei ziau ni. Kum ci e, 1000 cingsak vet un ci lai. Phamawh kei, a ciat lai teng no zong thupha hong hawm nuam e, hiah ka live pite. Kei bekin thupha sang kei leng piang lo, a no a ciat lai teng no tengin vik leu ta man ta e. Dena Pa Khup ci pen, by the way, aman ia Pu Sawm Lian in hong gen in a ken zong phumo lai leng amah maw. Okay. Tua sa kiluak kik thei lo tua movie a masa penpen maw, tua laka amah maw, a mintami hi hi cih zong ken hong gen sawnsawn nuam ing e. A kua pen mintami? Kiluak kik thei lo. Khat he, 1000 hong Sia Kam, Siapi Kam Khua Thang tapa zi pen maw. Aw, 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 tangval hi lo maw, amah pen khat in dena tangval ci kei ciang. Amah pen a tapa hua a sang ngeungau pen tangval la. Aw, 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 okay, okay. A pen a zi hi, mintami hi. Aw, a zi pen mintami. Aw, mintami khat a nei hi lian cio. Hamphai, hamphai, lungdam mahmah ngei, 1000 cih pen tawm vet lo maw. Kawlgam sum bang hi le teng 40 le teng 5 bang hi na. Tua dana nong kihelhnate uh nakpi takin a lungdam dena 2000 val khawng cia ka lung uh ke pian ina. Tun lawp sansan e 4500 khawng ci leuleu na ciang ua. Kilawp kei ta. 5000 cingsak nuam hi ta ve. 5000 cing le ve i mu taktak tama nung gim mahmah ta hong na. 5000 cing ding kua teng hong pau in ding. Mi 400 hong sam veu teh. Kilo ding. Bebek hong pe leu teh zong a cing e. Pek khat bebek hong pe leu teh zong a cing. Kei zong ka comment, ka message en dih ning kua teng nong pia hiam. Sinom hiam i pek phei. Ya, ya, ya. Dena Sia Tuang Pu Hang Zo in dollar 20 na ciaptehsak o. Oh, min bel gensak kei uh ci ken gen ta. Okay. Sia Tuang Pu in dollar 20 kei kiang pe ding ahi ca Sia Tuang Pu maw. Kei min tawh na na ciaptehsak vo le maw. Kei min tawh, amau beh a muanhuaite, ca min gen lo ci peh aman a nung lamah a dai ca mu man khang e. Ahi na, na, na. Puan lim mahmah i zo hang ei ci khat i zo lo dia maw. Hi ven, hi ven. I email khawng zong en le hang zong. Tua le 400 kisam lai mete. Oh, hiah khat in 30 ci leuleu vang ei ci Khai No in maw. 30 ci. Khai No maw? Nungkal a zong October ni 20 a zong 20 ong kha kai maw aman. Tua pen ei kiang a direct maw, ai na. Hi lo, ei kiang hi Zomi Women Power ci, a email pen. Okay, okay. 30, tu kal zong 30, nunga zong 30 mai e maw. Lungdam lua, ong gawm toto lai vo bangzah hiam. Tua ahi thei le, tua Khai No in nungkal a pen khak khit le, a zel pen bang hiam ci khat maw, ong khak thei le lungdam mahmah ni. A zel min bang hiam. Aman ve hiah kei voucher ong kha kei maw, mawtaw leina ang ci ma suk a gen pen ci ve. Tua ve. Na min, na zel min ci ding maw. He. Zel min nong i sa. Amah tawh ka kihona pen screenshot in a zong i group ang khak pan ning ei maw, hi kei le ken zong mangngilh pahpah e. Ken zong Khai No cih pek a mu kai ca. Ken zong khak ing e, i group email ahi ei maw ong khakna pen. Tua le bang teng om beh lai, bangzah cian lai, kua tengin pe nuam lai, thupha kong kikhak dekdek ta, i khak khit ciang hon lai in ni aw, ngak lai in cih te khong ngah lo ai maw. Ni in zong taisan ding, thupha in zong taisan ding. 5000 kingah sawm, tun 350 maw a kingah, a kisam lai. 310, tua 30 ci le 340 kisam lai sawm e. 340 e. Sam lai he. 340. Guk guk bem ngai. Lulu nin zong be u Pau Mung en pianpian e. En pianpian e. En pianpian a huai. Ken be a yei mi be u Pau Mung pe man dong pianpian. Gen pa ko a ci nuam ta da. U Pau Mung a mai mai ang pai nong gen le ama kizo sa. Masudana. Masudana i zong e, kuku khan ciang a maw. Tua dan hi e, gen thei om. Lawmpa te bek kizahtak hi maw. I ven. En pian ei thei ngei ken bel. Ong at phauh na mel zong i thei lo. Ong at phauh na mel mate aman zong den te, ong support nai na. A thei lai ding hi ci khan maw. Hi lua. A dang kuan hong at lai ding nei vua maw, ko at ma khawng in hong at semsem dih vua. Oh ya, Alem 100 pen en sim khit maw, Hau Mang in ko zong alem 100 tong kihel nung ei ci. Hau Mang. Sim nai peuh Hau Mang maw. Malaysia pana Hau Mang hi. Lungdam lua hang ei. Alem 100 tuni alem tawh pen bangzah ngah ta ia Malay sum. Malay sum teng Malay pen 400 ngah hang ei. Wow. Malay 400 pen dollar 100 val hi ei maw, tawm vet lo. Mi li. Tua pen Hau Mang ci hang maw. Kawlgam pana zong mi nih mate, India pan mi bangzah? India pan mi thum. Singapore te dai sia mate, Singapore lam. Tuni Singapore te hi mah ve hua ei bang khat te zong Sen lama te tho nai lo ei ve nunga ve Sen lama te zong kipei ziazia mai ve. A Zomi nam Khuado bawl uh bang nasia peuhmah mate Zolia tam ei. Ai hi ven Zolia te nasia sai nge. Zotang mi nga bek om ci kituh kei in om lo dia. Zotang i deih leh numei tam zaw i ven. I pawl bangin nungak kik hi leng i ngah zawh nawn lo na mel zong thei lo. Nawn lo di ven. Pasalte zi kai Zotang mi nga bek om ua Sen gam ah. Zomi Khuado a bawl uh maw Zolia bek hi lian e. Zotang lawm ngai mu zo lo Zotang te Sen gam va pai maw. Zolia tam hi ci khat ua. Lunghimawh kei vo Zogam tangvalte, no a ding uah Sen gam ah Zolia tampi tak. Tampi tak om. Khat bang maw. 340 bek kisam tai, 5000 a cin nangin a cingsak vet ding ei guai. No pawl bel pa lo e lawmte ci. Bang ai tam ka lawm pa. Aw, ei bel pa lo de ci maw. Aw, alem 100 ai ciang na sak tong ei ci e hiah. Jacob in zong alem 100 ci e. Aw, lungdam Jacob, lungdam lua, lungdam mahmah ngei maw, Jacob. Malaysia pan i ngah teng zong tawm tuan lo ai maw. Tawm vet lo, nungkal zong tam ei maw. A bek a gawm dingin maw, ka khak uh ciah a bek a thakhat a khak ding. Australia ten zong na gawmgawm ding a, zu a sa teng tawh ko a lut nading mun khat ah na khak lian ding, tua va lei khawm ding, va lei ding khat bekin va lei ding zong hi lo maw hi pen. A zat nading a thupi mahmah ding hi cih maw. Mi khat tungtawn bekin zong kilei lo ding a, a kician mahmah a kilei ding ci mai ni ei. Ina leitung kiu li pana sum kikhak khawm ding, sum cing ta ei cih ciangah thakhat a kikhak khawm ziah ding ina, amau beka na thoh ding ina, hua Zo Khan Khual va kai khe litlit ding hi zen deuh a, kai dingte bang lawp lua tha san ta. Cik ciang lai bawl kik ding na hi uh hiam, sum bangzah ngah ta nei vuam cih. A bangzah takin excite nei vuam, Niang Sen tawm khat hong gen pak di ve. Na excite. Niang Sen hong pau di o. Lawp takin a hong pau ama zong. Niang Sen zong bang a le nungkal a ta tawh buai luai ciang Niang Sen next live ciangin ah na tate maw a kem ding zong in la nang hong om sitset in cin ah, om sitset ni ciang a la a pau ding hun pe lo cih bang mate hong pau ziazia uh tun nang hun ci ni. Niang Sen pausak lai photphot ding ni. Hong pau ziazia uh bangzah ta Zomi Women Power tungah bangzah khamuanna na nei a mate. Bang teng lungdam koh nuam, sum hong pia teng zong tuni hong pia teng tungah zong lungdam kohna kammal nang gen uh le maw. Okay. Zomi Women Power tungah pen gen zawh lo in ah lungdamna kinei maw. Kei mimal ahi zongin ah, ZRA EC ahi zongin ah, dena ka cih mah bangin ah Zumpite ahi zongin ah hong lungdampih, hong theihpih, hong kipahpih le hong kimuang mahmah hi cih. Ei tungah a tampi a mite dan a, kha khat a teng za bangzah cih ahi lo hangin ah i panzawhna zahzah pen, hong kipia zahzah pen en limtak a panlakna nei hi ciangin ah, naupangte, nungakte zong, tangvalte zongin ah lungdam mahmah uh in ah kipak mahmah uh cih pen ka kihokhak sim uh a hong gen uh hi in ah, kei i ai tuam zong lungdam mahmah ing. Tua khit ciangin ah tuni a sum hong pia khia khinsa fundraising a kibawl pen July kha a kipan hi in ah, July kha a kipan October kha tuni 17 ni kikal sungah pek khat a kipan maw, a tam pen dongah hong pia khia mimal kim tungah pen gen zawh loh lungdamna kinei hi cih. Tua lungdamna bek tham lo in ah ko i ka thungetna uh ah pen bang hiam cih leh, hih Zogam Zomi a dingin ah pek khat a kipan a tungsiah a pang mi khempeuh pen in, Zomi thupha, Zogam thupha, khanggui kizom a thupha a ngah ngiat mite i hih ding cih ka thungetna, kei mimal thungetna hi. Bang hang hiam cih leh, ei mi sungah i et tohtoh ciangin ah a kihau ngei lo hi lo. A hau mahmah Kawlgam bup theihpih ahi zongin ah ki-om zelzel napi in ah hauhna pen khang khat kikhom lo, tamzaw khang nih a khom ding kikhat mahmah, khang nih khang thum a khom ding kikhat mahmah ahi zongin ah Zogam Zomi a dingin tuni in ah, tuni tan ciang, a beisa hun ah na pia khia khempeuh ahi zongin tuni tan ciang ah i piakkhiatnate hangin ah Zomi sungah, i innkuan sungah, i mimal sungah hauhna cih theih nopsakna pen khanggui kizom paisuak ngiat a Pasian hong pia ding hi cih ka upna le ka thungetna uh hi cih hong gen nuam ing. Tuni pen nunga lawmten zong ciam nuih kei ciang a, ken tua a kipat lian a kei zong a kipat ma bang a lut khin ding ka ci hi in ah, laptop kinei lo, phone bek tawh la lem lo i ciang a ci na mel theihte in ah zingsang nai 5 le lang a tho in ah ka na tai leh na kipat lian uh zong hong tukha thei keng in ah, themkhat ve, themkhat hong nauciah veve ing, tua zong thum ing. In zingtung ka tate ihmu tho nai lo, ka pasal tawh nusia in ah, mel theihte in ah, computer sim a a na tai hi ing in, ka taina zong man nei sa ing, hizah sum le pai maw kingah khia, Pasian in ah, i nasepna teng thukimpih mite in ah i nasepna thangpia cih ka muh tohtoh ciangin ah lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang Zo Khan Khual a ding pen kei pen nakpi taka zingkho mahmah e. A pat masak a, nunglam khat a pen lawmten cih ciang a tua ka tutpih ka lawmten ah, mawtaw zong gel lo, gel leng hoih di vaw ci in ah. Kei pen a na kisuang hi den kei, hong pia khia ten ah hong ning di vaw tua mawtaw pen. Mai kum khong ah long term project in a nei in ah, tu kum pen cycle ahi thei bangbang in hih leng cih ciang, ka makaipi teng pen hong ut lo in ah, kei bang pen a kilehsuan hi bilbel in ah, tuni ciang hih mawtaw pen upmawh loh zah dongin ah Pasian in hong ompih in, Zo Khan Khual a min zong ngaihsa mahmah ing, thungetna tawh khitui tawh a ki-ap ngeungeu hi in ah Pasian in zong zatsak ding hi cih um ing. Tuni ciang i piakkhiatnate pen a vekpi phial ah a kim sawmsawm hi ta in ah, a man kithuah ding, a engine kithuah ding, a man thuah ding in a mai a Zo Khan Khual cih ding lian khawng pen a kisam lai hi in um ing in ah, thasan mahmah ni, thasanpih un. Nakpi takin a lungdam ung cih tua zong gen nuam ing. Tu-in ah, i lei ciangin zong ko ka na kikupna tha ngah lo mahmah ka hih ciang vua, leina munmun ah Zogam lan keng ngiat ding in ah, kei le kua maw, makaite khat le nih in va lei dingin ciah lam ciang a, Zogam lan a lian khe mahmah khat pen i mawtaw mai ah suang dingin tua tawh video kila ding cih nangawn zong ko i ka i bangci dia ka sun mang maw, kei ka sun mang hi in ah, tua pen ka na ngaihsutsut ciang tua ni hong tun ding pen nakpi takin kei pen zingkho mahmah in ah, nak lawp mahmah le ngaklah mahmah hing cih le kei i ka lawp mahmah, ka lunggulh mahmah, ka ngaklah mahmah sangin, i nungah mi 400 500te na mate, nak ngaklah mahmah hi. I naupang numei pasal, nungak tangval Zolia Zotangte na nak ngaklah mahmah in ah, nute hong muang mahmah, nute tungah zong, amau zong hong kingeksak nuam, a deih a sap uh zong ngen nuam in ah, hong muang mahmah uh hi cih, lungdam mahmah uh hi cih tua teng gen ning in, i piakkhiatnate pen mawk vei lo ding, Zogam Zomi, Zomi mimal khat a om lai siah pen Zomi a ding na piakkhiatna pen at kik teitei ding hi teh cih zong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni a hong kipiakhia nupite, hun le ni le nai a kipiakhiate pen, i kipiakkhiat laitakin a sum kisa mai thei. Ahi zongin ah Zomi Zogam a dinga sepna pen supna khat zong om ngei lo hi cih kei ka muhna hi. Kei bang tu-in ah, kum 10 hong hi khin ta, Zomi a ding a suk a to ah zin, nungak hun teng bei, pasal nei, ta nih ka neih dong tu dong mah, mi muhna ah khasum a kici le cialna a kici om lo in ah kisem hi mah ta se leh, haksat luat le beidong luat cih Pasian in hong koih ngei lo in ah, tuni ciang dong, ka sanggam ka unau laigui zom tektekte hi khol lo in ah, Zomi a it mimal khat peuh in ah, Pasian in a lawn hun ciang a mate, Aw, nang na Zomi a dinga na panna tu tung ko tua zah cihte tawh, kei bang a nungta to nu ka hih manin ah Zomi a panlakna le Zogam a dinga panlakna pen suk om lo. Metna ei a dingin a sia khat zong om lo in ah, metna ka cih ciang hauhna phatna lualua i loh hangin ah, an kingawl lo in ah, i upmawhna mun pan hong pai ngei loh hangin ah Pasian in ei hong huh ding, panpih ding, i mite mah na sehsak khol in ah, hih sungah hun pia, hun bei kisa thanem i om le zong thanem lo in ah, i piakkhiatna tungtawn in ah Pasian in ah, minam thupha hong pia ngiat ding, hong thuk kik ngiat ding hi cih kei ka muanna le ka upna le ka sintoh thu hi cih tua teng hawmsawn ning in ah, Zomi a, a pang, Zomi Women Power a pang kha mimal khat kim chat a zah 10000 thupha tawh Topan hong thuk kik ta hen cih tua teng gen ning ei, lungdam mahmah ei. Amen, amen. Zak nop ei, kei bel maw, ka neh no in ah hih dan khong ka sak ciang ka kah suak hi tai lai ve. A man zingsang, ken tua dan zingsang nai 5 tho liang a pai ding zong sa mahmah khang e. A India nai la thei tuan lo tuang beh en beh. A live a te a nai ca na tate tawh a live a khah ca buai lo zel a i ca maw, nau nen tawh tawh i ca mun dang khat ah, live khah thei le te ca ka request a, sorry mahmah ei, zingsang nai 5 le lang tho kei a, na pai kei lam bang ken tu na thei pan hi ngei maw. Tua dan in ah, amah a kiang, a dena amah thugen lian khat no bel na tel man uh diam thei lo. Na tel man kei le khat veng gen kik ning ei maw. Zomi khat a om lai sia Zomite a ding nasep Zomi thupha pen hong tung kik hamtang ding hi. Mate na hoih sem kisa kai uh te ko nupa zong. Room khat tek pan a tu in a Zogam Zomi a ding ma pang hi. A taktak pen ko bang sem vet kei leng zong kuaman sem in ci hong tawsat thei lo mate. Ei sep tek sem le a nak nop lua, leitung tu laitak kinopsa lua hi. Tua hi bangbang hi leh i mipih i sapihte gentheihnate i muh ciang i zak ciang ki-om zo lo in ah ma kipang hi maw. Tua dan mah in ah hih live a sum hong piate zong tua dan mah in ah ngaihsutna tawh hong kihel vive hi ding hi in ah lamen ning. Tun hiah, Malaysia a ding nungak mel hoih mahmah khat dan hi tua kei, Ena Niang Suan Lun in a lem 100 tawh hong kihel ei maw. Tulaitak maw, keyboard fighter Zomi nungakte hong kipankhia ziahziah ei. Hong kipankhia ziahziah, kei bang ka tha lawp. Kei i za hong laih ding maw. Ci pen hi ei, Masu, ka telkhialh kei leh. Khuado pawi a, Miss Adem, kei Zomi a ci pen hi ei, ka telkhialh kei leh maw. Oh, friend kei Zomi a ci pen maw. Lun nu, Lun no maw. Ha, Lun no. Tua hi ci veng aw, kei zong ki friend hi veng. Oh, kei Zomi a ci pen ci ei, a lem 100 tawh maw, Zo dial khat tawh a pai lian bel ken bel tha ngah lua ka post pah hen maw. Tua hi na lungdam mahmah maw. Nia Kimboi Pasian tanu in zong dollar nei leng computer leisak nuam huai liang ei ci, U Niang Sen Zomi ci. Hi lua hi ven, hanciam toto ni maw. Comment te sim lai ni maw, ngaklah hoi mah si e, tom e. Zodial tawi pen hi ei ci. Wow, khut ben ni. Zo te na nang thu kigen ung ei, a mai-ah na na ngai leute. Zomi ahih manin la Zomi a ci khat pen bang hangin a mawhsak na hi vuam cin ah. Nang lam panin ah ko Zomi tunnute nong pang zihziah ung ei ci khat maw, lungkia vet kei uh. Tulaitak pen khangno khat na hih mah bangin ah mate, social media hong ki-bully ding, hong ki-fight ding, tuate khong pen maw, nang a ding na khantoh nang. Siang gen taktak leng, kei bang, a Zolia a ngah peh a kua hiam a thei vet lo. Zo en man lo i ciang a tuang nang pen hong thei hi se ve maw. Cih dan hi na, na minthan nang Zomi it khat Zo, bangci ding ah, Zolia khat ciang kiciamteh hi na. Lungdam mahmah ung ei, 100 tawh nong kihel maw, dena nang thu zong na gen ung ei, a mai lamah dente hun na neih ciang na na ngai kik lete maw. Zodial hi lo, Zogamlan ci. Oh, Zogamlan a tawi pen hi mah ei ci. Ok, ok. Tua hi na, tun 5000 cin nang bangzah e, ci pahpah de, ci pahpah zel ni. Khat in hong at kik e, hi ta Ngaihte Peter cin maw, 140 hong at e, khut beng ni. Wow, tua le 200 bek kisam ta. Lulun na lawmpa en phei pa. 200 bek kisam ta, Lulun. A thei sak ni. Ngaihte Peter pen maw, nungak Zogam a la nong vaikhak pen hi, ko sayang la pen hi maw. Amau pen, mi a huh nuam mahmah hi a nupa un ah. Niang Sen thugen khong na ngaih uh ciangin ah na lungsim khong uh hong lawng ziahziah lo maw guai. Kei bang ka kah a suak hi ta. Mite in mate, a khangno hun teng uh bei liang a Zogam Zomi na vei. Tun, a inn a lo lo mun khat ah om in ah Zogam Zomi a ding ma na pang. En hi US a nuamsa mahmah bang hangin ah 10, 20 kihel zo lo ding hiam? Dollar 200 bek kisam ei. Dollar 5000 cin nang maw. Zogam dial khai hi zaw mah ei ci. Kimboi Pasian tanu leisak ziau o, muang ing ci ei. Kimboi Pasian tanu tavuan dan hi ei. Niangsen Zomi keyboard ding bel Kimboi Pasian tanu na sai na kuankuan le maw. Ni khat ciang cing sam lo dia. Amen, amen. Thupi thei lo cia ci. Keng hanciam ngeingai vawleh. Dollar 5000 a cin nangin a dollar 200 bekbek kisam ta ei maw. Tua dollar 5000 a cin lian ciang bek hong lut beh ding om zong khawl ta nung ko zong gim mahmah ta ka hi uh ciang maw. Dollar 200 koi teng pan nong pai tiam maw, ngak la hang e. Dollar 200 i ngah kik ding thuphate ngaihsun leng piak loh theih lo hi veo hite pawl maw. Na kihel kei le a kisik ding no mah na hi ciang vua maw. Hi Zogam Zokhankhual mawtaw a kilamna a kibuildingna tasih tadi tah mawte. Themkhat a zazunna khat ahi zong, a taing khat ahi zong, a nattang khat ahi zong a kihel dingin ah na vekpi un ah na lungsim teng kongkhak teng hong kilawng ta hen o maw. Amen. Di dial khai khai limtak khai ci. Mali pana hong pia pen in zong maw, Jacob in zong na khak khin pah ci lai maw. Wow, nang manlang ei maw, lungdam lua. Ziau hi ei. Zomi sang ngaihte zong om ei, minam it mahmah khat. Zomi sang ngaihte ci kuan hiam aw, Zomi it mahmah khaute hong kisung ziahziah maw. Ni kua, Zomi ci, hong guah hah ni ci la hong guah ci. Ka pianna Zogam hi, ka khankhiatna Zolei, ka zuapa Zomi hi, ka sakmin zong Zo sakmin, tui hel lo Zomi hing, Zomi a ding singam, Zomi a ding zaithasan a lungciang. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima nei sa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo bon tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, bak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima nei sa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Zogam hong pal ni ciang, lungdei li bang cing ding, singdang gam lei eng lo, nunnop va bang lam khawm ding. Zo bon tawi lungkihual, diamdiam in pang khawm leng, bak bang lunta nun bang nuam e Zogam. Tua na pupa sasa Zolei, ka gam Zogam, ka inn Zo inn, mi gam mi lei hi kei, keima nei sa hi, singdang khuam bang luah ding phal keng. Singdang khuam bang luah ding phal keng. Masuk. La pen hong hong ziau ve vua tua, in guah hah ni a ci pen e. Alem 200 hi ven. sawm ci. Gualkhuang in taikhua val ta. Zogam zang ni hong suak ciaiciai ta. Sim le mala Zo von tawite. Tun sung khat piang lai zom hi hang. Gualbawl in kikhen nawn kei ni. Sin thu khat in tui bang luang khawm ni. Inn gua hah lo gam gua hah ding. Tun uh Zogam zuan huai sinte. Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Na lai zomte tualkhia ding maw. Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Zun lo Zogam kua banzal hiam? Sin lai vavang hong phong lua e. Melma sin thu vang khualai a. Malbang zek ding ka phal ngam diam? Tun uh Zogam Zo von tawite. Lungtawk sin thu gel kip ta ni e. Lungtuatna in zai thahatna. Hi bang kikhen thei ding hi kha. Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Na lai zomte tualkhia ding maw. Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Amen. I la honte mate, a tampi zong pau kul kei hi. Inn gua hah ni a cih la ngai ziau leng i sep i bawl ding pen sephuai ding, bang sephuai, bang sephuai lo cih pen tam gen kul lo mate. Hih la bel ka ngaihsial in a tha ka ngah mahmah la khat hi. Zong siam thei mahmah mate, U Steven Mangte hi ta le, TS Khai, a numei min bel thei keng in a mate. A late hoih thei mahmah, a lamalte hoih thei mahmah, tua ngai ziau leng. Ei Zomite i mailam ah bangteng sephuai hiam, bangteng sephuai lo hiam, bangteng pelhhuai hiam, bangteng lethuai hiam cih pen kitel sinsen hi ziau in a, a dang tampi gengen kul lo maw. By the way, tun bangzah kisam e gen dih vo. 5000 cin nang bangzah kisam e. Tun la khat hong lai leng 100 ngah ding hi veng maw. Thang Tuang Suante a tua tawh gawm leng 4900 hi ta ai ciang a tua khit ciang 100 pek kisam lai. Tun pen i khawl nading 5000 cin nading in a Thang Bawi Hungpi pa in maw. Zo Khan Khual mawtaw a ding ci kei kiangah hong khak ei, kei min tawh na ciamteh pah vo maw, Thang Bawi Hungpi pa. Dollar 100 kei kiangah tu a lai hon sungin a, min gen lo India 1000 maw. Ok. Na tawh muak ni ei. Tuni pen dollar 5000 sinsen kingah ta maw, tun la khat hong dingin a tawmna tawh kiciang thungetna tawh pai ding hi ta in a. Dollar 5000 kingah ta, i ngahsa tawh le dollar 10000 val. Gamdang a teng pa nai vet lo a ki, hi nai vet lo na, i mawtaw lei ding pen them cilik pak kisam ta. A engine bebek puah ziau le a mawtaw pen a pai ding hi ta den a, Niang Sen Zomi cih dan a. Zogam flag pi khai in a, nuam takin a pawi a kham thei ding ta ngei. Next week ciangin a na ready vo tuni a, hong kihel nai lo teng khempeuh maw. Tua hi na tun 5000 cing dingin a la poh khat maw. La poh khat hong ngen pen Thang Tuang Suante in. A la hong ngaih pen, a nget pen Zaitha San Ni Vung Hoihsak pen ngai nuam i ngei ci maw. Tua pen dollar 100 tawh le dollar 5000 a cing sinsen ta hi na tu zan in a. Hong kihel mimal khempeuh tungah lungdam, star zong tam lua, minte sim zawh lo mate. Tua hi na, hong na telsiam tek vo. Tua hi na, tua la ngai khawm photphot ni. Tua kiciangin a tawpna thu ngen ni na tuni hun zawh mate. A paipai di ta hang ei maw, lungdam hang ei. Tua la a ngai khawm hun zong a ut uh le, a sak lai. A thei, a thei he. Lel ni, mai-a a nuam tuam ding zong kingah lel maw. Ci ni ei. Zang nop hia guai, zang nop hia. A tawpna ding hi ta, ci ta se mah leng ang mi 333 in hong en lai zen hi ve uh tawh maw tawh. Ithuai ngaihhuai tak uh ci. I mutsuakna i mit khawng mah hong vak to kei mate. Live ah hong pai uh, sum hong pe nung ka live en un ci le nong en nop lote uh le sum kong pia uh zong kuaman tu dan a, hi dan a hun pia ki en vet lo ding mate. Hih pen Zogam Zomi i veina bek tawh ka live uah tu in a hong etsak mi 350 tawpna dong manta ding hi ci a dang live tawh khawng en le te manta ding ci le mi teng pusuak gaih ta e. Tua nga hih pen veina maw, itna, masuanna tawh aih cianga tu dong mi om lai hi na. Hia comment hoih mahmah khat hong sim ning ei, a zak nop mahmah khat maw. Malaysia a om ko Tuikhiang khangthakten Zogam tangvalte zat ding a cih, ding a cih tham ahih loh hang alem 450 mapanna ni nuam kiang khak khin ung ei, Minot Zomi ci. Khutbeng ni maw. Khangnote 450 khak khin ta. Alem tawh ka ngau tawm nawn vet lo maw, ni nuam om le bel, ni nuam in hong gen thei mah di ven mate, amah Zoom ah hong kah kei mate. Alem tawh i ngah pen, nungkal pen bangzah, tukal bangzah bang hi ta ding a, U Cinpi, hi den ke U Cinpi mah. Amah bel computer en lian ding hi ta ve, amah sei in ti cia mahmah maw. Na mai khak le te lulun. 800 ngah hang ei maw, tukal 800. Ok. Hi na nungkal pen Malay pana. Nungkal pen Malay pan pen 2700 kim ngah hang ei maw, tua i naupang khangnote maw, Tuikhiang khangnote a 450 tawh kigawm in maw. A vek a 2000 le 770. A lai sai 2700 maw, tua Malaysia ah tua zah kingah hi zen ei maw. Job Mangpu in sia Steven Mangsak pupa satsa Zogam a cih a tawpna in hong honsak lai ve ua, nute na live khak ma zak nop ei ci. Tua pen dollar 100 maw bangzah tawh cih khat zong ngat le te maw. Women power te khang sawt hen ci. Mangsu le Lulu hong kiphat khopna om ve, hong kiphat ding hamsai te hong sim di ve, hong sim di ve le. Bang ci? Deihlun comment pen zong sim di ve. Khat veivei ciang kiphatna khong i zak ciang tha om veve hi ve, hong kigen ciat sang. Ken mu lo ping na sim. Oh, okay, okay. Mu lo. Hong sim vo no. Masu le Lulun thupi lua uh ci ei. Nu Lun pen Dalkhai khua a pa in sang siapi hong sem in tan 7 a kah khawm hi ung ei. Laipil mahmah le mi pawl nuam mahmah le mi tei mahmah Zomi numei khat hi. Nu Ciang pen Facebook ah kong muhmuh ciang na omdan hong suai, Nu Cinpi hi ding ei ve. Hong suai cip, hong suai mahmah ing. Na gei-ah om leng lungnophuai, cidamhuai sa mahmah ing ci ei guaite. Lungdam mahmah ei. Comment hoih no tawh nong piak, tha nong piak uh ciangin ah ka lung uh dam mahmah hi ci zong gen nuam ung ei. Ina dena pen hong kingen lailai. Kin zang a ci lo maw Dola? Hi lo, a man pen hua a ding a sak hi na maw. Job Mangpu nong gen phot le mate. Job Mangpu in bangzah ci khat hong gen le hi kei le hun zong sawt toto ai cia maw, maikal khong ciang zong kingaingai thei tuang. Sum nong piak nak lo le ko zong ngaihpihpih ding hi lel ci khat hi ei maw. Hong ngan lai leu teh, 5000 val to phial zong phamawh lopi mate. I sum cing mengmeng le Zogam Dialkhai tawh mawtawpi mu mengmeng ding cihna hi. Kei bang ngak lah lo ta a video ka muh ding kal maw. Wa Niang Sente zong ready mahmah ding hi ve. A tuang ding mi 400 500 bang a leh cia a tuang ding hi maw ka i cia maw. Niang Sen in khat vei hong. U Lun aw, Zo Khan Khual hong tung ding ka ngaihsut ciang ihmu zong ihmu thei keng ci zezen a lawp hi. Te Zo Khan Khual ngaihsut ko na mit kha baw bawl leu te Zogam lan tawh hong pai ding. Tua khit ciangah mawtaw la thak sitset ding maw. Zogam tangval pheu ding maw. Tua lai sana Zo la ngum ngek teng tua i request la teng kihong ziahziah ding. Tua pen khat ina hong video tawh hong record ding. Nak nop ding hi den. Nak nop la ding. Na sungah nuai a duna teng zong at ni mate tua video hong bang khat ciang ina. Ya lo a tua sungah a pau in teng khempeuh mate. Ya toto ding hi ci khat hi. At ding tua bang khat. Zo Khan Khual number 1 ah maw. Hong du nei. Tua sungah at ding. Pu, a link nong khak thei uh dia Pu Pa Sa Sa i Zogam a cih pen a link. Tua la request pen in a link nong khak thei dia ci ei Job Mangpu. Job Mangpu. Hong khak le te hong Tua la na sumdonna khong a tam ciang zong maw na lung uh na kham kei vo maw. Sawt nawn lo ding ci khong maw ngai kawmkawm ding maw. I gam hong hoih le hite khong om nawn lo ding maw. Ong at suk dih vo nak a. 300 val bang om lai zen mate. Tha nong piak dan uh. I cimul bang tho zen ei guai. Ama Kawlgam lamate ong tho ta uh ei cianga India lamate zong tho ta ei cia India lam teng zong ong kilawn khia ziahziah i vo. Mawk a maw. Tua kingen pen in gua han hi a. Kei e nang Upa zong sa sa ci lo ya. Ina in gua han. A ngak lai i ta ve la. La. Pupa sat sa i Zogam ci. Pupa sat sa hi. Te nei ta maw zonpih ni mate. Pupa sat sa. A ling tong khak pahpah leu te na ngaih zel na uh maw. Tua le bel lim ding ahi ve. Pupa sat sa i Zogam. Lang dawng nawn kei e, tawpna thu ngen ina next week cianga zong i skip to zong maw. Hi kei le ei 11 le lang hi tai maw. Man baih ding cia live baih hi zezen ahi ve, nai 6 a Zoom kitu hi ven. Mawk peuhmah i kawng khawng zong kham tai guai. A man lang dawng nawn lo e te maw. Nang a thungetna tawh hong khupin la mate. Tua kisai i hun mansak ni tuni mate. Lungdam hang ei tuni kihel khempeuh maw. Ai maw nong et uh. Lungdam mahmah Niang Sen in tawpna thu ngen ziau le maw. A le, a le. Thu ngen ni ei le. Lungdam ung Topa, nangmah in Zomite nong ompih a, Topa nidang pek panin Topa nangmah in tuni ciang dong Topa Zomi a mapangte a neu pen pan a lian pen dong ka hihna bangkim ah Topa nangmah in nong kem toto nong cing toto a tuni in Topa aw Zomi le Zogam a dingin Topa mun khat kiu khat ah pang nuam a kipan ahi ko Zomi Women Power te hi ciang dong nong tutpih manin lungdam ung. Tuni in Topa aw ka kipat cil ni uh a kipanin tuni dong Topa ong pekhia A neu pen pan a ngian pen dong pek khat a kipan a tung siah hong kipiakhia sum le paite nangman thupha hong piaksak inla, Topa a kizat a kizekna ah thupha luanna ngiat hi henla, a piakhiate a dingin thupha ngah kikna, a upmawh loh mun panin Topa upmawh loh zah a thupha, minam thupha, gam thupha, nangma thupha a luankhiatna nakte hong suaksak in. Topa tuni in ka lungtup uh a min zong a ngaih mahmah nangma kiang pan ka ngah uh Zokhan Khuang number 1 zong Topa nangmah in hih ciang hong tutpih na hih man lungdam ung. Topa aw a sawt loin Topa aw kum bei loin Topa hih Zokhan Khuang number 1 zong Topa aw mit in mu in khut in lawng in zang in tuang kha ta ding ka hih manun nangma tungah lungdam kong ko hi. A piakhia mimal innkuan mimal bangkua kimah Topa nangma thukkikna Pasian in upna tawh ka pulak mah bangun a zah 10,000 thupha tawh nangman hong thukkiksak ngiat ta in. Topa tuni a hong en khempeuh ahi zongin Topa aw mailam hunah hong piakhia lai dingte zong nangman thupha hong piaksak inla, minam a ding gam a ding piakkhiatna in supna paina hi lo a, aw Topa ka tu ka ta khang a ding uh a khaici tuhna thupha dawhna ahih lam mite tungah zong nangmah in hong tel theisak in. Topa ko nupite in aw cingtak lopi ka sepkhiatnate tungtawn un ahi zongin Zomi mimal khat kimciat i Topa aw pankhopnate hangin ahi zongin Zomi sungah Topa kilamthakna le kipumkhatna ki-itna a khangsak semsem Topa aw nasepnate nong suahsak ding lunggulh in thu hong ngen ung. Tuni ciang hong ompih ka Pasian in Zokhan Khual a kipan ka project tuamtuamte uh le Zomi Women Power nasepna khempeuh ah nangman hong ompih to lai ding le aw tua ka panpih uh ka mimal ka minam galkap uh ka naupangte uh Zolia Zotangte zong a dingin Topa thupha ahi zo ngiat nupite ka hih nangun thupha hong pia in ci-in lungdam thu ko in Jesu min suan thu kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam lua vekpi, na vek un a na zan pha vo, Kawlgam lamah Malaysia lamah te sun pha maw, na vek un a na sepna bawlnate Topan thupha hong pia hen aw. Bye bye na vek un a.